stylistically is always really fun to watch against MOUZ, right? Because MOUZ, like mid wants to be aggressive. Boom, the somewhat sacrificial offlaner that can scale, but also is very happy to fight when he needs to. And then when you look at Liquid, you've got like Mickey, who wants to obviously join engagements. Nisha, who just pops off. Ace is playing Axe, but going for Blade. Viper first pick. Viper first pick နဲ့စဖွင့်တယ် Okay Viper first pick လေးနဲ့စဖွင့်တယ်တဲ့ Viper ဆိုတော့ဘာတွေပြန်ကောင်းမလဲ Liquid ကဘာ role လဲတော့မသိသေးဘူးပေါ့နော်ဒီ Viper ကတော့ mid 1လည်းဖြစ်နိုင်တယ် bond လည်းဖြစ်နိုင်တယ်crosshair လည်းတောင်ဖြစ်နိုင်သေးတယ်ဆိုတော့ role 3ခုလုံးမှာဆော့လို့ရတဲ့ Viper လွတ်နေတော့အခါရဲကိုသူတို့ first pick လူထားတာအဲ့တော့ဒီကောင်ဘာနဲ့ကျွေးမလဲ Okay Shadow Demon စပြီ Disruption နဲ့နှောက်လို့ရတယ် Demonic Punch နဲ့ Viper ကိုနှီးထားလို့ရတယ်ငကိုတွေကမှ mobility မကောင်းပါဘူးဆိုတော့ Viper Demonic Punch အရိုက်ခံရင်ပရဲထဲမှာစိုက်ရင်ဖြစ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ hero နဲ့ပြန်တော့စတာအဲ့တော့ mouse နေတော့ banner တော့ Wind Ranger Monkey ဟော Emma မပေးဘူး Emma ကလက်ရှိ meta မှာတော်တော်များများပြန်ဆော့နေပြီးတော့ဆော့တိုင်းလဲ
မနေ့ကတော့ချင်းဒီကောင်းတယ်လို့ပြောတယ်ပြောလို့ရတယ်ဗောနော်ပစ်တဲ့အတင်းနေနေကမှာဆို3ပွဲလုံးနိုင်သွားတယ်ပစ်တဲ့ game 1ကိုဟိုဘက်က best square ကပစ်တယ်9နဲ့ game 2 game 3နေကမှာပြန်ပစ်တယ်9နဲ့ဆိုတော့နေကမှာ sorry က win rate ကမနေ့ကတနေ့ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါဆိုကောင်းတယ်ပြောလို့ရတယ်ကျန်တဲ့ပွဲတော့မသိအဲ့တော့တော့တခါရဲ banner နီရှာဆိုတာလည်းဘာဆိုလားပဲဗောနော်အဲ့တော့တခါရဲ banner တယ်အဲ့တော့ Viber ပစ်ပြီး banner ဘန်ပြီး Viber ပစ်ထားတာကိုကြည်ချင်းအားဖြင့်တော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီ Viber က mid မဖြစ်နိုင်ဘူးเนาะအကယ်၍ဒီ Viber ကိုတို့ mid လွတ်ဖို့အတွက်ကို first priority အနေနဲ့ဦးစားပေးစဉ်းစားထားရဲဆိုရင် ban နဲ့ hero တွေမှာအဲ့ဒီ monkey တွေအဲ့ဒီ တွေပါမှာမဟုတ်သူတို့ပြင် ban မှာမဟုတ် Viber ကို mid လွတ်မယ်ဆိုရင်အဲ့တော့အဲ့ဒီ benefit ကိုကြည်ချင်းအားဖြင့်တော့ဒီ Viber ဒီတေချာပေါ့ mid လုံးဝမဖြစ်နိုင်ဘူးပြီးတော့မှ draft ကိုကြည့်ပြီးတော့မှလှည့်ရင်လှည့်လိမ့်မယ်တို့ Viber ကို mid အနေနဲ့ mid 1အတွက်ယူလိုက်တာတော့မဟုတ်ဘူးเนาะ side lane အတွက်ပဲယူထားတာအဲ့တော့ဘွန်မွဲဖြစ်ဖို့များမယ်အဲ့တော့ off lane မှာ con ကပြန် ban ထားပေးတယ်ace ကဒီကောင်တွေပဲပတ်စော့နေလို့အဲ့တော့ ace ရဲ့ s ကိုတော့ဒီဘက်မှာလွှတ်ထားလို့ရတယ်ဘာလို့လဲ s က Viber နဲ့တွေ့ရင်တော်တော်စော့လို့ game မကောင်းနေတာ1000နဲ့ဆို counter hit ကမထတော့အဲ့တော့ace ရဲ့ hero တွေထဲမှာ s တော့လွှတ်ထားပေးလို့ရတော့တို့ s ကိုလွှတ်ထားပေးတယ်တခြားကောင်တွေပဲ ban လိုက်တယ် con ကစော့တယ် analog စော့တယ် analog တော့ ban နေတယ်မနေ့က analog ကတော်တော်ဆိုးတယ် liquid ကိုတော့မှရှုံးသွားစေတာဗောနော် game 3မှာ liquid မှာ VB ကို game 3မှာဘလို့မှ saver light က analog နဲ့ထုတာဆိုတာအစိုးကြီးပဲ Vion wall light ဖြစ်နေတာအဲ့တော့analog က ban မရမယ်ဗောနော်အဲ့တော့ mouse လည်းအဲ့ပွဲကြည့်တိုင်းနဲ့တူပါတယ်ဟဲ့ရောက်နေ liquid တောင်မှတယ် analog နဲ့ထုခံအဲ့ကောင်နေတဲ့ analog နဲ့ငါတို့ပြန်ထုနေဦးမယ်တဲ့ ace က analog ဆော့တယ်တဲ့ဒီကောင်တွေမနေ့ကထုခံတာတော့တဲ့တေချာမှတ်ထားပြီးတော့တဲ့အဲ့ကွက်ကြီးငါတို့လာသုံးချနေဦးမယ် ban ဆိုတော့ con က analog နှစ်ကောင်လုံးတော့ ban ရပလိုက်ပြီ s ကတော့ကျွန်တော်ခုနပြောသလို Viber ပစ်ထားတော့လွှတ်ပေးထားတယ်ယူရင်ယူပေါ့နော် weaver brewmaster အဲ့တော့ brewmaster ကအရင်ကြီးစောသွားတယ်လို့တော့မြင်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီဘက်က Viber first bit ပစ်ထားတယ်ဆိုတော့ညာလည်းပဲဒီ Viber ဒီ position 1 2 3ကျွန်တော်ပြောသလိုပဲ row 3လုံးစော့လို့ရတယ် free range ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာ brewmaster ဒီလက်ရှိမှတ်တာမှာ position 3တစ်ခုပဲစော့တယ် position 3တစ်ခုပဲစော့တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ brewmaster ဒီတေချာပေါ့ offline ဖြစ်ဖို့များသွားပြီအဲ့တော့ offline ဖြစ်ဖို့များသွားလှည့်ကျင်သဘာဆို position 5လက်ထဲမှာပဲရမယ် tofu လက်ထဲဒါပေမဲ့ဒါကလက်ရှိမှာဒီယနေ့ခေတ်ပေါ့ယနေ့ခေတ် Dota modern Dota မှာဘယ်သူမှမစော့တာ position 3ပဲစော့နေကြတော့ဒီ brewmaster ကိုကောင်းကောင်းအနိုင်ကျင့်လို့ရတဲ့ carry တကောင်ပြန်ထုတ်ခွင့်ရသွားပြီဒီပုံစံတိုင်းဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ Viper ဒီကျွန်တော်စတွေးခဲ့သလိုမျိုးပဲဘွန်လက်ထဲရောက်ဖို့ရာနှုန်းတော်ပုံများသွားပါပြီစကြရ mid အတွက်မပစ်ထားဘူးအဲ့တော့မှအခုကအစကတည်းက mid တော့မပစ်ထားဘူးအဲ့ဒါမှအခုထပ်ပြီး brewmaster ဆင်းလာပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီ Viper က brewmaster လိမ့်တော့သွားမထိန်နိုင်သွားမထိန်ယူဆိုရင်ထိန်လဲထိန်ညမှန်နဲ့မထိန်ညင်တော့ပါဘူးအဲ့တော့ offlane ဖြစ်ဖို့များသွားမယ်ဒီဘက်ကတော့ snapfire snapfire ဒါကတော့ salary ရဲ့အသေးကြီးကြ hero ပေါ့နော် chan နဲ့ enchantress နဲ့ snapfire နဲ့ဒီ၃ကောင်ပဲပတ်စော့နေတာဆိုတော့ခုလည်းသူ chan ဘန်ကန်ထားရတယ် enchantress ကသူမစော့ချင်ဘူးCharity မှာ magic damage နေတာသူနဲ့တိုင်ပတ်တယ် tiny okay ဒီ tiny ကအခြေအနေကောင်းရင်ရာမဲ့စော့မယ်အခြေအနေကောင်းရင် mid 1စော့မယ်အခြေအနေမကောင်းရင်ရာမဲ့စော့မယ်ဒါလည်းထပ်ခွထားတာပဲပြောရရင် mouse က less spit မရဘူးဗျเนาะ liquid က less spit ရထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါရှေ့ရနေပြီးတော့ပစ်ရတဲ့အတင်းတတင်းကတော့ဒီလိုမျိုးပဲ draft တွေကိုကိုယ်အတင်းကစော့နေကြရလဲဖြစ်ရမယ်မတာမှာလဲဘောင်ဝင်ရမယ်အဲ့တော့မှတစ်ဖက်အတင်းကဒီ hero ပစ်လိုက်တာနဲ့ဒါကြီးပါဆိုပြီးတော့အပိုင်တွက်လို့မရတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ပစ်ရမယ်ဒါ mouse ကပစ်နေတဲ့ပုံစံကလှုပ်တင်လှုပ်လိုက်တဲ့ pro အတင်းတင်းတရားဝင်တဲ့တင်းကလှုပ်နေတဲ့ပုံစံမျိုးပဲเนาะသူတို့လုံးဝရှေ့ကနေပစ်ထားတဲ့ tiny နဲ့ viper ဒီဘာလို့မှအခုချိန်နေမသိသေးဘူးဟိုဘက်ကတော့ tiny ပါလာပြီဆိုတော့နည်းနည်းလေး squishy ဖြစ်တဲ့ quality ဆိုင်နည်းနည်းလေးမိုင်ကြောရင်လည်းပြန်ပြီး like ကယ်လို့ပြုလို့ရတယ် tiny လို့ sorry Tesca လို့ကောင်းမျိုး Tesca လို့ကောင်းမျိုးကောင်းမလား Tesca လွတ်သေးလားလွတ်သေးတယ်เนาะဒါမှမဟုတ် Hoodwon လွတ်သေးတယ် Hoodwon နဲ့လည်းပြန်ပြီးတောက်လျှောက်တွေစော့နေကြ Hoodwon လည်းကောင်းသေးတယ်တောင်း Mirana မြုပ်ပြီးများပြလို့ရတယ် no သူကတော့ back စောစီးပဲပြန်ပြလိုက်ပြီအတွဲလိုက်ပြအောင်အတွဲလိုက်ပြတယ်ဟုတ်သားပဲ3ရင်လွတ်နေတာအဲ့တော့3 and 5နဲ့ Charity မှာ4တော့ဖြစ်သွားမယ်ban ဆိုဒီဟို draft phase ကပွင့်လင်းပြောရင်တော်တော်ဟို mouse ကတာနေတယ်ဗျတကောင်မီတကောင်တောက်လျှောက်နောက်ကနေပြီးတော့ mouse ကအနိုင်လိုက်ပြလို့ရနေတယ်
ဒါလည်းကျွန်တော်ပြောပြပြီးတော့ overall less bit ရတဲ့အသင်းကအဲ့ less bit တကောင်ပဲတာတာကျန်တဲ့အကွက်တွေကျန်တဲ့ဒီအပေါက်တွေမှာတစ်ဖက်အသင်းကတာတာကိုတိုက်ဟန်တာဒါပဲ magic တွေလည်းမလုံလောက်သေး physical တွေကလည်းဘာမှဟိုမှဖြစ်သေးဆိုတော့ဟိုလိုဒီလိုချင်းမတိုက်ဟန်တာတော့ရသွားပြီအဲ့တော့ဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့တိုက်ကြီးကတော့တေချာပေါ့ off lane ဖြစ်သွားမယ်တိုက်ကြီး off lane ဖြစ်သွားပြီးတော့ Viper ဒီ mid or carry လက်ရှိမှာတစ်ချက်တော့ကြည့်အောင်မယ်ဟိုဘက်က pack ဆိုတာမြင်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့လည်းချက်ချင်း Viper ကိုစ mid အတွက်မစင်စားပဲ off lane စင်စားထားတာနေပြီးတော့ pack ကိုလည်းမြင်လိုက်ကော pack နဲ့ဆိုရင်တော့ Viper လည်း mid ထိန်းလို့ရတယ်ဆိုပြီးတော့pack ကို sorry Viper ကို mid ပြန်ပို့ပြီးနေတူတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ရှင်းပြခဲ့သလိုပဲ mouse ရဲ့ hero တွေကအဲ့လို row လုံးဝလှည့်လို့ရတဲ့ hero တွေယူထားတဲ့အတွက်ကြောင့်တစ်ဖက်ရဲ့ draft ကိုကြည့်ပြီးတော့အခြေအနေပေါ်လိုက်ပြီးတော့ပြောင်းလဲလုပ်လို့ရတယ်ဗောနော်အဲ့တော့ဘာပြန် ban မလဲဒီဘက်က nature prophet တော့ ban တာရယ် carry မှာဒါ Mickey ရဲ့ nature prophet တွေပါတယ်မပေးဘူးတကယ်ကောင်းတဲ့ nature prophet player နောက် cast တွေပါ ban ကျင်သေးလား cast ကဒါဟိုကောင်စော့ကျင်စော့နိုင်သေးတယ်တိုက်ရနာလိမ့်တော့ cast နဲ့လာပြင်းနေဦးမယ် mouse နေတဲ့ cast ထပ် ban နေတယ်ဒါပေမဲ့တော့ liquid ကအရင် ban ရမှာ liquid က ban ဖို့အတွက်ကတော့ဒီတိုင်းဆိုရင် Viper တေချာပေါ့ mid ဖြစ်ဖို့များသွားမယ်အတွက်ကြောင့် carry ban မရမယ် Brew Master ဘယ်လို carry နဲ့နေရင်ပြဿနာတက်လဲBrew Master တော့စဉ်းစားပြီး carry ban Asawaria တော့ကြောက်စရာမလိုပါဘူးလိမ့်မှာသူနည်းနည်းလေးပြဿနာတက်နိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့ battle ရောက်သွားရင်သူ့ရဲ့ဒီဟိုက Brew Master အကောင့်ခွဲပြီးသွားရင် labor တောက်လျှောက်တင်လာလို့ရတော့ Asawaria ကတော့ mouse ကပစ်မှာမဟုတ်ဘူးမီလီကင်းတွေမှာဘာကောင်းကြံမလဲဆလက်ကလည်းတိုက်တကောမစော့ဘူးဟော DK ပဲကြံမယ်ဟုတ်တယ်နော် DK ကြံမယ်အဗရန်ကြံမှာဟုတ်တယ်အဗရန်ကြံနဲ့ DK ကြံတယ်ဒီကအာစာပြန်ဘန်းတယ်တိုက်ဟန်တာအတွက်လိန်ကိုအရင်စိုးသွားမှကြောက်လို့ဒီကေဘန်းတယ်နဲ့ liquid ကဒီကေဘန်းတင်နဲ့ဟိုကောင်တွေကဒီကေပဲဆော်တော့မှ Viper ဒီကေတိုက်ဟန်တာဆို6-3ကောင်အတောင်ကြီးဖြစ်သွားမယ်Viper DK တိုက်ဟန်တာဆိုအတောင်ကြီးဖြစ်သွားမယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီလိုလဲရသေးတာပဲအခုချိန်ဒီ mouse က Viper ကို carry lane လွတ်လိုက်ပြီးတော့ tiny miss ဆော့ပြီးတော့နောက်ထပ် support တော့ကောင်ဆင်လုံးချင်လုပ်လို့ရသေးတယ်ဒါပေမဲ့ percentage တော့တော်တော်နည်းပါတယ် less bit ကိုဟို support ပေးတာတော့တော်တော်ဟိုမဖြစ်တော့မယူတော့ပါဘူးယာမင်းနဲ့ cellular hero တွေအရင်ဆုံးချနေကြဆိုတော့Gyrocopter ရဲ့ wow Gyrocopter ban Gyrocopter ban DK ပေါ့ Brute Mother what Brute Mother Brute Mama စောကြီးပဲတက်ရအောင်မထပ်ပြီးတော့ကေးရနာကြိုက်တယ် mouse ကြိုက်တယ်နော်ဒါပဲကိုယ်ကြိုက်တာစောကြတော့ already ကြည့်ပြီးယူလို့ရတယ်နော် over နာတော့ကိုယ်ကြိုက်တဲ့ order ယူလို့ရတယ်ဟဲဟို20စက္ကန့်မှကျန်တော့မတာမရတာကြီးနဲ့ Mickey တိုင်မျိုးဆွဲပေးမယ်ဟုတ်တယ် mouse နဲ့ ကေးရနာပဲကြိုက်တယ်နော် mouse နဲ့ ကေးရနာပဲကြိုက်တယ်တဲ့It's wrong, that is for sure.
That is, I mean, again, in pubs he probably has been playing it a lot more, right? In scrims, like he's obviously got a foundation of trying it to put it into this position. Unless it is one of those cold moments of like, I'm just going to play it. How hard can it be? But I would assume there is some like hidden practice happening. But yeah, competitively, not a hero. In my head, I don't think I've ever said the word Chrysalis and Broodmother in the same sentence until today. So again, we'll see how well that one goes. He at the moment is looking at necrotic webs. Other carry players have always gone for the red facet. The name of it is escaping my mind at the moment. Feeding Frenzy. Of course, you just buff up the spiders. You just keep applying pressure across the map, utilizing quite nicely your spiders. So he's looking at a different facet choice to other carry broods. We'll see if he keeps locking that in. Maybe he just forgot to change it. But yeah, for Liquid, picking up the Murta last pick, it does provide damage. It provides a way to survive from the Brood Mother, right? Because she runs in, you just pop that ultimate, stand your ground. But it is a little scary. Like the early game, that map closing in around you, you do need a Hurricane Pike, a Meal, a BKB. You need a lot of economy to feel good. But it's on Liquid to try and kind of pretty much find that space and find that time for them. Yeah, let's see if they can do it. Can they make the space for Nick to carry this game? Can Chrysalis play the Brood Mother? I mean, this is a hero they were beaten by twice by Navi, so it's not really a huge surprise as Scriff is pointing out there, so that one's going to be in play. So yeah, we'll see what Chrysalis is able to do on this hero. I will say, if he loses, the Yappers are going to be out in force, okay? They're going to be on the streets. Really bring out the Brum references there, actually. Things though, necrotic webs, it's really good against specific heroes, like Huskar, heroes that utilize regen. Tree and Protector, Living Armor, it's not about regen, it's about like damage block, and there's not really another hero where I'm like, wow, that's crazy regen. I'm not. Yeah. Unless he's just thinking of just like the general fight, just mitigating. Maybe like he respects Greaves heavily, and the Greaves patch and having the one hero, the 14 regen, plus the skirmishing style of MOUZ. He just wants, you know what? If I reduce all the regen in our skirmishing playstyle, we'll naturally be stronger. So we'll just break them. I don't need to be like the biggest carry that can be, right? And many different angles to this. We'll see if any of it hold true. I wonder if Mid One gets the feeling someone's watching him right now. Punch him. Yeah, good. Punch him, yeah. Some high quality tree gameplay coming out there from Tofu. Alrighty, so as we mentioned, Viper versus the Perk mid. Traditionally, Viper, once upon a time, was a hard counter against the Perk mid. However, he's received enough buffs, so we'll see. Maybe Mid One can put the hurt onto him. We have seen Mid One very dominating in his mid styles recently. When he gets one of these matchups, he feels like he can win, pretty hard, pretty quickly, so we'll keep our eyes on mid. It's pretty much about just resource management between the two, right? Like, does Viper tank that additional ore? Is Nisha able to phase shift a couple extra projectiles to use his puckish? It's a lot of small things that happen, and then eventually it'll come down to someone winning the lane, right? But it's like 4 to 5 minutes of just constant cruising and like trading the farm. And he's also gone for this Nether Toxin Corrosive Skin build, of course. Poison attack, bit of a bait versus Puck with the phase shift, because you want to attack him, he's going to dodge it, he's going to get health and mana back. So. You say that though, but that also is a way that other Viper players have played the matchup and nearly killed the Puck. So Mid One is conceding the kill threat on the Puck to go, you know what? I am just going to change of the တကယ်တကယ်လူတက်လို့ရတဲ့စပယ်တွေကအဲ့ support နှောင်းတွေကထပ်မှာတော့ what a high လမ်းတော့ဘယ်လိုမျိုးဂိမ်းလေးပေါ်ရတဲ့မရှိတဲ့လမ်းလို့ပဲမြင်ရမယ်ပေါ့ I don't know ကူစား What have you Oh done? no, we baited you. ပြောလိုက်လို့မရှိသေးတယ်ဘရူမာသာခုနကသွေးတဝက်ရောက်နေတာဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲမသိဘူး Ace get the kill onto Chrysalis up in the top lane. How did that happen? Especially with Celery like full health right behind him. Seems like he just wasn't close by to အဲ့ဒါမင်းညာလည်းပြောပြီးသွားပြီအဲ့ carry တွေသွေးတဝက်ရောက်သွားပြီးတော့ဟိုဘက်က offlane ကသွေးမရော့သေးဘူးဆိုရင်သွေးမြင်မြင်ပြည့်အောင်ဖြည့်တင်တယ်ခွေကိုအဲ့အချိန်မှာနည်းနည်းလေးအနာခံပြီးတော့မစားရင်လည်းမစားနဲ့ပေါ့နော်အရန်သွေးဟိုဖြစ်သွားရင်တောက်ရောက်ဟိုအောင်နဲ့ဖိရော
bot lane is just going to be this like awkward farm, right? You've got Yamich with boots on the tiny. You got Tofu on the tree with boots as well. Yamich wants to pull waves. Tofu's going to follow him with the leech seed and the blood grenade. So it really is going to be a farmed Tide and a farmed Muerta once the lanes connect, of course, Tide. Even though he has 3 CS to his name, it's like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 creeps here, just kind of chilling, waiting for him to collect. Good damage out here onto Boom, but of course. Viper 19ကောင်ပတ်14ကောင်စိုးပါအောင်လမ်းမှာတိုက်ကြီးကတော့ရုံးကန်နေရပြီတိုက်ကြီးတယောက်လည်းရုံးကန်နေရတာမဟုတ်ဗျဘရူမာသားလည်းရုံးကန်နေရတယ်ဘရူမာမာလည်း Silent Lane လုံးစပြီးရုံးကန်နေရတယ်ဗောနော်3မိနစ်ပဲရှိသေးတယ် Silent Lane စပြီးရုံးကန်နေရတယ် CS on the tower, good toss back. Yeah, that'll help. Tofu getting low here, of course, moving armor with the leech seed as well. Double heals coming out makes it very, very hard to bring this guy down. Yeah, it was a really good getting the root onto the tiny, and then he could walk around him to escape. Because if Yamich gets any more body blocks, it could have been Yeah. My favorite tech on Treant Protector right now is Defiant Shell. Because you just make sure you've got Leech Seed on autocast. Anytime someone attacks you, just insta-heals. It's really dumb. I don't think I've ever taken Defiant Shell on support yet. Of course, if I was to play Spirit Breaker again, that'd be pretty good. Can you? Wait, you can't proc the bashes. Yeah, you can't modify they changed that? Yeah. There's a reason why I haven't taken it, and I couldn't remember. And then Well, it's just an honest right click. Oh, okay. Play Treant, give it a go. Midone really decided just to not play the lane. We talked about it being like high skill. I'm a go jungle. Have fun, Nisha. Nisha is really bullying him here. Every time he comes back, he's just receiving a whole bunch of orbs and clicks and whatnot. But he's also able to drive by the lane, so if you're really bad at mid, this is definitely a great way to play. As you say, fully premise of the lane is the TP out from the snap safety. What the hell? ဘောင်းနေစပိုးကတယောက်ကတသိန်းလုံးသုံးမဲ့ချက်ကိုထုတ်ပေးပြီးတော့နောက်တစ်ယောက်ကမြက်ကိုကြက်တက်တက်တီးတန့်သူ့တွေကိုသွားထည့်ပေးရတယ်။ပြီးရင်သူကတယောက်တည်းသုံးနိုင်အဲ့ချက်ကိုပြီးရင်ပထမဆုံး position fight ကပထမဆုံးရတဲ့ပတ်စံကိုအဲ့ချက်ကိုငှက်ပြောင်းပေးရတယ်။ ဘော်ဒယ်ခေါ်တဲ့အချိန်မှာငှက်ဖြစ်နေရအောင်အဲ့ဒါအရင်ရေးပါ strategy က အဲ့ကမှာတော့မြက်ကိုဘယ်ကောင်တော့ဘော်ဒယ် run ရတယ်မ run လို့မရအောင်ကြိုက်တဲ့ကောင်လား Viper လည်းဘော်ဒယ် run ရတာပဲ Yeah မ run ဦးဆိုရင်ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့တစ်ဖက်ကဘော်ဒယ် run တဲ့ကောင်ကသူ့စပက်ထိုင်စပန်းတာကိုမခံစားနိုင်တော့ဘူးဟီရိုမချက်မှာတာလီဖြစ်စေနေနေဖြစ်စေအဲ့ဒါကိုကဘော်ဒယ်မ run ဦးဘော်ဒယ်မဝယ်ဦးဆိုရင်နေအောင်ကြာလာတားမဲ့မချက်မှာကိုကထင်တာတော့မသားတော့ဘူးနေမဲ့မချက်ဆိုရင်လှန်လို့မရတော့ဘူးအဲ့လိုတွေဖြစ်သွားတာအခုဒီမှာဆိုလဲ Viper ပက်ကဘော်ဒယ်ဝယ်မဲ့ hero ဝယ်ထားတယ်ဆို Viper ကတော့မဝယ်ထားဘူးအဲ့ဒီဝယ်ချင်းမဝယ်ချင်းကိစ္စဘော်ဒယ် hero နဲ့ဘော်ဒယ်မရှိတဲ့ဝယ်တဲ့ hero ရဲ့ဂျားရဲ့ခြားနာချက်ကိုကျွန်တော်တစ်ချက်တော့ကြည့်ကြမယ်ပေါ့နော်ပုံမှန်မချက်ကတော့ Viper ပတ်ကိုနိုင်တဲ့တော့ကြောင့်သူမြင်တဲ့အတိုင်းပဲပတ်ဒီဘော်ဒယ်မရတဲ့အချိန်မှာလုံးချင်နိုင်လုံးနေတာပဲ Fortification used really nicely there though to make sure the tower aggro does not go onto this Muerta. When Midran's come in though, he's going to throw down the Viper strike to get the damage out onto Meke to bring him down. Nice toss back from Yamich, a nice being a watermelon from Boom. I'm now seeing some major concerns with the skit. No, I'm not gonna change. I'm gonna hold true. No, like, even with that kill, right? I think MOUZ, of course, very good job punishing. Which is quite a rare scenario, as we do see Ace trying to chase down Chris, just continuing to apply that pressure. But the reason why I have that, we didn't get the kill. Wait, what? He's burnt. He's dead. Ace ကသူကိုယ်တိုင် Brumada player ပဲနော် Ace ကသူကိုယ်တိုင် Brumada player ဖြစ်တဲ့ကြောင့် Brumada ဘာလုံးမလဲ Brumada ဘယ်လိုလိုက်တာလဲကောင်းကောင်းသဘောပေါက်တာပေါ့ Crystal လက်တဲ့ဆိုင် Ace က Brumada တော့ပို့စော့တတ်သေးတယ်အဲ့တော့ Brumada ကျော်နက်နေရဲ့ဘဲကတော့ Brumada ဘယ်လိုလိုက်တာမလဲတည်ရလုံးဝနောက်ပြန်မလဲသူတက်လို့ရသူတည်ရလိုက်တက်လိုက်တယ်တည်တယ် Brumada နှစ်ခါရှိပြီတည်တာအခုကတက်ထားတဲ့နှစ်ခါသလုံးက Brumada ကိုတက်ထားတာနှစ်သင်းသလုံးတည်ထားတဲ့သုံးကောင်သလုံးတည်အဲ့ဒါ carry တွေတည်ထားတာကျန်တဲ့ hero အသေးပြောင်းမရှိသေးဘူးရှစ်ကောင်
Yeah, look what they They are. don't see that Very, game very on with happy. the Yeah, all the fear. မြန်မာတော့ Viber နဲ့ pack နဲ့ around ကျွန်တော် the Brood, ရှင်းပြ right? တဲ့ Brood's ခုနရှင်း taking ပြ over တဲ့ the ဘော်ဒယ် early ဝဲ game, ချင်းမဝဲချင်းရဲ့စ sneaking ကားပြော towards သွား the ပြီ mid ပတ်ကတော့ tower,မှ Viber တော်တဲ့လိုက် putting ဝင်နေ pressure on ပြီ the puck, then closing ကြောင်းမြန် out နေပြန် towards လုံးနေ his tower, but နှစ်ဝက်လည်းမ if ပြတ်ဘူး Christmas doesn't have a game, all the အဲ့တော့ concerns lane that ကို I တာ had in ဖို့ the အတွက် draft just fall apart, right? တစ်ဖက်ကကောင်ကို lane မှာ Soon fade to သွား be အောင် level လို့ 5 on Chrysalis. ပစ်ထားတဲ့ Need to hero get တွေက that level 6. fade အောင်မလုပ်နိုင်ဘူး They ဆိုရင် have to find a way မူ to ရင်း pretty ရွယ် much ချက်က shove ပြက် Ace out ပျ of က် the စီး top သွားတယ် lane. လို့ကျွန်တော်ရေဘူးအမသတ်မှတ်လို့ရတယ်မတန်ဘူးပေါ့ဗျာ Worthy မဖြစ်တော့ဘူးနော်ပြရတာ And they're going on him again. ကဲ Brumada ထပ်ကျွေးဦးမယ် Chrysalis. Die lane just Brumada got a pass to semi help view. him out, so he's going to be able to get Oh, himself tower on like tower, but you Ace doesn't care about no show tower. it. He doesn't care at all. Continuing to run down Chrysalis here, just putting the pressure on him. Viber Eventually ပြောင်း he'll နေ get TV that ပါ out ညာ to ဟို the ဖြစ်နေလို့ tree line. travel တော့ပြီးသွားပြီ Viber အနေနဲ့စိတ်ပိုင်းသူတခြားလမ်းတွေကိုသူလိုက်ပြီးတော့ Finished off ကူညီပေးလို့ရပြီပေါ့နော် for Viber mid first side and travel Yeah, that is an ဒါကတော့ခုနောက်ပိုင်း interesting သွားနေ choice ကြ there as item well ပါပဲ from Midas, but Oh, come Really on, high Ace. What tempo. are you on about interesting? My He's guy, gonna he's go one the song, maybe one skating item, off yeah, laner. yeah. You know, look, he's got a free lane. He's allowed. It's in the contract. He's အဲ့တော့ allowed it. Brumada နဲ့ He hits တိုက်ရ a တာ certain နေရ CS တော့ requirement. တွေ့တဲ့အတိုင်း Go ပဲ crazy, နော် boss. စိုက်တဲ့ Carry လင်း us လုံးဝ as အဆင်မပြေတော့ဘူး Nisha ပြီး gets နေတာလည်း Ace Viber runs ဖြစ်နေတဲ့ the ခါကျတော့ bot lane. Viber Utilizing, Amber တို့ဘာလို့ mid ပြည်တယ်လို့ lane မနေ့က against စု the မေး veil. ပြည်တယ်လို့မျိုးစုမေးတယောက်တည်းလိုက်ကျုံးလိုက်လို့မရဘူး Viber Amber မဟုတ်ဘူးနော် Amber ဆိုသလိုဆော့လို့မရအောင်အဲ့တော့ pierced. မြင်ရတာတော့ကျွန်တော်တင်တာမမရင် liquid ကအပြက်ကြီးရိုက်တော့မယ်နဲ့တူတယ် Nisha, just a bit of harassment. Not letting a tiny B here for free. ဒီတိုင်းဆို15ပတ်ချလဲလောက်မှာ liquid ကတော်တော်တာဝါမှနေတယ်15မိနစ်ပတ်ချလဲလောက်မှာဒီ radiant နဲ့ spirit vessel ပါ being ညာနေ chased နဲ့ back into the trees, but he's struggling to get away from Ace That's here. sure. And there is shadow poison stacking up on him as well. Onto the low ground. Dodi Duke yo, it back up yeah, again. yeah, yeah, Chrysalis yeah, on the yeah, run. I think ပတ်ပြေးနေရတာ he ပတ် might be able to စား escape နေရ this မှာ one. ပတ်ပြေးနေရတာမှာ Ace isဟိုက still travel ရှိတယ် following. အော် sorry travel မဖြစ်3အောင်4အောင်ရှိတယ်3အောင်ရှိတယ်ခွဲလို့ရတယ် အေးစေးပဲလေဘာဖြစ်လဲအမဘက်ကရောက်လာ Now Nisha sees him. No coil အဲ့တော့ available. drain though, wine တော့မရှိဘူး which means လုံးဝ no မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်နေရှားအနေနဲ့တော့ live တယောက်ချင်းစီ live ပြစ်နေရတယ် support ကိုပဲနည်းနည်းလေးအိမ်မိလိုက်မယ်ပေါ့နော် support ကြီးလေးပဲရအောင်ဒါပေမဲ့ support ကရောင်းရင် support ကနှိမ့်ကြရှိရနှိမ့်တက်လိုက်တာတော်တော်လေးကိုအဆင်ပြေသွားတယ် Doesn't really know who to use it on. He gets tossed up into I'm the pleased air that last that second I'm there jump by down Ace, in. so it's really hard for mid one to close this gap now. Yamich still looking for the catch, jumps in, toss back, nicely done. That should get the kill into Ace. A little bit more damage will be required. The right click's coming out from mid one. Chrysalis just running him down as well. Mid one gets another kill up here in the top side with another great rotation. That took so long. ဘယ်လိုမှမမီနိုင်တော့ဦးအောင်ထင်တာနော် The damage of liquid. ဒီကတော့ဟိုပါ scatter blast ကလာထိလိုက်တယ် scatter blast ကလာထိလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်တစ်ချက် movement speed နှီးသွားတဲ့အချိန်မှာ tiny toss ကန်ဖို့အတွက် SDN puck just trying and trying and Idwara. trying, chasing the brood. But yeah, MOUZ, they bring the numbers. တိုင်းတာတော့ Eventually ဘွာ gonna kill ပြက်နေ themselves, but very awkward. Couple ထူ of ရနော် minutes there. power ထူရမယ်လား Absolutely. Merida ဆိုတဲ့ hero ကဘာမှ lane strong တဲ့ hero မဟုတ် The သူက big လည်း winner လုံးရ of that ကြီး will တဲ့ just be Mickey, right, as he continues to free way တော့ farm စားတဲ့ bottom. hero ဒါပေမဲ့ tree ကိုတိုင်းနေကဘာမှဝင်ရှုပ်လို့မရအောင် Lane mid. support That is power right. ကွာ He ပါ has, တာ yeah. support power ကွာရတဲ့ကကြတော့ Again, tree က thatတိုင်းကိုကောင်းကောင်းတိုင်းနေတော့မဟုတ် tree ကတိုင်းနေတာတိုင်းနေတော့တယောက်တည်းနဲ့ဘင်းလို့ရတဲ့ကကျွန်တော်လုံးတယောက်တည်း 2v1 လိုက်မေးတော့ This like စုပ်ပြတ်တတ်ကုန်တာ damage block decrease getting reduced on your living armor. You want to have ပေါ်လမ်းမှာတော့ four, Brumada reduce the ဆရာကြီးက cooldown, like, you just want ace to က get as early as Brumada possible. ကင်ပြီးတော့လာဆိုတဲ့ crystal လေးသားပေါက်လေးကိုသူပြန်ဆုံးမ 10 ပေးထားတယ် minutes. ဗောနော် Living armor level 4 as quickly as possible, then get your shard as quickly as possible. Those two things you're going to have a good time as they go up here on the top lane. What am Once I again getting onto the this blue ball, mask, Ariane? they've got the Come kisses to on, go there this is time as well. They know that there is no 7မိနစ်မှာ primal ပုံစံ support 5က available ဟိုရ for သွားပြီ What am I getting It'll this ရ be သွားပြီ a free kill up at top. တော်တော်တက်နေတာပဲတော်တော်တက်နေတာပဲသို့တော်ညာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီ mouse ဘက်မှာအဆင်ပြေနေတာ Viber တကောင်ပဲရှိတယ်တက်တာတက်နေတာဟိုဗာလေ He has just done so Network much with tap- it. Like you cannot ask for more. ကြောမ from လာ this ဘူးဗောနော် laner in this game. Yeah, 2 thereက was ဟိုနာ one ဖြစ်သွားသေးတ major ယ် problem facing MOUZ, and that was how does Brood get to do anything, right? And killing Ace, opening up this top area. travel of ရ that ထား corner တဲ့အတွက်ကြောင့် is the travel ပြီးသွား first ပြီတဲ့ step ကြောင့် to Viber MOUZ Viber feeling swipe ပြီးတိုင်းမှာ that သူက MOUZ တကူချင်းနဲ့ identified လဲဝင်တကူလို့ exactly ရ what တ they ယ် needed to do. They သူ do သမီး it Brumada perfectly. ကောင်လေးတွေ The ပေါ့သူ double စင်းလို့ရ back-to-back တာ ace kills အဲ့ဒါ from Crystallis. သတိထားရမယ် Level Brumada သူ 6, ဒီ he Prime has the Split မရှိတဲ့ spider အချိန် lane, မှာ he can now start kind of setting up his kind of his fortress in the top lane, using Tiny spiders to scout, to level နဲ့ farm. level နဲ့ level နဲ့ level ပြန် We ယူ have no idea where he's want to ဘက်က go free with fan this ဖြစ် build on the Brood Mother. I'm Normally- assuming he's learned from Got the Juice because that, you know, as I said, they lost. ဘော်တယ် to မှာ Got ဝ the ယ်ထားတဲ့ Juice အတွက်ကြောင့် by run 0. control လည်းလုပ်ဖို့သတိမရကြဘူး run control လည်းမလုပ်ဘူးအဲ့တော့ဒီပွဲရဲ့နေရှားပက်ကြ free game ဖြစ်အောင်ငါမြင်အောင်သေးတယ် Oh my god, we need to. Run လည်းအလှူလို့ရ free fan လည်းဖြစ်အလဲမှာဘာလို့ His Viber quick- as you said that, his quick bite လိုက်ကူ instantly နေရတဲ့ went ခါ to ကျ that တော့အလဲမှာမ which ထိ is- နိုင်တော့ဘူး yeah, exactly ဘ what က်က Got the Juice built, yeah. easy ပဲ He has copy pasted တာ the ဝါ build that he တဲ did ဝင်လာတဲ့ use ခွေ to- လေးကိုစားလိုက်ပြီးရင်တာဝါမြောင်းကျော်သွားပြီဆိုရင် Can't beat လုံးဝ him, join ဟိုတာဝါတွေပဲ
လဲသွားမပြစ်ဘူးမှိန်ပြီးစားရလို့ခေါ်တာဗောနော်တော်ရဲဝင်စားတယ် link creep ဝင်တော်ရဲဝင်စားတယ်လုံးဝတစ်ဖက်ကတာဝါတော့မပြစ်ဘူးမှိန်ပြီးတော့သူ့သတိမထားမိအောင်စားနေတယ် I will pose the question.
I mean, but it's like it's all like if they win at the end of the series, if they lose, of course I'm not DMing. Either way, Ace for the third time is getting ran out in the top lane. Gonna split here. Doesn't really offer any Chris. Boxy and Tofu have made their way out. Says, guys, I'd love to get a kill with this. There is no kill available. Nisha's kind of been stuck a little bit. You know, he's trying to get this Witchblade, trying to hit his timings. Doesn't want to really overreact to what's going on in the top lane. It is fair. I am free man piece needed. Pack let to do a minute time. Like Tree and the mouse back rally the Bruma lane, Bruma lane. Move, right? I am with Abby near a guy. It's getting jumped. Oh, Yamich with a lovely split here as Boom drops the ulti and takes him out. Mickey is gone to the Ravage as Tofu now drops his own wonderful stuff. There's Tiny baiting in Nisha as well. He's saying, come for me, come for me. Con Sora. To sideswipe Yamich in the process. Now trying to get on top of the idea no idea. But those were kept young does get that kill on the outro. I'm a draw over so any mouse ballet Yamiso Dorali. Dude, you're touching it out. You're touching it out. Dictating the pace, right? We saw Liquid having these moments of getting the levels, feeling like they could play around a complete free from Ace, double kills that they've had there, rotating the ball, like the Shadow Demon Tree. They felt outside of lane, Tree sat mid, got some like they're not kind of fortifying, defending any areas, and they are going to try and chase down Boom now, trying to get a very delayed late return kill. Do they have damage? Okay, they got him out of there. He's dead. He's not going to be able to escape. From Liquid, get himself back on the board. And importantly, Mickey getting these every kill it just speeds up these timings, speeds up her farm. Late game monster, which I still don't know if MOUZ will be able to deal with if Mickey can get there. Yeah, which did still Eventually. They're TPing onto the spiderlings. Boxy, there's a Viper. Yeah, mid one turns up. Hey, brother. Spiders have a little surprise in store for Boxy here. Oh, the Viper strike doesn't quite land. Now mid one's kind of in an awkward position. He did have a shielder in going into this one, which is why he's being so overconfident. And with this tower looking so low, now we'll just be able to finish this one up. Yeah, Nisha is just poking and prodding, but unable to commit heavily to any of these kills. Finish this it's already gotten kind of tricky for his team. To me, I made it. So many items. They're in the right place at the right time. Ace after his lane, he went for Midas. I don't really know what to do. Like camera, that make no Viper, no striker, I'm farming into no striker. That's be sure. I am drawing against Viper. The items he needs. Liquid, due to the aggression of MOUZ, it's pretty much just invite them to be aggressive one time, but have the heroes set up in the right place. Be ready to kind of counterplay. We'll see how Liquid can do that. Well, of course, Tofu, he's 200 gold away from his shot. That will kind of open up the vision of Liquid. It is really starved. They have two wards on the very right-hand side of the map, right behind the tier 1 offlane and in front of it as well. Like that's it. There's no more vision on the map. It's just we want to see Boom. We want to protect Mickey, of course. Tower liquid trauma machuna the not silent the tower loma machiwa I am a the tools for sure. Boxy. Boxy. We're going to jump into this as well with the travels. Will he deny? Here, Boxy. I mean, this is looking like a tricky one. Celery's got the scatter blast available. Gonna stare at each other. Awkwardly wait for Boom to come out of that disruption. But he does instantly ping out the ward, so he dies, but
you'll be able to get a D ward, which maybe in the future would have been a ward that you used to kill Mythic. Silent lane mouse ဘက်က Silent lane ကတိုက်ဟန်တာနဲ့ bro မှာသာတိတာနော် recovery ဝင်တော့တာချက်ချင်းမြန်ပြန်လိုက်ပြီးသွား free time နည်းနည်းပဲကြံနည်းနည်းပဲ Tofu's နေ gonna တော့ live bottom. ဒါကြတော့လက်ခံလို့ရတဲ့ဓာတ်တွေဖြစ်သွားတယ် Oh wait, Tofu, Boxy just pinged there's a ward here, brother. Be careful. Or de-ward it, 50-50. တမုန်းနဲ့ပတ်ရက်ဆက်တော့ဂျာမစ်ကအဲ့တော့ရက်ဆက်တော့အေးဝယ်သူကဓာတ်ကရကန်နီးရလဲရသွားပြီ pick up his shot and place 3 wards instantly. Very cool. Bye, Yamich. Oh, okay. Yamich. He was a greedy little something lad. with the brood, I think. အဲ့နေရာမှာဆော်ရာတော့ဒါသူကိုယ်တိုင်လည်းသိမှာ He ran up to the wave. ချိုးချင်နေမှာသိရမလား200လောက်ပဲလိုရချင်နေမှာသွားဖန်နေပြီးတေးလိုက်လို့ရတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့ဗျ It's when you're ဒါ so ကရဖို့ close 200 to လောက်ပဲ it, လိုရ you're ချင် 200 မှာ gold away, like, တစ်ဖက်ကကောင်ကြီး I'll go ကို to လာ that တက် wave. အောင် If he wasn't nowhere near it, he would not တေး do တဲ့ကွက် that. လေး He wouldn't be risking his life so brazenly. But Tiny now has the blink dagger when he respawns. And mid one, of Tiny course, has blink, the Aghanim. it's- Yeah. ကောင်းလိုက်လေ Viper Axe. လေတာကဖြုတ်ပြီးပေါ့ Pipe, Viper Ags. Brood Manta as well, gonna be in 500. That's a little further away, but the other items are out like now, so Yeah. And it's Celery a has strong mech. timing for Mouse. They have, all fight, all လေတာက skirmish ဖြုတ် items. ပြီးဩလေတာကဖြုတ်ပြီးတိုက်ဟောပါလေဒီဘက်ကလေမြာမှာနဲ့တာဝါတွေပြန်ပြင်တဲ့ခါကျတော့တာဝါချိုးရင် mouse ကတစ်ခါလေးချိုးမှရမှာဒီလား Fighting items. တွေးလေးလျှော့ပြီးတော့ထားခဲ့ပြီးပြီးမှပြန်ချိုးမယ်နောက်တစ်ဝေးနဲ့ချိုးမယ်တိတ်လို့လို့မရအောင်အချိန်ကြီးကြာတယ် Agrees on a snap.လေမြာမှာနဲ့ပြန်ပြင်သွားမှာ Tiny, the Ags and the Viper, but triangle တက်သိမ်းကိုကြိုးစားမယ်ဒါပေမဲ့ဟိုနဲ့တည်စားရရှိပြီးအကုန်စားပြီးသွားပြီဟောရအောင် Tiny goes onto the puck. Doesn't have a toss target as of yet. Now he has a toss target. Whoop, okay, Oh, up to the Celery. dragon, I guess. He doesn't seem to mind too much about being thrown away from ဒီ mid စေး one ရလေပြောမှသူ and mouse from, မှာနည်းနည်းအားနေတဲ့ခါကျတော့ဒီဘက်ကိုဖမ်းဖို့တော့သူတို့မှနည်းနည်းလေး Fine. ပြဿနာရှိတယ် Guess he was- တိုက်ရတာ they were ပိုက်ပြီး thinking သွား about ပြီ maybe going for the ဒီဘက်က Rabbit or magic something. damage တွေကတော့တော်တော်လေးတော့ It's a little too, view ဆိုင်ပြီးပေးရအောင် too risky. Brew Master Radiant မသွားကနေစတာသွားတာ Just never in a Tide Hunter's brain. But if you do hit it, that's pretty cool. Yeah. Pretty cool. You know what else Manta's is cool? finished for Brood now. Yeah. Boom going blade mail. ခွေစားကြစမ်းမှာကွာဘာလို့ My 6 guy ပြ is င်းနေကြ gonna လဲမ walk သိရ next လိုက် to တယ် Muerta, press bladeပြော mail, လိုက်တယ် and မှာ go, စကားတော့မသုံး try သေး me. ဘူး mouse က Don't ထပ်တော့စမိုးထားလိုက် gunslinger တယ် me. Don't do Ooh. it. Uh-oh. Better not take that 20% gunslinger. Brew Master chance အပေါ်မှာ at အေးသေး 25. ဆော့လို့ရဖို့အတွက်ကျန်တဲ့၄កောင်အောက်မှာသွားဆော့ပေးရတယ်လားဒါ Brew Master draft မှာအဲ့လိုဆော့ရတယ် Silence up, tossed up. Kisses coming out from Ah, Celery as well. The Diwali Ravage Uye. connects. The damage comes in. Diwali Nisha, he's Uye. so low. Will he get finished off though? I don't think so. Scatterblast somehow doesn't connect on him. အကောင်ပါအကောင်ပါကွက်တီ nose dive တုံးတာမတားရပြဿနာတက်သွားပြီတိုင်နီပေးရတယ်ဒီဘက်ကမတားကြီးပေးရတယ်ဟိုဘက်မှာလည်းစတော်ရီပြန်ပေးရအောင်ပဲဗောနော် 2 for 2 trade ပြီး2 for 2 trade ဖို့များသွားပြီ Mid one and boom, trying to cook up this tree and protector as he tries to run into ဒါ the မဲ့ tree. 3 အပြောက်ကြီးပြင် Sir, you're poisoned. You're not along with amongst us. However, Ace coming in. မပြုံး round the တော့ back with the မ Brulings, ပြုံး Boxy, မပြုံး Nisha မပြုံး backing အဲ့ him လို up. ကြီး They're gonna ပြီး look နေ towards မ the ပြုံး Tide Hunter here. မ Tide ပြုံး thrown into ဘူး the edge. They have the damage to take him out. I don't think so. So instead they jump She don't know, across.ပြေးလူလိုက် Look တယ် at mid one instead. Boom. He kind of knows that he is just unkillable at the moment. Rồi, He's support gonna nó còn drop bị lại into rồi, the carry middle bien lane nha. and just continue farming creeps if ဆိုတော့ nothing happens. ဒီကိုဘက်ကကြည့်တော့လေ 2 is better than 1 So close to mouse ဘက်က killing ကြည့်တော့လေ Viper A1 start လဲ of the 1 fight, ပဲငါတို့က carry ရတာ The ကွာ puck goes ပြော to လို့ရ sides တာ and the Tide, stopping the initial ravage because he used phase shift, and then like all the things are working. Like, wait, န we're ည်းနည်း gonna တော့ kill him. We're သူက gonna နဲ့ kill သူ him. တို့သွားနေကြတာပဲ But ချိန်နေမ missing ကောင်းတာ that ငါတို့ extra ပြေးနေတာကြီး one 20မှာ spell, 18ကောင်ပြ you တ် know, သွားပြီ couple of right clicks to kill him ငါ off. တို့ကယူထားတာကြီးအမြင်ကြီးတွေ For prevent ယူတာမဟုတ် lose live ပဲ your ယူတာ carry ငါတို့အမြင်ကြီးယူတာအကောင်40လောက်ယူတာ You gotta say that. အကောင်40လောက်ယူတာတော့တစ်ဝက်လောက်ကျူသွားပြီ ဂိမ်းကစားတာတစ်ဝက်မရောက်သေးဘူးဒါဒီ draft ကဒါတစ်ဝက်မရောက်သေး Still ဘူး quite a weird game. ဒီချိန်နေနဲ့ဆိုတစ်ဝက်မရောက် We သေး are ဘူး yet to really. အခုမှလည်း zone 1 game ပဲရှိသေးတယ် A hero that was, you know, quite a တ big. ကယ် second ကောင်လောက်ပြင်ဖြစ်လို့ရတယ်နောက်ဘက်ကဒီချိန်မှာတာတဲ့ဘက်က Still yet ထား to တော့ make a stand ဗာလေ in the game. mouse ဘက်က Full connection man လောက် to တာနေ complete. လို့ဒါ minute And now second ကောင် the ပေးလို့ Oblivion ရတယ် stuff. So only a recipe and a အခု Brumada silent fee ဟိုတိုင်းလာတဲ့ silent fee တော့ဒီကောင်တွေကိုပြန်ပြီး recovery ပေးနေရတယ် for Christus to try and enter the game as he is soloing the Tormentor with his Spiderlings, soaking some of the damage. ဟုတ်တယ်ဟာတိုင်းနီရတော့ရှက်ကတိုင်းနီရှက်ကတိတ်တော့ပွင့်လင်းပြောရင် support တော့ကတော့တိတ်တော့မတန်တော့မကောင်းတော့ No, he doesn't even have to spell Well, left. and if I have boom, mate. Ugh. ဟိုကမှလည်းမြင်တိုင်း free rate တော့မယူရသေးဘူး as well, by the way. အကနေရှက်တာရ free rate တော့မှမယူရသေးဘူးတိုင်းနီရှက်က he'll probably go free for rate Pro. That is actually just Limit. not မရှိ working တော့တာ at all. တောက်လျှောက်ကင်ထားလို့ရ Yeah, it's like, I တာ don't အဲကင်ထားလို့ရရဲ့တောက်လျှောက်ကင်ထားလို့ရတဲ့ free rate spell ကိုဒီကောင်လမ်းအောင်မလမ်းအဲ့ဒါပြောတန်မတန်ဦးဆိုတာ support ရ Maybe ယူမှ you ယူ should တာ level it so you can take ဟို the ကျန်တာတွေ trees. အကုန်တင်ပြီးမှယူတာ You know, if he just goes around randomly picking up trees all the time, he might. ဒီကောင်ရှက်ဝယ်ပြီးသွားပြီလား You can't- ဒီတိုင်းရရှက်လို့ရနော်ပတ်ကို Yeah. ဖမ်းဖို့အတွက် You're playing a very difficult game of battleships. So you can't just right click them, but you're going like
Giga I'm going for the advanced 1 in mode. 1,000 chance. Yeah. It might happen. Although I do feel Well, like yeah, if you take Jaroma. an Eyes in the Forest tree, then it should just give Well, you yeah, vision on wherever the Jaroma. tiny Well, is, yeah, right? Jaroma. Whilst he's got that tree. It should keep Well, working. yeah, Jaroma ပြင် mouse ပါနေတယ် short ရှိတယ် mouse ရဲ့ drop က early ဖိပြီးတော့ mid game မှာတက်ရမှာအခုသူတို့ early မဖိနိုင် Goodness me, look at the time. It Roshan is ယူမယ်ပေါ့နော် Roshan o'clock. ယူလဲဒီ game အခြေအနေနဲ့ဒီကောင်နေ Leading on the objective charges. ဖိကျင်တယ်လို့ဖိလို့ရမှာ as they get Aegis to မ bed. ဟုတ် He ဘူး might not have been too interested in heroes. ဟိုဘက်ကအကုန်လုံး family ကောင်းတာ Big ကိုသုံးကောင်လုံး KBs, so yes, please. သူသဖြင့် Murata ပေါ့နော် Murata family အရင် okay နေတော့ two very powerful lineups, right? in the သူ့ timing ကိုဆွဲသွားဖို့တော့ကတော့ okay ဆို with ဖြစ်နိုင်တော့ BKB, so he can stand He his will ground run with it, the liquid aggression bit on of it. Mouse. Sure, his team might be lacking a bit, but he could do his job. Then of course with the Agrims on the တာဝါ Brewmaster, လာထိရတာဝါလာထိရ Roshan အောင်နာလေးမှာယူနေတာသိရတဲ့တာဝါလာထိရ it is go ခါရဲ time, right? ဟို Of ပြလိုက် course, I ပြီး think တက်ပလိုက်တယ် Liquid might just want to skip some waves. Viper ကတော့ပတ် try ကို and တွေ့ fight ရင် around the Viper expiry strike က of the Aegis, ရရင်ရ but လို့ထဲမှာပဲမြန်မာသားမင်း so I fashion နဲ့ feel ရှောင်း like ရှောင်း in တ the ကာ next, ကုန်ပြီးရှောင်းရှောင်း 6 LC off နဲ့ရှောင်းရှောင်း minutes of ကြိုက် this တယ်လို့ game, ရှောင်း there has to be this kind of မြင်ထဲမှာပဲ big Viper clash. ကတော့ It really feels like it's boiling up to this point in the game. အဲ့လိုယူလို့မျိုးတော့အဲ့လိုစော့တာပဲကောင်းတယ်သိရမှာတွေ့ရင်စပယ်ပေးမယ်ဆိုတာပဲ Crystallis. အေးကွာလှုပ်ဆန်းကွာကိမပြက်နဝမတာပဲနဲ့တက်အန်တာတွေပါတယ် They have to 50-50, go bottom and take that ဆို tower တန်း or ချုပ် go တာ top. တရားတူယူပြီး The တော့ next နဲ့ tier ချင်း two, it's gonna have triangle to တက် fall. သိန်းနဲ့အပေါ်တရားတူယူဖို့ try မယ် mouse ကိုခုနောက်ပိုင်း sorry တဲ့တင်းနေတယ်မှာ mouse ကစားပုံကြိုက်တယ်အဲ့ဒါကြိုက်တယ်ရှုံးနာနိုင်တာနောက်ကိစ္စသူတို့ sorry ကျင်တဲ့ပုံအဲ့ပုံစံအမြဲတမ်းပုံစံဆော့ရတယ်အဲ့တော့အဲ့ပုံစံကောင်းတာထောက်နိုင်တဲ့အတင်းတွေတွေ့ရင်သူတို့ရှုံးမယ်မထောက်နိုင်တဲ့အတင်းတွေတွေ့ရင်မရှုံး I mean, this panda is mega rich. But they're all it's so close to Saying Liquid that, to be take away strong, blade, right? huh? Like even Puck. Rumada Right? အကူ He's ပြော got င်း the ဆော့တ Mystic ယ် Staff, and he's got Plasma, right? As soon as his Rumada အကူပြောင်း gets ဆော့ the တယ် Super Shot, he ပက်က has လည်းတော်တော် Plasma. on fire ဖြစ်နေပြီ plasma ရနေပြီ Such insane items. Like in the net worth, Yeah, worth the Brood, crazy. Puck, all very Snapfire happy. Guardian Grief Snapfire နဲ့တော်တော်ဖက်တယ် Again, props support to လေး Mouse ကောင် for မှာ catching Snapfire back တော်တော် up, ဖက် right? နေ Their ပြောရ Brood မယ် and Tide were so တိုင်းကြီးရှက်ရလို့ starved in အဲ့ the နောက်ဝက် laning ဖြစ်သွားတာ phase, but Snapfire ကသူ့ကုန်သူ now အား the နဲ့ net သူ worth မှ is kind of like စင်ပြေနေ distributed တာ quite nicely. ဘော်ဒမိုင် between kisses all တွေနဲ့ six KD cores in the assist တွေ game. ရနေတိုင်းကြီးက sorry ပဲတိုင်းရနာဂျမ်မှာဂိုင်းထားလိုက်ပြီ free အောင်နည်းနည်းအောင်နောက်လာတယ် net worth on the net worth chart that his အော်ဒီတိုင်းမှာ mouse ကဖိရင်ဖိမဖိရင်သူတို့တော့က hopeless ပဲ good job and just တည်ရမျောလင်းချက်ကမရှိတော့ဖြစ်နေတာသူတို့သိတယ် eating up every single one of အဲ these trees, ကျွန် which တော် shows တောက်လျှောက် himself. ပြောနေတွေ့လား So, yeah, struggling objective to, လုပ်ဖို့ keep အတွက် these trees alive. လိုအပ်တဲ့ zone ပဲရှင်းနေသွားတွေ့လားဒီမှာဆိုတွေ့လားဒါ mouse ကဒီမှာ tower ယူတော့ဒီနားတစ်ဝိုက်ကိုပဲသူတို့ရှင်းသွားတယ် Seem like a natural counter. ဘာမှကျန်တာအပူစားသားတွေ like အသေးအတန်လောက်တာတွေပဲမရှိဘူး AC ပဲ tower ချိုးတဲ့ကောင် tower ချိုးဒီနားမှာ Here, which ဒါ takes ရန် all မိ the တာဒီလောက် areas လေး of ပဲ the map. Seems like it would be kind of hard for this tree, which wants to just play a very wide map and a very defensive game. Also, I'd like to make a formal apology as well to At everyone. the in end, the like stream. that is I mentioned Yamalu, how no? both these teams before the draft started was like the Dora fight, objective the, lower the again pacing, objective ကိုတစ်ဖက်က the ပေးလို့ skirmish နေ that သေး both ဘာမှ provide. ဟိတက်စရာမလို I'm ဘူးတဲ့ so ပုံစံနဲ့ sorry. သူတို့ We've စော seen ်တာအဲ့ပုံ 18 စံ kills in 25 minutes. It's been slow. And in fairness, that's Liquid. They're avoiding. It's all their they fault, want to hit their 100%, timings. Yeah. Yeah. Amen. travel dagger ပြာကြောင်း Which is ဘူး fair. မှာ You စား got, တယ် you တော် got a တော် Brewmaster, များ you နေ got a ပြီ Muerta, you got a မိုင်းတဲ့ Path ကြီးနဲ့ Zero, sorry Zero fan နေ monsters တယ် late ဘူးမှာစား game. တယ်တော်တော် The ဖက်တယ် tree's going to try and hold out the game as long as possible. တော့ which ဒို is တာမှာတော့ exactly ဘယ်လောက်တာတာ what ကျွန် they're တော်တို့3 lane လုံးတွန်းလို့တော့မရဘူး It တ is လင်းကတော့ all လွတ်နေမှာပဲ delayed. ဆိုလွတ်တဲ့လမ်းကို I mean, ဘူးမှာ it စား is တွ the န်းနေတယ် correct အဲဘူး play မှာ to စားလင်း make. ကိုပြန်လာကားတယ် Just you're You're forcing being Mouse the to eye. make their own error. Like if Mouse continues အ to လဲ play နဲ့ like အောက် this နဲ့ကို on တွန်း map, လာပြီးတော့အ running ပေါ် around ပြန် a လာ 4-5, fist တယ် the အဲ့ချိန်မှာ next ဒီကောင် time တွေက they fight ဒီဘက်က Liquid, 3ယောက်က it's လာ gonna တယ် be 2ယောက်ကသွားတွန်းတယ် a တိုင်းဒီ BKB 5 ပါ on နှစ်ကောင် each သွား other. တွန်းတယ် The last engagement, သွားပြန် Nisha လိ had န် a fist တယ်ဗော had a နော် Witchblade. ဒီဘက်မှာ3ယောက်ကစောင့်နေတယ် Potentially, အပေါ် he's ဒီ gonna ယာ have တူထက် a ယူမယ် Plasma ဒီယာတူ and the 6လုံးလုံးသူတို့ယူ BKB before they တာဝါ next fight. ground tower 6လုံးလုံး That's သူ how တို့လို much ချင်တာ Liquid is just kind of splitting up the map, chilling, utilizing the twin gate beautifully. Again, if you were to rewatch this game, right, looking at the twin gate usage, the way that they kind of keep playing on the extremes of the map, ဆော်ကြောတင်လိုက် dodging this. ဆော်ကြောတင်လိုက်လား I don't စန say ပိုင်းက snowball, ဖြဲ but လိုက် it's လား kind of like this travel နဲ့ ball up Viper လာ wants join လို့ to ရတယ် kind ဆို of, ရင်လိုက်ဖြဲနေတာ you know, force you into an awkward engagement. ပတ် BKB ရဝိုင်းတော့ဆော့လို့ရပြီလား It is ပတ် very BKB ရဝိုင်းတော့ဒီဘက်ကလာတော့မှာ The အခုက gem on the BKB မရ Tide သေးလို့သူ Hunter အရင် is doing a really good job မဆော့သေးပဲငြိမ်နေတာ at walking around the map and just stopping the vision in play for Liquid. Again, Tree, his shard, you can't, when you see it, you just right click it. Really great change. Because if they had the, you need a. ဟောတယ်ဒီမှာ Bruma က okay နဲ့တော့ဒီကောင် BKB ဘာညာအဲ့လိုဒီ buff လောက်ကြတယ်ခုမှမရှိပဲလိမ့်မထွက်လာရင် Bruma ကသူ line မလိမ့်မယ် So at least there's one positive or one negative, I ရှီ guess, ပါက for the Tree shard. ထပ်သွားမှကြက်ပြောင်း This really has gotten slow. Yeah, no, it ဒီ is. ဘာကြောက်လဲဘာ We're လို့ချင်တာလဲ discussing the စပယ် minutiae ပဲ of တုံးနေတာ tree shard at this point. Bruma က It's ဒီမှာ a tough time.
don't know how to look on it. Is this a good time to DM Chrysalis about the facet choice, you think? He's not doing anything else. I'm not going to obviously do that. That would be ludicrous. Indeed. Someone's like, God, how 30 seconds left in this Aegis. It's not a high ground Aegis. He just got out of He just got out of Bama Lumia. Bama Lumia, sorry. I don't tell Lumia like one. The ground hour will like you later. Will he disrupt? No. Maybe. Now he will. Disrupt. TP. No toss. Oh my goodness, he gets out. Unbelievable plays from Bo3. How does he live there? The guy tossed Chana. So Tiny used Avalanche and then he disrupted the Viper to stop the Thank you, thank you. That's okay. We are a bit starved for action here, so we really got to milk it when it happens. Yeah, we've got to really analyze every little move because no move is being made. So interestingly, Chrysalis, when going from the ancient camp to the medium camp, took like a sort of zigzag trajectory in a straight line. Well, everyone knows that this is going to be shorter than this combined, so bad. I see, so some way for Chrysalis to improve there. Yeah, no, again, yeah. Okay. We could have used technical terms, but I think keeping it simple for everyone is the best. We have to make it, of course, broadcast friendly for all. All abilities. So with the Aegis being down, MOUZ probably ain't got one of doing too much though. Oh, Ace! Seen Ace up here in the Watch top out! lane. You're not meant to. Okay, he is gonna die. He left his jungle pattern. He was living in the top camps for like, you know, what felt like forever. And then he left it for a second and got reminded why he's not left it for. He said, "I want more. I meant for more in this world. Let me take a lane." Okay. Papi gave you a yard. Or a pack in Sassolo Yavana. Tega press ma gave you never a pan in a game. Sassolo Yavi. Nazago legend in Sasso Yauma. The GPM in charge. Oh, Murder's maybe in a John. That's rough though. Murder legging was very on a liquid. I'm a little bit low on a child. The one up fan idea. Kind of dodging the inevitable, right? The big fight. You like to see a cheeky GPM in play, right? But yeah, Liquid. Go no fan here. They aren't going to be getting any farm. It's also why the net worth will slowly grow for MOUZ. Aku rasa calo ya, aku dah bedai mana tu. Second Russian time, mana? Second Russian time, macam yang poro me. Second Russian time ro. You know, permau tu 5v5 10 tu kuci ya mana dulu. How did liquid ka service smoke? Dah permau tu masa gom ne ma, permau tu liquid ka sal lama. Tapi long bala me smoke. Boom. Yep. Tide hunter. Tapi long bala me smoke. Tapi yang usah pian mu cuza ni. Meki ya siapa ni pilih dua jauh. Take him out. I think it might. Broken. Coming down. Damage coming in. In comes the Pierce. The fail. Boom is dead. No response coming out. Well, actually, we're not sure anymore. We're not piano. I'm a jar Pierre. Oh, Pierre, Dora. To who are Tapiani? To who live up Pierre? To who are Tapiani? Amala, the tiny water show, but up and up. You want to give you a Judah, begin to told you to live Judah and when Lavi. That TV out of the Yano Yard, the Nama Tashola, the occupied of the Paguro, Brumada, Tojo, like Vienna, the Nama. Or Nene Damage, what the all of the other Particular Yawawi. Told it. Told it was a 2-4-3 trailer at Matana, Bama, Matomati, Dora, Pietro, and Diana, the MOUZ Baga. You get to steal the gem. Objective played Kuluru. So long. Right, after they killed the Tide, objective Kuluru, now Maha, quick enough, right? And then no one typical MOUZ bear. Instantly go for the fight, and of course, no one typical MOUZ bear. I'm showing what you made any other one. But Queen, I know that was in night. Diana, like Joanna, or Robbie in it. Ajima, oh, one form of Dona. Once she uses it, she's kind of like a terrabate, right? It's like, Robbie going out, what the fuck, bro? Ravage is used, supports the dead. What the fuck, bro? Oh, what am I getting? Yeah. Liquid support. Queen in Elia, I Queen in Elia, young, Pony Chen, I want to MOUZ in it. You got to land UVPM, man. A desperate attempt to hold on to Robbie don't like it. Russian 5 or Robbie Machine taking the middle lane. I mean, out the young camera. Robbie Machine came out young camera. What the fuck? What the hell? Really? Liquid give them the opportunity. Bro, really? They're going for more. I think one was
even if Liquid ရပါမလားမရအောင်တော့ပြန်မှလည်း Ravi လည်းမရှိဘူးမင်းတို့ဒါကြီးကြတော့ရန်ကြီးမှာဖြစ်သွားတာမဟုတ်လား Primary split တော့မရှိဘူးဒီဘက်က Drain Wine မရှိဘူး Primary split မရှိဘူး Liquid ဘက်မှာဟိုဘက်မှာ Ravi မရှိဘူး Monomer ကသက်မရှိဘူး second Mega ထက်ယူတယ် What the hell ကိုမရတော့ဘူးတင်တာပြန်သွားပြီးတော့ Russian goal မှာသူတို့သွားပြီးတော့ရစ်တိလုံးမယ်တင်တာဒါပေမဲ့မလုပ်ဘူးအနေရန်များတယ်တော့မဟုတ်ဝင်လာပြီ jumps in gets hex 2 seconds ဝင်လာပြီကြက်ပြောင်းလာပြီးသားကြက်ပြောင်းလာပြီးသားဒီသေးပဲကွက်တီမီ disruption တော့ကယ်လာပြီးသားဆိုတော့ Primary split ပွင့်သွားပြီ Bruno ဒါနေတော့ Primary split ပွင့်သွားပြီးတော့နောက်မှာကျပြန်ပြင်းပြီ one of two man overgrow Fiber Shaw အပြောပါတယ်ရန်နေများပါတယ်ဆိုအနေများတဲ့လုပ်ကိုလုပ်တာဟုတ် Fiber ပေးလိုက်အမတိုက်ကြီးကတက်ပေးရမယ်ပြီးရင် Russian ထိပါပေးရတော့မယ်စေးပါနဲ့ကျွေးတာစေးပါနဲ့ကျွေးတာBK ပြီးတော့ပတ်သုံးနာပြီးတော့လေးဝတနာတယ်အဲ့ဒါဆိုတော့ Bruma သားထိပါထပ်ပေးရမယ် BK ပြီးတော့ရှိတယ် KGB ထောက်သွားတယ်ဒီဘက်မှာ Dream ကွာပြောပါတယ် MOUZ နဲ့ရန်နေများတာငါတော့ကနေများသွားပြီကွာဘောပဲအဲ့ရမလို့တင်ဘူးလေသူတို့မှာ spray လည်းမရှိပဲနဲ့ for as fast as his little lizard legs will carry him but unfortunately Boxy's going to disruption just in time. Thank you River Speed. That'll be yet another kill going the way of Liquid. So finally အဲ့ဒါရငါဘောပဲကွာအဲ့ဒါရကုန်ကုန်တာပဲကွာ they go in for the top lane of barracks as well. Fly ကွာ Fly ၄កောင်ပြန်ပေးလိုက်ရ all the years of Russian ထိပေးရ game မှာပေးရတော့ဖြစ်သွားတာအဲ့ဒါရမလို့တင်ဘူး you're going for the kill he's low HP and then he gets ကြီးကမလို့တင်ဘူးလေကွာ and then to make that loop and it's all over. Yeah pretty much for Liquid they ကဲအဲ့ဒါဆို Liquid ပြန်ရိုက်ကွာဒါပေမဲ့ Liquid ကပွဲသိမ်းဖို့က Liquid ကအများကြီးလူသေးတယ် Liquid ကပွဲသိမ်းဖို့တော့မ strong သေးဘူး မီဂါတလန်နဲ့ Russian မှာတွားပြီးတော့ what တွေပြင်ပြီးတော့ဒီ Ravi ပြောင်း2မိနစ်ပြန်ပြီးတော့စောင့်ရမယ်လေ you lost to mid racks you get this အဲ့တော့ဟောနဲ့ Russian pick ကိုအတင်းလာပြီး Russian ကိုဒဲဝင်ဆိုင်မင်းတို့ကရှောင်ပေးရအောင်မှာ Ravi နဲ့ Monomer ကသက်မရှိလို့အဲ့တော့ဘလို့ကြီးအောင်ကြွေးရလိုက်တာ after mid racks disengaged set themselves up for Roshan Primary split မပြည့်သေးဘူးဆိုပေမဲ့ probably looking at ကိုကောင်ကလည်းဟိုကန်သာတာလည်းကွက်တီပါပဲ Primary split က Rumor Star Disruption မမြုပ်ခင်တော့ Primary split မပြည့်သေးဘူးတေတော့မလို့တေကန်ဒီအဲ့ကြောင့်ဒီကောင် Primary split မပြည့်သေးဘူး Okay ကြီးလည်းရှိသေးတယ်အဲ့မှာ Disruption လည်းမြုပ်လိုက်တော့တေကန်ဒီဖြစ်နေတဲ့ဒီ Rumor Star ပြန်လဲထွက်လာတော့ Primary split ပွင့်တော့ Primary split ကကူတောင်းလေသွားတာဘတ်တယ်လေပြောင်းလာတာဖြစ်သွားတာဗောနော်She has a couple options, right? You know, Primary မပြည့်တော့သေးဘူးဆိုတော့ပြီးနင်းတာနဲ့တူတာဒါပေမဲ့ဘလို့ဖြစ်လေလောကရန်ကြီးလုံးနဲ့ when she does respawn it's I have everything available so she might play more on like the break and the setup shit rather than like the big damage of စေကောင်နဲ့ကဘလို့မှ Liquid ကစေကောင်နောက်နဲ့40ကောင်နဲ့ဒီဘက်ဘလို့မှမပြီးသေးဘူး It's not like she has to go I am the ult hero but they have some confidence they finally crossed the river AJ ကန်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်တော့5မိနစ်လောတော့ပြီးဖန်ရမယ်အဲ့တော့ item ပြည့်သွားမယ်ဒီကောင် 300 units yeah there we go now the river's been crossed yep what is this on the dire side it's beautiful Torment's already been taken though now they come out the other side of that gate Boxy's gonna pop the smoke and blink away he knows exactly the play that's being made here and they have all the information they need MOUZ kind of locked into fighting this because there is no way home for them they are cut off by Liquid What do you do now? Well, take the creep wave, show yourselves, you know. And re-smoke. Once again, popped immediately. Know where Liquid are not afraid of them. Jump in, hex up onto the Brewmaster, damage coming out. Okay, Nisha just standing on the front lines and taking down mid one, and with the Brewlings, they can take him down easily. Mickey on the sidelines as well, blasting away onto Celery. Celery's dead. Christmas don't really know what to do with themselves. There comes a Ravage, they caught out the puck, but damage coming through. Boxy is there with the disruption, and a blink away from Nisha, keeps him safe. Boxy saving the day and keeping this fight alive for Liquid. Chrysalis now without his BKB, he's just gonna get bought down. Kill and Liquid win on a They didn't really have a choice there. They put themselves Can he get in a the position where punch? they're forced to fight. You gotta give the major props to Boxy in that entire engagement, right? Because Tormentor's taken in the top side of the map. Fiber ဒီဘက်လို့ကြာဘာမှမရှိဘူးမနာလည်းမရှိဘူး USL လည်းမရှိ BKB လည်းမရှိတော့ Overgo ကသူ့တဲချုပ်တာ breaks the smoke wait goes back to his team opens up his team to 5-man smoke come back into the fight they place another ward in the lane I believe by the tree that time Liquid ကအောက်လန်းတက်လို့ရတော့မတက်ဘူးရောင်ကြီးဘာပြန်လုံးမလဲမသိဘူးဘက်က Bruma သား Fiber တည်နေတာသူတို့မှာ AD တော့မရှိသေးဒါပေမဲ့ Mota မှာ AD ရှိတယ်လी kind of တက်လို့ရတော့ ESL လည်းရှိရအောင်မတက်ဘူး pseudo information right like they take it you know where they are exactly what they're going to do
they're either going to run down top lane in like 20 seconds, or they're going to twin gate and fight us. So it's like we have 20-second window where they are either fighting us or hitting our buildings. Like it's 50-50. So yeah, Bo3 just reading the map beautifully. Late game twin gate Tormentor plays are readable, very, very readable. So yeah. And also a fantastic save on Tanisha as well, stopping them getting the only kill which MOUZ could have got in that fight, other than Tofu. It was just a very, very good fight. Some S-tier support performance coming out from Bo3, as we expect. And now Mickey fully online. Silver Edge, Hurricane Pike, Mjolnir, all these big items been picked up. Throw in a BKB, and then Daedalus just to really hammer the point home afterwards. He's 5, 4, and 6, so I wouldn't mind seeing a shard if he fancies it, but doesn't really need the sustain, I guess. They're not really doing a ton of damage to him inside the ulti, so it's kind of fine. You might be able to grab that from the Tormentor later anyway. I mean, shards in general, it's always a weird one. Like unless it's like really good for you. Often I feel like you are just waiting for Tormentor. Like to invest that much gold, like 1,400 gold, and that's a component of BKB. It's pretty much your crystal. The fight in 9, back on 9, back on 9 only. Don't you know 1 game that was here where you the fight at below 9. It's over half your crystals. Like that was terrible, maths. What the hell just happened? But you get the point. It is hard to invest in something that doesn't instantly translate into your inventory. Yeah. No stats on it ever, so yeah. Never gonna feel that good. Yamich finishes off his BKB now, so Tiny will have that for the fight at least, which means he can somewhat survive inside the blasts of the Muerta and of the damage from the puck. Yeah. Of course, get off these tosses more reliably. Yeah, I mean that's been one of the problems for MOUZ is who starts the fight outside of Tidehunter. Like when Brood starts with a Hex, kind of feels like you're kind of trading a lot of your damage for the initiation of the Hex. But now Yamich has the BKB. He needs to be the guy that goes, this is my fight. Give information to Boom, give information to mid one, like allow for the fight to develop around the Tiny. But of course, it is a difficult Tiny game. Like jumping onto a puck, you need your team to follow. Jumping onto the Brew, he's gonna split. You jump on the Muerta, you're gonna die. Like whoever jumps, probably is gonna regret their new position. Yeah, that's pretty crucial. What out for it though, so no buyback. I'm sure Christmas will showcase the strength. It is a very good butterfly game. Brilliant butterfly game, isn't it? Like, sure you don't get as much value from the armor as usual, but of course the evasion is going to feel I still feel like he's missing some damage. It boils down to the facet choice, but there have been some fights where he would have just got the kill if he just had Feeding Frenzy. Oh, fight started. A little bit. It has indeed, and it's going to start onto Yamich. He's got this BKB. Going to have to use it here, though. It might just die regardless. They'll try to cook him up to the high ground of the damage through onto Muerta. But Muerta, once again, going to get disrupted by Bo3, buying her a bit more time. It's like the ult comes out. Damage is going to be there onto mid one to full. They get the key core kill in the end onto the Viper, who has no way out of this one. Now they move on to Celery. Celery, he's getting low. Tofu trying to kill him here. Does do so, but Chrysalis comes in, sneaks up the kill onto the Treant. Chrysalis, he's playing without BKB there, so it's very, very scary. Has to come in and try to make something happen from this, but there is really nothing left. They've cleaned up everybody. MOUZ are gone from this map, and they weren't really able to take out anyone of note in the process. You can just feel how Liquid plays. They just have this aura of, we know how we're winning this game. It's through the items, it's through the scaling. Like even with the initiation, it's so uncomfortable for MOUZ to fight at this stage of the game. Like the Tiny's getting jumped, there's a Ravage, and Brew's splitting, so the control that they did throw down originally doesn't really have any value anymore. Viper's still yet to get a BKB to kind of try and just run into the Muerta. Of course, he was playing in the moment he went for the Hex. It was cool for a couple of fights, but not having the BKB has hurt him immensely. I do struggle to see how MOUZ, one can do the damage, but two can even take a 5-on-5 now.
40ခွန် over pre-bet ဆိုရတယ်ကွာ40ခွန်နေရဒါပေမဲ့40ခွန်မှာအဲ့မှာကြည့်လိုက် pre-bet ကအများကြီးပေးမလို့1000ပဲ1000ပဲ8000ပဲအဲ့ဒါပဲပေးတော့မှာ pre-bet မှာ Yeah. ကြည့်လိုက်သေးတယ် No buyback either, so pre-bet ကိုthey're 40 going to ခွ go န် for these bottom barracks. There might actually be a pretty tempting opportunity now with 20 seconds on the Brood and 50 on the Tiny. Resources are awkward, right? Ace doesn't have ult for 18 seconds, has pretty much no HP or mana to his name. Viper ကြောက်နေပါ Like this, Viper you know, we just saw how MOUZ took mid rats, could have got Aegis, and probably, I say probably, but what was the win percentage back then? Okay, I was gonna say it's like 80%. It was 85%. Like they had like an 8,000 gold lead. They had 85-86% win chance if they just reset mid rats, take Roshan. But like we've seen the go for more objectives than you need to be a problem in this game. Liquid, they take the correct amount of objectives, they disengage, concede all the way back to their side of the map. You know, get the full resources, kind of rally together. You'll probably have a smoke available. Yep, Bo3 has one. Even Tofu has one, so 2 smokes available. One to get in, second one to reposition if required, but all spells are available for Liquid. Same can be said for MOUZ, but the spell's not quite as important for them. Ravage, of course, is their main one. BKB is available. Boom breaks this. This could be bad. You need this man to get. Oh my god, he's going to beat him by the Panda. What was that? I don't know pandas could do that. It was ravaged. မနေ့ပတ်ရိုက်ထည့်ထားပြီးတော့ပန်နာဘရူးမှာသာရိုက်တက်လိုက်တဲ့တိုင်းဟနာတည်သွားပါတယ်မြတ်စွာဘုရား So that's not a spell they'll have. မြတ်စွာဘုရားရေပန်နာဘရူးမှာ What else do you need me to say? I think it speaks for itself. Mid one. Ooh, your lad just died here. No one's all like Jan or Jan. Another kill. That's it, yeah. Well, another kill, another death. Now Celery, one by one. Oh, he didn't make it. He didn't make it, T-Governor. The cookie, it wasn't long enough. But he did just bash wanted his to be head on that into a high brick ground. wall. Yeah. Still probably dead, but it would have felt nice to at least be home when you die. Ooh, that was dark. But now they push down so the bottom. dark. Wow, Christ. ဂိမ်းကတော့ပြီးသွားပါပြီเนาะဒီ drop က mouse က legging ဆော့လို့မရဘူး။ကျွန်တော်ကြီးကြီးသားမြိုင်သေးတာပွဲကပွင့်နေတော့ခုန Roshan အဲ့အပေါ်မှာ tier 2 sorry အပေါ်မှာမီဂါယူတဲ့အချိန်မှာသူတို့4ယောက်ပြန်သေးသွားကြတယ်ပွဲက ငယ်ပြောရရင်သက်သိမ်းသွားတယ် And that means that their house is going to be torn down and burnt to the ground. သူတို့မာရီကတော့မာရီပြန်ရမှာသူလုံးဝမာရီ I don't even know if they could do anything, man. Like, they're going to TP back, but you've got 3 heroes. Look at the damage coming out from this Werta right now. She could just throw it if she wants to, but she's going to come and shoot heroes. That's more fun. Take them down. There comes a coil. The damage from Mickey. Yeehaw. Bang, bang, bang. Shooting every which direction. Yamich is gone. Boom is there. Crystal is trying to do what he can. Yeah, he's life stealing, but I mean, there's just way too much coming out from Mickey as he shoots down another. GG is called inevitably here as Ace is in the fountain and just going absolutely ham on Yamich. He's a cool one. Okay, okay. Game ဆောင်ရတာပေါ့ Game 2ဆောင်ရတာပေါ့ Game ဆောင်ရတာပေါ့
ပြန်လာပြီဟဲ့လားပြန်လာပြီတော့ကျွန်တော်ထမင်းစားလိုက်ဝင်နော်စားနေပဲပြောတော့ပြန်လာပြီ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 ရာမရှိရဲ့ test ကတော့အရန်ကောင်းနော်ပကနာ drive ကနေပြောင်းသွား drive နဲ့ပြောင်းသွား Viber နဲ့စရတယ် drive နဲ့ပြောင်းသွားအမဲသားနဲ့ကစွန်းပလိန်မှုကစွန်းနဲ့ဒါပေမဲ့စီနီယာစားနဲ့နေတယ်အမဲကျော်လေးရယ်ကစွန်းမှုကစွန်းလေးရယ်ကျန်မစောပြတော့လားမစောပြတော့စနေနေ့ကောနော်စနေနေ့ကောဆိုင်တော့ငါရဒါ Viber ထဲမှာစနေပါပြီလိုက်တာViber ထဲမှာစနေပါနဲ့အဲ့ Viber ကိုပြစ်ဖို့ဝီပါနဲ့လာတော့လာနေဆွေး breaker ဟာချမှာဟာဒီဝဲချမှာချမယ်လို့ user ရတာပဲဗောနော်ချကြမှာလည်းချမယ်ဗောဒါပေမဲ့လိကွကနည်းနည်းတော့လောဘကြီးနေပြီ drive ကနည်းနည်းမတော်လောဘကြီးနေပြီလိကွကကောင်းလိုက်တာအနာတော့ကြီးတလောက်ဆိုရပြီ mouse နဲ့ enter နဲ့ချလို့ရပြီနော် mouse နဲ့ enter နဲ့ပဲဆက်ကြ game 1တော့အတိုင်းပဲ mouse နဲ့ enter ထပ်တီးမယ်
Man, sao được con này? MOUZ dây đấy, cô lấy MOUZ dây đấy, anh dây đấy. Tú gì là gì vậy nó? Cái đó này mà. Nhưng mà đi giáo luôn còn nhiều sniper biết là giờ mình chạy. MOUZ về tí kia là bố đang chạy gì à? Bố lấy phiếu là một bánh nào à? Thế mới là bánh nào à? Là bảo là PU lá chỉ là sao mình là PU lá chỉ làm gì? Xe lên mà cứ sao lên mà chết rồi, sao lên mà phải rồi sao lên mấy cái. Sao mà sao mình là sao mình là chỉ là bánh là đấy, mà peptide asa này gastric asa rồi gì? Sao mình là bảo làm gì? Đi bên đá này. Ý xây là. Nói chuyện với tí cái này là cho của mình là. Nói chuyện với tí cái này là cho của mình chỉ ra, cho nó nhiều về cụ. Ý xây là bánh nè. Thì bữa bên cú này qua chạy này cái mà này, nào bên này chỉ nó, ai qua sắp giảm. Oh fuck. Về thế này nào để mouse bên này mà đi. Con này là mouse bên này mà đi. Mouse bên này mà đi, guys. Ok, sao vậy là? Probably not see any aggression, I'd like to think, from either side. There's a smoke though from Liquid, but again, that's normally for position. You kind of smoke, you split up, you see where they are. Same thing for MOUZ. MOUZ, they have a slightly better level 1 due to the tag team and the spells they can throw down. That's why they are hugging each other more than Liquid. Kia nào về, mouse về cái nó đại mày, show gì đi ra với sắc cài mà. Just a few heroes which have multiple. Cho nó được khu rộng lòng nào, combo rộng chả, combo được khu về chả, ai được khu về chả, show gì tốt. Actually, I don't know about you. Probably know more than me if you can take the other one on. Hoặc là cái nó được khu gì combo được chả là, đối lại show mà, cái đúng mà ai combo được khu về chả bị rồi. Này mà. It's okay against like
a lot of melee heroes, but a bomb up yantra a restaurant and miara one rest miara you are out consistently used, so it's Sniper ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တွက်ချက်မှုသာမှန်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တွက်ချက်မှုသာမှန်မယ်ဆိုရင်ဒီ game 2အပြည့်ကြီးဖြစ်သွားလိမ့်မယ် ကျွန်တော်တွက်ချက်မှုသာမှန်မယ်ဆိုရင် liquid ကဒီလောဘကြီးတဲ့ draft ကြီးနဲ့ဒီကောင်တွေတိုင်ပတ်ပြီးတော့ mouse ကသူတို့ထုံးစံတိုင်းအစောကြီးတက်လာ25 26ပတ်ချလဲမှာလိမ့်တက်ပြီးတော့ဟိုဖြစ်တာမျိုးအဆင်ပြေသွားလိမ့်မယ် It's very simple. If there's loads of uncontrollable damage on the floor, such as an underlord, then you go for this one, which is exactly what's happened here. Is they're actually trying to go for boom early on here, at the very least make him uncomfortable, which they have succeeded in doing. And also cause Celery to sort of hang around up here and throw a couple of spells away at Mickey. And I already saw in a kiji, and I already saw in a kiji, and I already had her. Is now pushing towards boom. So Lately, the change Nigeria. Oh, my brewmaster, Brit of the Spirit Breaker. Adilan or Loma, generally Outland or Legit Lamb and Bayano. The game one of Brumada, Yaita the Lumio, the Mara Yaita Lumia, or the Mapagana, Dao Noma. Lemara, Thanaiva, Vibar, or Vibar, Tano, to a Kauna Hero, Violia, Thanaiva, Udara. Or Lemara, Thanaiva. A Poma Asa Weaver, no Poma Asa Weaver, and a lot of Bagatescas, Asa Weaver, and Legend of Fever Beam, but Asa, the Swamp Jetane, Scoochie Titan, I don't know, maybe Asa like Beam. And then you're Aulanlia, sorry, Apollanlia. You could be like Charlie gone. So we don't know the like on attack when we are Emma Bruma, that's your first blagger. Yeah, this is a mess down here. What? Mr. Dore. The evasion uphill. Oh, Mr. Dore. Wow. Oh, Valum Mr. Dorale. Oh, Valum Mr. Dorale. Oh, Valum Mr. Dorale. Oh, hello, Matali. On the precipice of getting a first blood. At the low. Madane. You know what, Scriff, you don't even have to look at mid if you don't Lema, Sanaivane, Vibane, the Yoga, say Jere, the Yoga, Gajere, Badu Janle Jijare. Wild second. The Yoga, say go, Shaune, the Yoga, Gego, Shaune, Gega, Donga, Jero, Gega, Tavare. I promise you, that was a. Oof. First one was kind of cool, the second one, not necessary, but. Outland Roger, you know, never do it, Chini to Dina 290, no? They went on Ace got Brumas done it. They got Ligia Brumada, $2 like this. Gain Dumara do Biome Biame, Digi Praganara do Bian Penley, Diga do net to it, Cerebriga, Lema, South Domajalo. No, the two hero, Lema, South Domajara. All of them had the same strap on the second shrapnel. Yeah, the first one was all the heralds having a great time right now. Solo me out. Why is Sniper so popular? Game when Tiny Lema Solo Mialo, Taiji Motwalu, who I Cerebriga, Lema Solo Mialo, the Brumas da. I mean, the hero just. It does, you know, it does what it says, you know? You have, I right click and I press assassinate. And sometimes I can shrapnel to be annoying, right? Like, there's dopamine in all the spells and it's simple, right? Sure. Oh, inside the pit of despair. Killed off. Do like Hoda. Oh, go like the ice chef. Nice. I mean, Indiana. I'm a being. What do you tangle about? I do it at Alumia, no? I don't know. Shame Yabi dog, Jingham Yaza. I do it on that one on Julie. I do it on the limb. Of a dicey one, right? If you ever waste a Kuchi, or if you ever kind of. To shit that as our year, do not do level to up Miami. I don't be not test cover to another nine. I don't leave any. Okay, I don't leave any. We're going to tell them the Quilly Cosa. No 40 Garama, we are loving now. We tone down the aggression slightly. As I say that, he is just getting. Oh, I said, yeah, go on. From the image. Hello, G. Gone in a I mean, every time I watch him, I'm always impressed. Tango alone, I'm alone. He lets off Mama Yara, Lucinia. More than Dwavido, Indian, and more than Russian Martin and again. Of Lane, Russian Bay, Dwatting, no? Try to avalanche him. Hello, New Net, the Russian Net, Pujaro. Just little things like Jamish got like the delivery, we call it like crazy, high mechanically skilled player. Physical Come, physical Pime, physical Pime, the draft map, Pagana Tola, yeah, or Toy might, right? Good team. Fourth place. Gyrocopter. Being a log on it. Oh, dear. No, log on it. Being in Miami. Go let my. The cool Romiare. So, yeah. Romia. 9. I could take you mother. Go tell her 9. Yeah. The Nidoga, Nido Kaido. Game one shown out of Biangamia, Dina, Nido Gainalo. Yeah. Singapore duty free goalie with Lotaya. There's quite a gap. Most played hero versus like fourth place. MOUZ well again, a little Jada Vida, liquid drop got lower Gilo, me and one. We are legit buying on it, Haro. We are game one other Niama.
သူတို့အမားလို့လိုက်လို့ဒါ Mid lane just ဂိ being မ်း shot ရှုံး like သွားတာဗော crazy နော် right သူတို့ now. draft ကမှားလို့မရအောင်ဘာလို့လဲဆိုတော့အစကတည်းကဖိထားရင်မှားလို့ရတယ်မိဂိမ်းလောက်ရောက်တော့မှတစ်ချက်ကလေးတကွင်လေးတာသွားတာအဲ့တာတဲ့တကွင်လေးနဲ့တက်ပြီးမီဂါရိုက်ထားတာ Mid one. တကွင်လေးတာတာနဲ့အခွင့်အရေးယူပြီးတော့မီဂါရိုက်ထားတော့သူတို့ကအခွင့်အရေးကို Because unfortunately, there's another toxin. You 100 know. ဘိုးလောက်ယူထားတာကိုသူတို့ကမကျေနပ်ပဲ200ဘိုးလောက်သွားယူကိုကြိုးစားတော့မှဟိုကောင်နဲ့များရသူလှုပ်လိုက်သေးရော Ace once again just hanging around here, bottom lane. Yeah, Liquid have made the read that because Ace has 2 points in Drunken Brawler, he can be left alone. Of course, it helps that. အာဇာ physical ခုတ်မယ် sniper physical ပြစ်မယ်နော် spirit breaker physical ခုတ်မယ် weaver physical ပြစ်မယ် even brew master ကိုရိုင်းဒီပင် physical ခုတ်မယ်ဆိုတဲ့အထဲမှာပါတယ် physical 9កောင်နဲ့ဒီဘက်က golly အဲ့ golly မှာ jelly သုံးမဲ့ကောင်နဲ့နော်ဘေးစာမှာများတဲ့ဒီဘက်က dragon knight နဲ့ damage တွေ short မယ်ဆိုတဲ့ analog ရဲ့ atrophy aura နဲ့ physical damage တွေက viper ပဲရင်ဆိုင်လို့ကောင်းတာဟိုကောင်နဲ့ viper first pit ပစ်ပြီးတော့ကျန်တဲ့ကောင်တွေက physical ကိုသူနည်းသူဟန်နဲ့ရင်ဆိုင်လို့ကောင်းတဲ့ကောင်တွေပြန်ပြီးထောက်သွားတာဒါလေးကတော့ကောင်းသွားတယ်ဘာလို့ viper physical ကိုကြောက်တာကို viper magic ကိုခဏရရှိတယ် viper physical ကိုကြောက်တာအဲ့တော့ viper ကြီးရှိရပစ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ liquid ကောင်နဲ့ဒါရောက်ဒီကောင်လေးဒါ viper ငေါ့ပြင်းမယ်သူတော့ physical damage သုံးတာအရင်များသွားတယ် Yeah, it sounds a little suspicious. Near the scrim data and everything. Come on. Nah, the charges. It is so beautiful. Just seeing that purple trail behind. Oh, He has just run into his death here, though. Yeah, well, Maybe enjoying the cosmetics a bit too much. Although, well, yeah, you get a Viper kill bien onto mid pila, one. yeah. Sorry for doubting you, Boxy. That's on me. Get to take kill that onto mid trade. one. Worthwhile, for sure. pew, Oh, the second assassinate with the refresh. pew. viper တော့ပြန်ပြီးလိုက်ရတယ် There's a ဟော sniper တနိုင်15အောင်လောက်ထားတယ်လုံးမှာပဲနော် The fact that Nisha hitting level 7 with Spear Breaker and Ah, Weaver hold playing like towards him can mid one ကွက် actually တီလေးလေးပဲတက်သွားတာနော်ကွက်တီလေးလေးပဲတက်သွား snowball တန်းယူပြီးတော့တန်းပြီးလုံးလိုက်လုံးပြီးရှောင်းလိုက်တာရမ်းမကောင်းနေတယ် he gets အဲ့လန်းကရမ်းမကောင်းနေလို့သာပေါ့မောင်ရင်အဲ့လန်းကဖေးနေပြီ can die အလဲမှာလဲ sniper တာသွားတယ်ဆိုတော့မှ weaver တောက်လျှောက်နောက်ကို pressure ပေးနေတာ they have 2 wards in the triangle one towards the kind of the Viper kind of farming camp. You can see it exactly on Viper's position now. It just reveals by his hero icon. But yeah, Liquid, they want the kills. They want to find moves. Nisha also kind of walking around as well. But MOUZ, they're aware of this. They're kind of trying to bait out some moves. The Yamich. So quick with that snowball to dodge the initial stun. Oh, Assassinate they still loaded going to on it. connect, but the end of the blood grenade probably တ not. ကယ်လို့တဲ့ဆရာကြီးပဲ Chill. ပြန်ရပြီကိုပဲ Yeah, he's very healthy. The supports and Liquid really are just very XP All start over of the how they're place. playing. Yeah, like they're all over the place, but they got what is it? 1-for-1 on wisdoms. Ace took the wisdom. So they are looking rough. Crystal's just trying to punish Ace for stealing this creep wave and at the very least keeping him low, keeping a gank open on him pre-level 6. I mean, the tempo from MOUZ in this early game isn't really there, so in terms of rotating onto the side lanes, we ဟော want travel ပဲဆက်ဦးမှာလားတကယ် travel ပဲဆက်ဦးမှာလေ We're just seeing Yamich play very ဟော reactive. မဆက်ပဲ US scepter လေးဆက်ပါလာရင်ဒီဘက် viper first side တောင်နိ power trap US scepter လေးဆက်ပါလား Smoke bought by Spirit Breaker. power trap US scepter လေးဆက်ပါလားဒီဘက်ရမ်းမိုက်တယ်နော်မင်း Of course, spirit breaker being low asa level game is မှာမင်း kind of okay, right? Because you do have the innate where you gain more XP, but we'll see if that Bottom lane. is to just help ရှောက် him. ထားပြီ Ace doesn't have ultimate yet, so this chase down will just be through the charge. Which, TP out! Look there, yo, Oh, he just got the about elo makes Dora. some Nice moves there from Chrysalis. nice TB like 0.1 away probably from just getting charged there. That's going to be such a scary TP to make, though, but it's basically his only play. But you know that the Spirit Breaker is probably charging you, just have to kind of hope that he's far away. You know, enough that Google, you don't mingla have ba, information Google where he bi. is. That's the small things, right? You know, Obviously, Gulabi, like, if you had a you wind know, blade, Gulabi, if you Gulabi, had Gulabi. 2-point charge, if you Gulabi, had Gulabi. any other little bit of move speed from Spirit Breaker, you're gonna get the kill on DK there, right? But ဒီပွဲ he အဲ့ wasn't level 5, he didn't Viper have လေ the ကျွန်တော် extra ဘာလို့ power trap $100 US scepter သွားခိုင်းလဲဆိုတော့ तू ကဗျာ to get ဘိတ် the ပစ် win ဖြစ်သွားပြီ so- ဗျာသိလားတမင်ဘိတ်လိုက်ပြီးတော့တစ်ဖက်ကအောင်တွေကိုထပ်ပြီးတော့ငါ Viper နဲ့ထပ်ဆော်မယ်ဆိုပြီးတော့ first page ကြီး confident page ကြီး vape page ကြီးပစ်လိုက်တာအဲ့နေတာတခုမှာ Viper ပြန်ပြီးတော့ဟိုကောင်လာထောက်ကန်ဖို့ရမ်းများသွားတဲ့ခါကျဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့အော်ဒီရဲ့ show ပြီးနေတူတယ်ဒါပေမဲ့ Anna တော့ရောက်လာပြီ Through as well. Assassinate. There's so many icons on this man's head, but the snowball's going to be there. Is it going to make a difference? I don't think so. Assassinate Sure, with yeah. the charge, and he's gone. Crystal is dead in the bottom lane. Nice shots onto Tofu. Should Sure, bring it yeah, down. That's a return sure, kill. ha. High value one, but it is a kill at least.
Now look over towards 80 မိနစ်လောက်ကိုကြိုကြည့်ပြီးပြီးလို့ရမှာတော့ရရရှိတယ်80မိနစ်လောက်ကိုကြိုကြည့်ပြီးလို့ရမှာတော့အများကြီးပြီးတော့မှကျုပ်ကကိုကြည့်ပြီးတော့တိုက်ဆောက်ကားစီးနေပြီပေါ့ဗျာ ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ carry ပေးလိုက်ရဆိုပေမဲ့အားလီပိုင်း minute ဒီမှာတော့ကျွန်တော်ပြောနေကြစကားတိုင်းပါပဲ 2 is better than 1ပါပဲဗောနော်အားလီမှာတော့သူက carry သက်လည်း250 support သက်လည်း250ပါပဲအဲ့တော့နှစ်ကောင်သေးတော့ကောင်းစားမြက်တယ်ဗောဗျာဈေးအတွက်နော်တကောင်စားမြက်တယ် allow your Ursa to chill in the top လက်ရှိမှာတော့ sniper ကတော့ top number ဖြစ်နေတယ်ဆိုပေမဲ့အချိန်တန်လို့ဒီ game မှာဓာတ်ကပါလာမဲ့ဓာတ်က emblem မစောမနဲ့18 minute time မှာကြာရင်အဲ့ sniper ကပြဿနာတက်မယ် if you forget about it နောက်တစ်ခုကသူတို့ဘက်က physical damage တွေယူရဲအဲ့တော့ပကနာပြဿနာဘယ်လိုရှင်းမလဲအာViper sure it's just what Liquid is doing so well nature of a haste rune running into the triangle mid one is getting charged ဟုတ်ရမရှုံးလား Bug connects ဟုတ်တယ်ဟာ will he connect on the charge on Boxy he will because there is an assassinate there's a hasted sniper he doesn't have the mana for the assassinate right now so really thanks for the ရှောလိုက်ပါရှောလိုက်ပါ everyone gets taken down but he has of course ရှောလိုက်ပါမင်းတို့မှအဲ့လိုရှောလိုက်တော့ငါယူရောကွာ Liquid are fighting under the tier 3 tower finally Amit will get away ကီရီကများပြီနေတူတယ်ကီရီကများပြီနေတူတယ်ဒီကီကတော့ MLS စားရပြီနော် what a crazy dive တကူကောင်လေးခွေးလို့နော်လို့မွတ်နေရမှာကွာ they just kept ခင် going ဗျားတို့ဖြစ်မလားဗျာ they didn't stop I've got a haste rune I'm going to use the haste rune interesting the sniper ဂိမ်းဝင်းလောက်နဲ့ရှုံးနေဂိမ်းလုံးနဲ့ရှုံးရင်တော့လောင်းတော့ဒီနေ့လုံးဝ discipline ပေါ့နော်နေရာတကာမှာ discipline အရေးကြီးတယ် here when he respawns nope okay ဂိမ်းဝင်းလောင်းလာရှုံးနေ oh there we go ဂိမ်းလုံးမှာထပ်ရှုံးရင်တော့ game ဆော့တော့ဒီနေ့ဒီနေ့အတွက်ငါ expert 50ပတ်စံမယူတော့ဘူးမယူနဲ့တော့ဆိုဖြစ်သွား once again keeping away from mid one ကဲယူရင်သေးတယ်ဆိုရင်တော့မင်းဒီပွဲငါ့ကိုပေးနိုင်လိုက်အဲ့ဒါဆိုရင်တော့မင်းနောက်ပွဲတွေငါဆက်ဆုပ်မှာဆိုတော့နောက်ပွဲတွေကြမှာပြန်ယူ some time ago was Roshan going back to like the middle part because Spirit Breaker charged Spirit Breaker အတွက် river word တွေကျွန်တော်တို့ဒီ mouse က site ဖို့လိုတယ်ဒါ default ပဲဗောနော် Spirit Breaker လို့ကောင်မျိုးပါလာပြီဆိုရင် Spirit Breaker များသောအားဖြင့်ဖြတ်မဲ့တဲ့နေရာတွေမှာ word က site ထားမှရမယ်အဲ့ဒါကြတော့မှနည်းနည်းလေးဒီကောင်ရဲ့ movement တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီဂျေဖန်တန်မန်လိုက်ဖမ်းမိလို့ရမယ်မဟုတ်ရင်ကြတော့ဒီကောင်ထောက်သွားတဲ့လမ်းကြောင်းမတွေ့တဲ့အခါကျရင်ဘာဖြစ်သွားလဲဆို TV လိုက်ထောက်ဖို့ကဘလို့မှအဆင်မပြေဘူးလွန်သုံးမီတကောင်ပေါ့ဟုတ်တယ်မလားလွန်သုံးမီတကောင်ပေါ့ဒါတော့မှအဲ့မီတဲ့ကောင်တာဝါအောက်မှာနေမှပထမတစ်ယောက် TV ထောက်3စက္ကန့်ကြာတယ်အဲ့ဒီကောင် TV ထောက်ပြီးကဲ3စက္ကန့်နောက်တစ်ကောင်ထောက်ရင်5စက္ကန့်ကိုဝဲပြသွားမယ်ဆိုတော့ဒုတိယတစ်ကောင်ရောက်ဖို့5စက္ကန့်ခွဲလောက်ရှိနေတာဆိုတော့ဘလို့မှ TV လိုက်ထောက်ပြီးကဲဖို့ကအရန်ကြီးအဆင်ပြေမနေဘူးအဲ့တော့ဒီ Spirit Breaker ကိုရင်ဆိုင်ဆော့တဲ့အခါကျရင်တာဝါပတ်ချလေးတွေမှာဆိုတော့ Spirit Breaker လာနေရှိတဲ့လမ်းကြောင်းလေးတွေမှာ OB လေး vision လေးထောင်တာ him just like doing some 12 button punch sequence on some I don't know yeah just give him random ability like randomly choose from a pool of abilities for him every game so it's different each time as well that way we got a little bit of spice pick your I pick an RT in here. I pick an RT in here. Physical invulnerability. He's got a dispel for some reason. No. Yeah. That sounds like it's not broken. Being chased here and being killed by Boxy, one would imagine. I pick an RT in here. Hold on, now what town are? What town are? Chess got dialed yeah. These kills across the map to these very aggressive supports on Liquid and creating these opportunities. But also just trying to farm up themselves. Chrysalis is doing well. Mid one is doing really well on farm as well. I mean, that is the Nether Toxin build in a nutshell where you can just take camps insanely quickly. TP down to the bottom side, immediately just dropping everything onto Boxy here. Boxy trying to try and go for the TP out, gets it to the fountain, but still dies to the poison regardless. Mid one is too toxic to survive. There was an attempt to didn't just DJ မှာလူတက်ဖို့လို့ Viper လို့ He's doing it extra. Okay, being jumped now up in the top lane. It is MOUZ. ဖြစ်နိုင်တာတွေပဲ down တာရင်လေ He gets it to the local Yamich. ဘယ်ကနေပါရောက်လာ Inside the pit of Malice, trying to buy himself some time to get out. ပေါ်စီကနေစောင့်နေ high line စော်မယ်ဆိုတဲ့တွေ့နေ Viper ကလည်းခဏနေ travel ပြီးတော့ဒါပေမဲ့ Liquid က net တယ်ဆိုတော့ဝင်မတိုးဝင်မတိုးဆိုမဲ့ပကနာတော့ထောက်ထားတယ်ဟိုလက်တာ when you charge ဒီကပြန်သွားပြီကွာအောက်ကိုဒီ game မရှိတော့ as soon as you press that charge from base ကျွန်တော် game 1 တော့လို့ပဲ mouse နဲ့ keying နဲ့ကြိုက်ထားတာ you understand exactly what's happening ပြီးတော့ game 1 တော့လို့ပဲမတင်မကြလေးဖြစ်နေပြန် and he does cancel the charge but yeah for Liquid they have a really farm sniper their Brewmaster Minded Azar Fury family identity ထည့်ထားတာကွာအဲ့ family identity ထည့်ထားချိန်မှာမင်းတို့က fight တဲ့ identity ထည့်ထားတာဟုတ်လားကျွေးချလိုက်စမ်းပါ he bought his Midas he's going for the greedy board again
Oh, they found mid one. Everybody turning up on Liquid down here in the bottom lane. They're trying to take down mid one. He's low, but he's not dead yet and still getting off a lot of damage in this fight. The Corrosive is doing work here. Mid one needs to die, but Liquid can't quite do it. And Ace, he's gone inside his ulti. Tofu picked up as well. Assassinate is still not enough. Mid one's still alive. You cannot kill him. Mickey, he will take down Yamich, but he's also going to die himself. Nice. Boom 3-4-1-3. Nice. Chasing his Celery gets onto Boxy, but Boxy and Nisha 3-4-1-3 nice 3-4-1-3 ဆိုပေမဲ့ key ကတော့တက်သွားတယ်နော်၄កောင်တော့မှာငင်ကမှာပွဲပြမယ်ငင်ကမှာပွဲပြ key တော့နည်းနည်းများသွားတယ်ဒါပြဿနာမရှိပါဘူးဒီတိုင်းဆက်ပြီးတော့တောက်ချောက် mouse ကတာသွားမယ်ဆိုရင် NR ဝင်ပါပဲ15မိနစ်မှာ Amulet Mesmer နဲ့ Power Trap ပြီးသွားပြီလက်ထဲမှာ1500ဂိုင်းထားတယ်မကြခင်16 17မှာပဲเนาะကျွန်တော်တွက်ထားတဲ့အတိုင်းပဲ18မိနစ် Power Trap သူ့ item တိုင်းမြန် Dragon Knight ကဝင်ပါပဲ Dragon Knight က item ဝင်တဲ့အချိန်မှာ Azaria ကအလုံးလုံးရှိ Fury Dagger လောက်ပဲရှိဦးမှာအဲ့ကောင်ချလို့စမပြေသေးဘူးအဲ့ကောင်အဲ့ BAM ပါပဲလာချရင်ပြဿနာတက်မယ်BKB နဲ့လာချတော့သူ့ Viper Strike ကထည့်ပြီးနှီးလို့ရအောင်မယ် Wireless Punch ကထိုးလို့ရအောင်မယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောပြီးပါသူတို့ကဒီပွဲမှာ6တွေအကုန်လုံးက9កောင်လုံးလို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရတယ် physical တွေဖြစ်နေတယ် Rumor ဆိုတဲ့ magic တချို့တော့ပဲရှိတယ်ကျန်တာတွေကအကုန်လုံး physical တွေဖြစ်နေတော့ဒီဘက်ကအဲ့ပကနာကိုရဲ့ပြဿနာကလည်းဖြေရှင်းအောင်မယ်ပကနာလေးကလည်းတကယ်ကိုနှောက်တာရအောင်အေး jelly လေးတစ်ခုရှိတယ်ဆိုတာတစ်ခုနဲ့တကယ်သေးတာနှောက်နေတာအဲ့မှာ chest ထောက်တာပြီYeah, again, you're not really expecting. ရောမင်းကိုစောင့်နေတာခေါ်စားတာကိုသိလားဝဲပလေးကွာ that mouse game လေးခေါ်စားတာရန်အသိတာကြီးအဲ့ဒီမှာ Azaria ပြေးနေရပြီဒါပေမဲ့ network ကတက်မလာသေးဘူး network ကတက်မတင်းခံတယ် network က hero game တွေဒါ mouse ဘက်ကရနေ network ကကွာမလာသေးဘူး sniper ကမျောနာပြီးသွားပြီ sniper ဖက်တာတော့good timings to play on. ဖတ်မှာပဲ lane က Viper ထောက်ထားတာဆိုတော့အဆင်ပြေသွားတာ on the support weaver. They can't kill any of these tanky heroes now. တွေ့လား mouse တွေ့လား Weaver ကိုလိုက်မတက်ဘူးတွေ့လားအဲ့နေရာမှာနေကမားကောင်နေတာဖြစ်ကြည့်ပါလားအဲ့ Weaver ကိုလိုက်တက်ဖို့ကြိုးစားပါလိမ့်မယ်မှာဓာတ်ကမပါဘာမပါစီမပါပြမပါနဲ့ every game တော့အဲ့ဒါပဲ mouse ကတကယ် they've now got the crimson on under လုံးစရာရှိရလို့တာတကယ်လို့တာ blink on tusk in about what 600 gold blink on DK that's already available and getting used in nearly so this is go time for MOUZ nearly လူတာပါ power trap ညောနာဖမ်းမောကပြစ်ပေါ့ကယ်ရီနှစ်ကောင်ပုံစံမျိုးသွားတာတော့အာဆာနဲ့ဒီစနိုက်ပါနဲ့နှစ်ကောင်တိုင်မင်မရောက်သေးတဲ့အချိန်ဖမ်းမဲ့အချိန်မိနစ်20ကျော်25ပတ်ချလဲပေါ့နော်အဲ့20-25ပတ်ချလဲမှာဒီ mouse ဘက်က smoke gun တစ်ခုနဲ့ team fight တစ်ခုလုံးလို့အောင်မြင်သွားတော့ Russian UV တက်မယ်ဆိုရင်အဆင်ပြေသွားမယ်ဟုတ်တော့အဲ့အချိန်က This Aghanims from Boom is တနိုင်မှာအာဆာနှစ်ကောင်ကဘသူ့ကိုစပေးရဘသူကဘလို့ခွဲပြီးလို့ခွဲပြီးမှမသိပဲနဲ့တည်ရမလားအာဆာလည်းဟို item လိုသေးတယ်ဒီ item လိုသေးတယ်စနိုက်ပါလည်းငါဒီ item မရှိရင်ပြလို့မရသေးဘူးဆိုတာတွေနဲ့တိုင်နေပတ်သွားမယ်လို့တော့ယူဆရတာပဲဖြစ်ကတော့စက်ကြည့်ရမှာပေါ့နော် you have အဲ့လိုယူဆထားလို့လည်း silver edge အဲ့လိုစော်လိုက်တာ little ways that you can do it it's not as squishy as the past but yeah even Gilly suit right to right clicking trying to go into Yamich just got he's shot got a snowball but he's got no blink so it's just a snowball and die timing နေဝင်သေးလို့နဲ့တူပါတယ် mouse ဘက်က support တွေကအဲ့လိုတောက်ရောက်စော့နေပကနာလွတ်တယ်ဒါပေမဲ့ test ကတကာမရှိတော့မလွတ်ဘူး I'm sorry Boxy just got Azaria တကာရသွားပြီ magical damage blood grenade Fury dagger Azaria နဲ့ Amulet Mesmer နဲ့ dagger ဒီနဲ့တော့ကြည့်ရပြီ next level stealing kills from your carry there well played Boxy that's my goat right there no one's doing it like him jump in Boxy they are doing it to him as Celery gets a kill there onto the space cow he's having a rough game he pretty much will just be the 5 for his team I know what OE I know what OE net the depth that he's had the lack of farm that he'll create I know my OV OV နဲ့တကယ်ရင်းလို့I know my OV နဲ့တကယ်ရင်းလို့ကွတ်တီရှော့ nice OU ရတယ်အတွဲလိုက်ရတာ good ကဲဖိမယ် my mouse my chocolate ဖိမယ် my chocolate ဖိမယ်ပကနာ Solar Cross ပါရပြီဟိုကောင် Crimson Gun နဲ့ physical damage တွေအရင်ကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ဘက်ကို Analog ကသူ့မှာ Atrophy Aura ဆိုတဲ့တစ်ဖက်က physical damage ကို show ပေးတဲ့ spell တစ်ခုပါတဲ့ပြင် Crimson Gap ဆိုတဲ့ physical damage ကိုထပ်ပြီးကာပြီးတဲ့ barrier item တစ်ခုရတယ်အဲ့တော့မှဒီဘက်ကပကနာက jelly တုတ်တာပါတယ်ပြီးတော့သူ့မှာ Solar Cross ဆိုတဲ့ armor damage item ပါတယ်ပြီးတော့ Dragon Knight ကသူ့ armor များပြီးသားသွေးများပြီးသား
ဆိုတော့draft ရောရတဲ့ item timing တွေရအခု Russian မှာထပ်ယူတဲ့အနေထားရတော့ကျွန်တော် game number 2ကတော့အခုချိန်ကြီးတော့ကျွန်တော်တွေးထားတဲ့အတိုင်းတော့အရာလုံးဖြစ်နေရလို့ပဲပြောရမယ်ပေါ့နော်အရန်ကြီးအကောင်းဆုံးအနေထားကြီးပိုင်ဆိုင်ထားတာမဟုတ်တော့ညာလည်းပဲမစိုးပါဘူးပေါ့နော်ဒီလိုပြောလို့တော့ရတယ် mouse က hero မတက်တဲ့အတွက်ကြောင့်တော့ network အများကြီးအားလီမှာဒီကွာနေတာမျိုးကတော့ဒါဖြစ်မှာတော့မဟုတ်ဘူးသူတို့ objective ပဲလောက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် hero တက်တဲ့ဒီ goal တွေမရတဲ့အတွက်ကြောင့်တော့သူတို့ကnetwork တွေအရင်ပြက်လိုက်တော့မရှိဘူးနိုင်တာနိုင်တယ်သူတို့ပွဲတွေကအဲ့တော့ network ကတော့ minute 2k ဆိုတာကတော့ it's a rough one သူတို့ကစားတဲ့ပုံစံတွေကတော့ဒီလောက်ပဲရှိမှာပဲဘာလို့သူတို့က high ground တွေပါတက်တဲ့အချိန်တို့ဒါမှမဟုတ်တရားဒီအောက်က ground tower 6လုံးယူပြီးတဲ့အချိန်တို့တော့မှသူတို့အတင်းအများသောအားဖြင့် network က tank ကြီးမကြုံဘူး chrono 8000ပတ်ချလဲပဲရှိတာဘာလို့လဲဆိုတော့သူတို့ကအဲ့လို hero တွေအရင်မတက်ဘူး objective လုပ်ဖို့အတွက်အဲ့နားမှာရှိတဲ့လိုအပ်တဲ့ key လောက်ပဲသူတို့တက်တာ has got battlefield blink you know 1.5 components away from BK အော်ရဒါကရသွားပြီလားစိုးလိုက်တာ offering himself up to the side of mouse Azaria လာပြီကောင်းပြီ Azaria လာပြီပြေးမှရတော့မယ် Azaria လာပြီ It's kind of hard. He knows that. Keep on playing up. Type them. Oh yeah, Viper ဆိုပြစ်ထည့်လိုက်တယ်လို့ Viper ဆိုအဲ့လိုပြစ်ထည့်လိုက်ရလားတော်တာဗောလို့အကိုရဲ့ it really just feels like this game's ပေါ်မှာ salary ကတော့ share ရသွားပြီဗောနော်ကျွန်တော် Dragon Knight ကသူ့ရဲ့ position fight baby sitter လေးကို share ယူထားပြီးတယ်ဒီကောင် share ကပါတယ်တိုင်အောင်ဆုပ်လို့ရတာဟုတ်တယ်မလား I can't even remember what else he had. He had so many. တိုင်ကနေတစ်စင်ဆုပ်လို့ရတယ်တူတယ်ပကနာ share က he did but also we're on the same trajectory တော့ပြကြောင်းပြီးတော့မယ် Brew Master because like in the last game at 20 minutes or 20 yeah he got Ags minus at 19 right so this time around he's going to be about 3 minutes slower as Bo3 does die again at this point ဒါဝါထက်ယူမယ် we're just going to Dragon Form မရှိတော့နဲ့နောက်ပြန်ဆုံးမရမယ် sniper လည်းလာ defend နေတယ်ဒါပေမဲ့မရဘူးကောင်တွေကရမယ်ဒါယူရဲဒါကြီး salary ရဲ့တိုင်းငါကရုံး jelly ဖောက်ပေးမယ်ယူလဲရတယ်တဲ့အဲ့ကျမှဒီ delay နေတော့ analog ကတော့ဒါတယောက်တည်းလိုက်ကာနေတယ်ဗောနော်တနိုင်းမှာပြီးလိုက်သေးတယ် What the fuck ဘာမှမထည့်ပြီးလိုက်ပြီ sniper တွေကိုတက်ဖို့လိုနေတဲ့ sniper ကိုတော့ goal body လိုက်တက်ပြီလာပြီ sniper ရဲ့ဗာလဲ mouse ရဲ့အကွက်တွေလာပြီအရင်တော့နားနေတော့ Dragon Knight ကပြုတ်ကြသွားတယ် Azaria ရလိုက် nice Azaria ရတယ် rumor သာထည့်ယူ rumor သာ primary split တော့ရှိတယ်ကွာကိုတော့နောက်တော့ထည့်ရပြီကောင်ခွဲလိုက်ပြဿနာမရှိကောင်ခွဲလိုက်ဆိုဒီဘက်ကတက်စကားအလက်ကြီး jelly သုံးပေးလိုက် jelly သုံးပေးလိုက်သွေးလေးမုတ်တက်ပေးလိုက်ပါလား oh fucking shit ချက်အကုန်လုံးတက်ဒါပေမဲ့နောက်တာပါမတက်ပါနဲ့တော့22မိနစ်မှာ25ကောင်လည်းဖြစ်နေပြီကိုကြီးတက်မယ် come on တက်မယ် my mouse တက်မယ် guys တက်မယ် it's like looking around the map I looked up I'm like okay here we go I guess yeah what a dive I mean ဒီပွဲလေးနိုင်ရင်ကွာဒီပွဲလေးနိုင်ရင်ဒီနေ့တော်တော်နိုင်သွားမှာဒီတပွဲလေးတော်တော်နိုင်သွားမှာရှေ့ဝဲရှုံးတော့ကာဝါမီတယ်ဒီပွဲလေးတော်တော်နိုင်သွားမှာလှုပ်ဆန်းမှာတော့ကကြည့်တာမဟုတ်ဒီနေ့ပွဲအများကြီးမနိုင်ရင်ဒီတပွဲပဲနိုင်ရင်လား getting him just before holding him in that kind of awkward position ပြာကြောင်းပြီးတော့မယ် analog ပြာကြောင်းတော့ so strong ကြီးနော်ကွင်းနေတကွင်းပြီးတကွင်းလာမှာမင်းညာ liquid ကို VB ကထုတာ game 3မှာဆိုစေးသွားလိုက်ကြီး analog ကြည့်ရတာရတာရှိလိုက်တာ they know in the back of their minds like we cannot allow for this ကွင်းနေတကွင်းပြီးတကွင်းလာ the same script is ကွင်းထုတယ်ဆိုအဲ့ဒါကိုပြောတာပြလိုက်မယ်သိလား in game 2 it's analog ကပြာကြောင်းရအောင်ကွင်းထုပြီးပဲကွာ control the map they're moving around တကွင်းပြီးတကွင်းကျွေးတာမှာ the Agnum's now complete on the underlord နေ့ liquid ကောင်တွေဆိုရွှဲဆွတ်သွားတာမှာတွေးကောင်းမှာ blink dagger on a vibe ဟောလိုက်ထူတာ full sending the we are going to break လာပြီ smoke နဲ့ထပ်ပြီးတော့ ကေးလေးတစ်ခုလောက်ရှာမယ်အေးမင်းပဲပြီးမှလေမင်းရမ်းမြန်နေတယ်မင်းကိုနည်းနည်းလုံးမယ်mouse နိုင်ပြီးကိုပိုင်ပူငိုပြီးတော့ဒါရောအဲ့ဒါဆိုရင်တော့ငိုပြီးပေါ့အတူတူပဲစေးပေါ့အဲ့ဒီမှာရောက်ရေးအဲ့ဒီမှာ Azaria ရမယ်ကိုရေ Azaria ရမယ်ကိုရေနောက်တစ်ခွင်း oh my god အရင်ကောင်းလုံးနေပြီမလုံးပါနဲ့မကီကိုမလုံးပါနဲ့တက်မယ်နော် my mouse တက်မယ်နော်အဲ့အသေးလေးကြောက်ကလေးနှလုံးလေးပူတူလေးအာဝါလေးတက်မယ်ဒါပဲလေငါအဲ့ mouse ကိုကြိုက်တာငါတော့ကြိုက်တာ no buggy နံပါတ်1 objective နံပါတ်2 objective နံပါတ်3 objective ပဲ objective ပဲအေးပဲနေကမှာကြည်ထားမှာကာမကြိုက်တော့ကဒါ mouse ရဲ့ time မင်းတို့ဒီအချိန်မှာ Crimson Gun နဲ့ဒီ Dragon Knight ဘာညာနဲ့မင်းဘလို့မျိုးကာမလဲလှုပ်ဆန်းရအောင်လှုပ်ဆန်းမိကတလန်းယူတာပေးနေတော့ယူတာရက်ကြီးမနေနဲ့ sniper ပြစ်နေတယ်နည်းနည်းလေး Dragon Knight ကိုပဲဝင်းရပေးလိုက်ရပြီကိုယ်စံက order ပေးတယ်ရပြီနောက်နှစ်ချက်ပြစ်အောင်မလားပေးပြစ်မယ်နှစ်ချက်လက်ပြစ်လဲပြီးတော့ကျွန်တော် Dagger Fine တုတ်ပေးလိုက်တယ် Jelly တုတ်ပေးလိုက်တယ်
salary ကတော်ပြီရဲ့မင်းငါ carry ပေးပြနှစ်ချက်ပဲမင်းပို့ပြင်းပြင်းနေရပြီအေးစေးပဲမင်းကလမ်းယူပြီးသွားပြီဟောဗာလဲ map control ယူမယ် second row ရင်စောင့်မယ်နောက်တော့3မိနစ်3မိနစ်တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်3မိနစ်ကနေနောက်တော့6မိနစ်ပေါ့နောက်တော့3မိနစ်ကနေ6မိနစ်လောက်တွင်းမှာhero key တွေပဲထပ်မပေးနဲ့ဒီတိုင်းလေးပဲဥမကွဲတိုင်းပြက်လေးနေတိတ်အများကြီး fan စရာမလိုတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုရီမသိအောင်စောင့်ရှောက်ကိုရီနာမှာစော့ဒီတိုင်းလေးသွားမယ်ဒီတိုင်းလေးသွားမယ် the same play, right? The fact that Ace is looking at enter ဘာကြိုက်လဲတဲ့ go out ကြိုက်တယ် That's not as if Brewmaster's going, guys, don't worry. This go out ကြိုက်ပါလေ we're going to win a fight. He's going, no, we are go out ကြိုက်ပါလေ skip. We are going to do what we did and just Bo3 ဆိုရင် wait for the mistake. enter ကြိုက်တယ် Which is I guess a way to win the game. They did it last time, but I agree with you. I just don't know if MOUZ can make the same 20နဲ့မှ mistakes. 9កောင်းနော် Crystals on Brood. 20နဲ့မှ9កောင်းဆိုတော့အများကြီးတော့မရတော့ဘူးပေါ့29កောင်းဖြစ်နေ Crystals on DK. It's to try and test it. It's the ခုနအာဇာရီယာလိုဟီးရိုမျိုးတော်မှာတွေ့လားဂွင်းနေဂွင်းချပေးလိုက်တွေ့လားအာဇာဘာဖြစ်သွားလဲဂွင်းတွေကမထွက်နိုင် set up. It will not be. ဒီကောင်နေဘာလို့ဒီကောင်နေဘာလို့ချောင်းနေရဒီကောင်နေဘာလို့ချောင်းနေရလဲ That's where he dies. ဘိုင်းမောင်းတော့ဘိုင်းမအောင်နိုင်အေးအဲ့မှာဝီပါရပြီအိုးရောမှာတော့တေအဲ့ဒီကောင်တက်မယ်ဝင်တော့လက်တက်မယ်ဝီပါတင်းနေတယ်တလက်တက်မယ်ဝီပါတင်းနေတာဒီမှာ spirit breaker ရပြီဗျာကိုလေးဘယ်ပြေးမလို့ကိုလေးရောမှာ gwin after gwin and then gwin ရောမှာတစ်ချက် gwin မင်းအနာတော့ physical တစ်ချက် show လိုက်အောင်မင်းဘေးမောင်းနိုင်မတရားရက်တဲ့ကိုကြီးရဲ့အတွင်းနိုင်မတရားကျော်ရှိတယ်ပေါင်း300တက်မယ်နောက်တလန်းလေးတက်ပါမယ်နောက်တလန်းလေးတက်ပါမယ် second rotation တော့မဆောင်တော့ဘူးကွယ်ကိုနည်းနည်းထုမယ်တော့ကိုနည်းနည်းထုမယ်ကိုကျွန်တော်လည်းထုမယ်40ရပြီအေးဆေးပဲရတယ်40ကိုငါတို့က without sock ယူပဲဘာလို့လဲဆိုတော့ငါတို့ကဟို crew ဖြတ်တဲ့ကောင်ရှိရင်ရှိဒါနည်းပြန်စနိုက်ပါပြန်နေပြန်စနိုက်ပါတတ်မှတော့ရမယ်စနိုက်ပါလို့ပြစ်တာတော့နည်းနည်းများတယ်နော်စနိုက်ပါလို့ပြစ်တာတော့နည်းနည်းများတယ်စနိုက်ပါလို့ပြစ်နေများကိုနည်းနည်းနောက်ပြန်ဆုပ်ပြလိုက်နည်းနည်းနောက်ပြန်ဆုပ်ပြလိုက်စနိုက်ပါကနည်းနည်းသူတို့ဘက်မှာအစွမ်းဆုံး hero ဆိုတော့ဒါ respect ပေးရမယ်နော် respect ပေးရမယ်သူ့စီကိုရောက်အောင်ဂျမ်းပါရမယ်သူ့စီကိုရောက်အောင်ဂျမ်းပါရမယ်မဂျမ်းနိုင်ရင်တော့စနိုက်ပါအဲ့လိုပဲလုပ်မှာပဲ29កောင်းထားပါအကောင်30ဒီက15កောင်းတော့ကျန်သေးလက်ကွက်ကပြန်တော့တစ်ဖိုက်မှာပြန်မကမ်းပဲနော်ငါတို့မောက်ကြီးပဲတော့ရောက်ထုမှာ Doesn't look like they're going to try for anything. It's a little obvious. Let's be the Dragon Knight. Share. God, Daedalus picked up now for Crystal. Yeah, no, you don't want to go near him. The 3500 HP, what, like 386 damage that was. အပေါ်မှာ Russian ပေါ်နိုင်ရင်ရှိတော့အပေါ်မှာပဲစော့နေဒါပေမဲ့ဒီမှာ OB တွေ့ပြီ Sniper ကြီးရောက်ရေး Sniper အော်တက်စကားရေးတငယ်ချင်းရော OB နဲ့မမြင်လိုက်ဘူးလို့ကို No one next. အော် Sniper မိပွဲပြီးတော့ဖြစ်သွားမှာအဲ့ Sniper မိလိုက်ပွဲပြီးတော့ဖြစ်သွားမှာအဲ့ပွဲပြီးတော့ဖြစ်သွားမှာဒါကြီးอ่ะမင်းသား Sniper ကိုမိသွားရင် Analogy ကဆင်လာမှာ Analogy ကဆင်လာရင် Sniper တက်စကားနဲ့တယ်မဟုတ်ပါလေ Analog တက်စကားနဲ့ Sniper သေတော့တယ်မဂျဘူးမဂျဘူး Anyway, for them to lose control, this map's him to die alone. အဲ့နောက်ကို Analog level နဲ့ပိတ်ကြလိုက်ပါဒါပေမဲ့ကမမြင်ရဘူးကွာနော်ဘယ်နာပြည့်လဲဆိုတာမမြင်ရဘူးရောဒီမှာတကောင်ရပြန်ပြီမပြေးနဲ့မင်းကိုကြည့်နေတာ It's tough being a sport in this game. easy ပဲအဲ့မှာ sniper ကိုမိပြီ sniper ဒီဘက်မှာ sniper ဒီဘက်မှာတကောင်လိုက် sniper မိအာပေါ်တက်သွားပြီဒီမှာတကွင်းနောက်တကွင်း Dragon Tail လိုက်ရပြီကွာ nice ပဲအဲ့မှာတက် sniper ပြက် no buy back အဲ့ဒီမှာ Bruma ဆိုတော့တက်မလွတ်ပေးနဲ့ရမလွတ်ပေးနဲ့တဲ့ရတော့ကွာငါဝင်ဆော့လို့ရရင်ကောင်းသား Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ Russian ပေါ်နေပြီဒါပေမဲ့ဒီကောင်နဲ့ objective လုပ်တဲ့ကောင်ဆိုတော့ objective က2ခုရှိတယ်ကြိုက်တာလုံးမိုက်တာလို့အဲ့တော့ပြန်မပေါက်တဲ့ tower အရင်ယူမယ် nice နော် good choice ပါပဲအဲ့တော့အပေါ်မီဂါယူမယ်ကျွန်တော်တို့ Russian သွားယူမယ်ပြီးသွားရင်ပြန်တက်မယ်အော်မင်း easy ပဲကွာ Successfully tried to win the engagement. It's been a easy ပဲ very အော်တရား4ပါရိုက်ပါရောရေး Russian မလုပ်တော့တရား4ပါအဲ့ဒါကြီးမလုပ်ပါနဲ့လောဘကြီးတဲ့ကွက်တွေမလုပ်ပါနဲ့ Bruma သာ Promise Play ရပြီ Promise Play ရပြီအကုန်လုံးတက်ကွာအဲ့3ကောင်လုံးတက်3ကောင်လုံးတက်3ကောင်လုံးတက် Still trying to deal with these brewlings. မနောက်တာငါပြောတဲ့ရှောက်မလုံးနဲ့တော့ဟဲ့ငါဒီတိုင်းပဲရှောက်နည်းနည်းဟိုအော်ဝေးနေတာမလုံးနဲ့နောက်ပြန်ဆိုနေဆိုတော်ပြီလို့ကိုလေးတို့ Russian ထွက်နေပြီလို့တွေ့လားကျွန်တော်စောသိချင်တယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ game ပေါ်မှာကျွန်တော်စောသိချင်တဲ့ပုံစံနဲ့ mouse နဲ့တသားလေးကြားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့လည်းပဲကျွန်တော်ဒီအသင်းကစားတဲ့ပုံအကျွေဆုံးဖြစ်နေတာပေါ့နော်လက်ရှိမှာဘာလို့လုံးဝဒါအပိုလိုမရှိ
the Hail Mary. တက်စရာလိုတလောက်ပဲတက်တယ် for the kill to အဲ့မှာ Viper တည်ပြီးရတော့မယ် Viper ကြောင်တော့ကတော့လို့ Viper တည်ပြီးရတော့မယ် everything This to has his got to name. be your guy here, Liquid. They have to take him out. Everything being thrown onto this Viper to try and Oh, get this okay, kill. well, A we snowball got- save from Yamich. Gonna keep him alive and buy time for the rest of the team to come on in here. Mid one, Decrep. surely he. အော်ကောင်းလိုက်တာကွာ Slurry ရော that campaign play that campaign play amazing Diving into the fight, kills off Tofu, chasing. ရောအရန်ကောင်းတယ်ဆိုတော့အင်္ဂလိပ်လို very good လို့ပြောတယ်အဲ့ဒီတဲ့ပုံကောင်းရင်တော့ကျွန်တော်တို့ mouse လို့ပြောတယ်နော်မှတ်တာ Snowball's gonna connect on. အဲ့ဒီဘက်မှာပေါသည်မပြေးနဲ့ရောပြေးငန်းပြီးသွားပြီပြေးရင်မာရသွန်သွားဆိုမာရသွန်သွားပြီးအဲ့မယ်တခါတည်းအဲ့မယ်ကြိုက်တယ် no need Roshan no need Roshan တခါတည်းအဲ့မယ်စနိုက်ပါတယောက်တည်းရှိတာ jam လိုက်တယောက် jam လိုက်အဲ့ကောင်တယောက်ခုံလိုက်မခုံကွာတဲ့ရောက် Dragon Knight ကငါပြစ်လို့ရတယ်အဲ့ကောင်ပြစ်တာမနာဘူးတဲ့ငါပြစ်တာပူနာတယ်တာဝါတို့ထိုင်ပြစ်နေပြီအောင်ရေးရောက်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် liquid ဘက်က3ကောင်လုံးပိုင်းမဲ့လို့ရှိရင်ရက်တော့ကြည့်နေတော့မယ်ပေါ့နော် TF4 တစ်လုံးကြွအဲ့ကောင် one span ဖွင့်ထားတယ်ရော့အဲ့ထွက်မကြဘူးတယောက်မှရှော့အဲ့ဒါပွဲပြီးပေါ့ကြီးရိုက်လိုက် yes G nice GG is called. Game number 2 goes to I told you guys a third game here. told you trust me no trust me what I say ဘာပြောလဲကျွန်တော် mouse နဲ့ Anna ဟုတ်လား What a great game from. ကြောင်ကြာရေမငုတ်ပါဘူးကြောင်ကြာရေမငုတ်ပါဘူးဟုတ်ပြီနော်ကြောင်ကြာရေမငုတ်ပါ Okay ကျွန်တော် game ပြီးသွားကြမယ် ကြိုက်ရင် လိုက်လို့မှတ်သွားလိုက်နော် Like we want to be in your face and they're doing တော့ game 1တော့ငြိမ်ပြီးကြည့်နေလို့ဗျာနော် game 1တော့ငြိမ်ပြီးကြည့်နေတော့ကိုယ်အတင်းအဲ့လိုငြိမ်ကုတ်သွားတာပေါ့နော်အဲ game ကြောက်လို့နည်းနည်းလေးတွက်ကလေးကိုအတွက်ကလေးဖြစ်သွားတာသူကလည်းနည်းနည်းတွက်သွားတာ some moments to try and နော်ကြိုင်လိုက် Okay ကြိုင်လိုက် Okay ဟုတ်ပြီကျွန်တော် game ပြီးပြန်လာခဲ့ပါ for the early game and Liquid they did it in game 1 in game 2 it just didn't connect again there's a couple critical fights the twin gate fight the top tower dive where Yamich found the sniper like if those events don't occur you can sense Liquid finding the items finding this kind of scaling and putting MOUZ in this awkward position but it didn't ever happen MOUZ really improved since game 1 but it does help that they are on so much comfort right Celery Pugner Yamich Tusk Crystallis DK it's a it's comfort across the board and they do showcase their strength so now a single game between these two teams one will get to go to ESL 1 Birmingham and one will just get literally nothing they'll just have to wait for another qualifier it's rough single game Whew. That is the brutality of the qualifiers, and to miss out on one of these ESL circuit events is going to really hurt both of these teams, which really have their sights set on getting as much in terms of titles for the year. But both in a tough place, both dropped a series in these qualifiers already, therefore both will be forced to duke it out in one final game. The pressure is on. We're going to jump to a break, and then we'll be back to find out who is going to qualify to ESL 1 Birmingham.
moth to the flame. I'm attracted when the doubts start saying my name. I can go there easily, and it's hard to maintain, 'cause I know it's not the world I know, it's me. Believe in every little thing I hear, and no, I ain't no stranger to the fire, burning up all my desire to be great. It stays coming in waves, and no, I ain't no stranger to the fire, burning up all my desire to be great. I gotta just open the gate. All I need is saving from hitting the pavement, understanding when I'm impatient, that only I give to me. All I need is a little love in lonely places, the strength to stare fear in the face, that only I give to me. Now I'm running this race, yeah. Stallions couldn't catch up to me. I'm running till I get first place. I'm running till I get everything, everything I ever wanted in my dream. No, I ain't no stranger to the fire, burning up all my desire to be greatest days coming in waves. And no, I ain't no stranger to the fire, burning up all my desire to be great. I gotta just open the gate. All I need is saving from hitting the pavement, understanding when I'm impatient, that only I give to me. All I need is a little love in lonely places, the strength to stand fear in the face, that only I give to me. Can you hear the voices calling? Longing for your dirty souls, the wolves are hauling. Can you hear the voices calling? Do you feel how they are dragging? Waiting for a second to push you to your limits, going stronger, feeling better. But do you feel them? Can you hear them say? Welcome to the other side.
Hope you guys are ready here for the final game of this series. Team Liquid versus MOUZ has been a banger so far. Game number 1, MOUZ, they took an early control with their Brood and their Viper, but Liquid were able to come back hard, and their Mickey Muerta delivered a phenomenal performance to take them that first game there. Game number 2, though, MOUZ did not drop the tempo. They didn't drop the base. They drafted the death ball and just did not stop running at Liquid, and Liquid could not handle it. They couldn't put together a fight in that last game. MOUZ take game number 2. Will they be able to do the same thing in game number 3? From what we've seen from MOUZ at these big tournaments so far, Tigov, is this just sort of their bread and butter? Is this how they're going to want to play out every single game? Yeah, pretty much. Like, we are seeing MOUZ just hit their stride, mainly in game 2. Of course, game 1, they were so close, and then the Brood kind of changed the script a little bit for them, but the foundation of all their drafts so far has stayed true to MOUZ through, LANs, online qualifiers, open qualifiers, whatever they do. This is what they've been able to replicate. I think my only, critique for the series so far is I didn't expect Liquid to try and play for so much scaling. Like, to see, Mick AB on farming cores both games, to see Ace going for like Midas into Boots of Travel, and then even in this game having Sniper in the mid lane go Mjolnir, it's like it felt like there was too many elements of greed, and MOUZ is one of the best teams at punishing that. So I am looking at a game 3, finding some way to at least threaten MOUZ. Game 1, perfect example of how to do it. Game 2, they kind of fell a little bit too far away from that answer, that solution. So yeah, for Liquid, I am looking at some changes coming into game 3, but for MOUZ, they're going to do the same thing again, and they're going to try and just break you. They certainly are. Liquid, they need to have their walls up. They need to have a really good defense. What do you think that looks like for them? Well, actually, I don't need to ask you. Let's see. Let's get into the draft for game number 3 here, the final matchup. And let's just be clear here, guys. This is the qualifiers. This is the lower bracket finals of the qualifiers. The winning team, they are going to Birmingham to play up in this prestigious tournament with one of the best crowds in the world. The losers, well, they don't get anything. They get no money. They get no tournament attendance. They get no EPT points. They get no Birmingham crowd unless they choose to attend themselves. That is the reality of this situation. And Liquid bravely are giving away the Razor to MOUZ in this game 3. Could that be a mistake, T, Governor? I honestly, I don't think it is, right? Because like, we just saw how Mid won in both games, having quite a stellar performance on the Viper, right? In game 1, he gave life to MOUZ. Sure, they didn't win the game, but without Mid one on the Viper, their game might have never happened to that state. And then game 2, again, equally as annoying. So I respect it, for sure. It's, yeah. And then Liquid, they didn't get their Ember, so Nisha, all ready to be the playmaker. And the Ember actually feels good in this position because you've already banned 3 lane counters to him, right? Shadow Fiend's annoying, Viper's annoying, Huskar's annoying. So it's like, if there ever was a time to early pick Ember, it is against MOUZ when you naturally ban the MOUZ heroes, which kind of indirectly give life to Nisha. So, yeah, That's a great point. Early core picks across the board. Indeedy. And of course, the Nisha Ember has always been pretty exemplary. So another safe pick along with that Nisha Puck, I would say, on the same level as. So we're going to see sort of these defensive supports banned out by MOUZ, because I think that's kind of what I'm looking at almost even more than the cores on Liquid is the supports. Because last game, the supports really did die a lot on the side of Liquid. And you're playing Spirit Breaker into this draft, which is kind of just trying to survive. It didn't really feel like it fit in particularly well. And he just died so much on Boxy. I felt for him because it was tough. Weaver as well didn't even have a particularly free time. So I'm just looking for them to fall back on those defensive supports. Tree's already taken out though. Shadow Demon's gone as well. Oracle's not really a hero we see much of these days. What's really left for them to do in that regards? Well, look to the next game. don't live in the past. Yeah. Oh, wait, hold up. Underlord ban. Is it a sign? The redemption he's looking at the last game? No, it's no. I like the Underlord ban a lot because we just saw how in the previous day of play for MOUZ, Chris did go for Crimson Guard on the Razor after his Manta, and then suddenly you had an aura in the offlane, an aura on the support, an aura on the carry, and it was so much. And I think of all the game 2 heroes, လေးကအားလုံးစင်နေနေတူပါလား game 3 လေးရောက်လာပြီဗောနော် game 3 ရောက်လာရင်တော့ကျွန်တော်တို့ win rate အရင်ကောင်းနေတဲ့ Emma Spirit Liquid ကရထားတယ်လို့ MOUZ ကလည်းအပိုင်ကောင်ဖြစ်တဲ့ Razor တော့ရထားတယ် Centaurs can go other items. Right. Tides can go other items, but Underlord is Probably like, be no, on GG. I am aura. So
So get rid of that. Make sure that Nisha can do damage throughout the entire game. You never want to run into a Pipe or a Crimson as an Ember Spirit. It just means your support killing potential has faded slightly. Yeah, it becomes more about just breaking through those shields to enable your chords more than anything. Surviving the fight, learning when to be in the fight and when to back yourself away from those remnants. Mirana, interesting pickup here for Liquid. It's something they've picked previously in these qualifiers. Can't remember if they won or lost with it though. It's Tofu loves the hero. I feel like whenever we spoke to Liquid at events, it's always been like, why do you guys pick Mirana compared to other teams? Like, Tofu loves it. Natural partnership with the Ember Spirit, make some moves. Razor will feed this legendary combo Chris wants to step up in lane. Lico start on Just takes like one Moonlight Shadow into an Ember Mirana rotation and yeah, you are able to turn off. Good burst damage. Charity money by now, It's a sign of Liquid showing life in the early game, right? Game 1, you have double defensive tree Shadow Demon. You're asking the opponent to do the same in the early game, which Mouse did. Game 2, you've got a Spirit Breaker. You think you can be aggressive, but then secretly you can't based on what you're playing into. So Liquid game 3 is like, no, we're going to do some moves and Mouse take the Brewmaster. ဒီနေ့အတွက်နောက်ထပ်ထပ်တော့မယ်ရေ 1.5 liter ပေါ့နော် Brew. 1.5 liter ဆိုမှသူရေထဲမှာဖြည့်လိုက်တာ1 liter ပဲဆိုတော့ဟိုဟာနည်းနည်းကျန်နေတော့ 1.5 liter လောက်ဖြစ်တယ် qualifiers and for good reason too. As we တရက်ကိုအမလေးတရက်ကိုဒါမှမဟုတ်တော့3 liter လောက်ဖြစ်သွား Interestingly, the last time they picked the Mirana was game 2 versus Enigma Galaxy. တက်ကဘာ In ဖြစ် that နေ game, they picked up Brewmaster ပြန်ဆော့ပြီ lovely stun setup for the Mirana. They picked up Brewmaster Qualifier ပြန် as a ဆော့ပြီ lovely X-Box Brewmaster setup. ပြန်ဆော့ပြီဒီနှစ်ကောင်က Brewmaster ကိုလုံးဝတက်လို့မရဘူးလေနော် CRNJ Arrow က And CRNJ ထိတဲ့ Ember Spirit. CRNJ ချုပ်ခံထားတဲ့အချိန်မှာမြားလာနေလဲကြောင်ကြည့်ပြီးတော့တေးလောက်မယ်လို့ထင်ဟိုက Brewmaster ကောင်ခွဲပလိုက်လို့ရတယ် coming out for So, Liquid to just really only enable guy, this ne? pick, which I do like as a concept. You pick up this sort of လူပစ်လိုက်တာလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဟောတော့ Razor က Brewmaster အကန့်ဆိုရင်သူလေဘော်တင်ကမှကြောက်တော့ဟိုက Luna pick up calls which sort of work alongside. Luna တဲ့ Kiba Never mind, 2 အာ heroes ရောနဲ့ last လောဘ done. ကြီး All လေ right, ကောတဲ့ everything အ I မပါ just ဆုံး said, ပါဗျာ just delete. I don't know. Why bother saying anything? I give up. Back to you. အဲ့တော့ Mid 1 နည်းနည်းလေး backline ကိုလိုက်ကြည့်ပြီးလို့ရတယ်ကော mobility မြင့်တဲ့ကောင်ကိုင်ကောင်းလိမ့်မယ် right? Of course, No one. Luna. Even though you're ranged, No? you buy just a lot of tanky 1 items. အဲ့လိုနည်းနည်းလေး man mobility မြင့်တဲ့ကောင်နဲ့ Mid 1ကွန်းတော့ပိန်ပေါ့နော်ဟောတော့ကွန်းတော့ပိန် stuff to ကွန်းတော့ make ပိန် you ဆိုဘာပြဿ more နာရှိ annoying, နိုင်လဲ but yeah, look, CRNJ Arrow ပြဿနာတော့ရှိနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ Luna Eclipse တွေ Keep Out the Light Solar ဘိုင်းတင်တာတွေကြောက်ကြရအောင်မလို့နော်ခုံတော့သွားလို့ရတယ်နော် dragging the Ember around, chaperone Now him you're up, shit. putting more damage out. Then Mirana's going to be playing behind that, throwing out the arrows and damage that you mentioned. So yeah, Liquid, map play, pick off potential, just nuisance ပုံစား damage. ကြပါဦး The problem with this, if you do run into a pipe, just a blob who can soak that aggression, then your Yeah, draft cool, only can let me- fall let apart me and go. be somewhat uncomfortable. တက်ပညာ Even ပဲ though တက်ပ Raze ညာ is မ to do လို့ the matchup, Raze, if you get the static link on ဒီ the လာများ Luna, ဝေးသွားရင် you have the move speed to follow through the Can bet that, on the pike, and you have BKB လူ to တက် attack နေနဲ့ to Eclipse. ရင်ဆိုင်ရတဲ့ဆရာဝန်တက်ပ Can be ညာ a ပို good ဆိုး matchup တော့ for the Razor as well. And then they go for the DK, so yeah, trying to find more heroes to survive this type of damage. DK being tankier, even if you do get caught by it and combo down, you're probably going to Well, live they don't long see enough armor. that Brew can, jump in, blink in, put the primal split off. Tusk might snowball save. So this is going to be a very high execution lineup between both teams. It's Liquid do the damage, Mouse doing the surviving, but both teams have kills ဝင် on ဘူးတော့ each ကောင်းပါ other. ပဲတော့မလို့တဲ့တာ Also, crucially, 3 mounted heroes picked up from Liquid here as well. ကျွန်တော်မှမဆော့တဲ့တာအဓိကမဆော့တဲ့တယ် It ဆိုတာ surprised me that they never CS:GO လို့ပဲ introduced, အဲ့ like, ဂိမ်းဆိုရင် personas or အဲ့လို anything for these heroes, which made them like dismount. အဘာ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  Luna without her cat. အဲ့လိုမောက်ရွှေ့ပြီးသွားတာကြီးအဲ့လိုဂိမ်းမဆော့ရင် Great Ooh. analysis, Nomad. I don't know how to add to this. I mean, after my last point got completely thrown to the dirt, I've given up. ညောင်းမိလိုက်ပြီညောင်းမပြောအောင် I'm purely What do you mean? color and flavor now. What do you mean your last point? What are you on about? Well, Chain no, the Kuma, I was I've been talking trying to about go the Zaga whole, you know, everywhere. they last drafted all stuns with Mirana, and then they အ didn't ချိန် up တစ်ခု it. မှအပညာနဲ့စားခဲ့တယ် See that At least point, it'd be okay. အဲ့ကြောင့် set up for ပ an ညာ hour. တက်ပြီးတော့ Mm, အဲ့ I မှာ see. အချိန်ကြီး But don't you ကုန်ခဲ့တဲ့အတွက် trust ကြောင့် in အဲ့က Nisha ရ to လာခဲ့တဲ့ do it connection already? အဲ့ကတီးခဲ့တဲ့ Isn't မိတ် that ဆွေ enough? ကြီး Just Nisha? I mean, I'm sure it will be. It's ဒါလည်းနှမျိုးရမှာမရှိဘူး but I was saying something smart. Just look at those dumb. No, it's okay. No, it's okay. Final picks here. Let's get some redemption going. Over on the side of MOUZ, they have their carry. They have their mid, most likely. I don't know. Is this DK
A mid or yeah. Oh yeah, you got the brew. So they just need support. Simple as. Lost some support to this day and age is absolutely fine. Will be the celery hero. Is there any chance of an end to this game? Kiana ပဲကြိုက်တယ် I နော် thought so against Morocco. Kiana ပဲထက်ကြိုက်ပါတယ်ငရုတ်တီးစားမိသူလိုဖြစ်မျိုး Trying to think. ရှင်တွေကို Enchantress seems a Just little too sorry. difficult, I think, to I was looking at the mouse heroes and I was like, Pugna's the hero they've always gone for, and then they banned it, so don't worry, ignore me. But they banned it before I said it, so okay, there's no point to be made. redemption. Oh, don't put me back into your redemption arc. Liquid, meanwhile, they need themselves an off laner. Got their carry, got their mid. So again, the Conker taken out. That's the pairing they had with the Mirana last time. These kind of self-sufficient off laners are being taken out of the pool, which makes sense. Anything which can sort of get away from the Razor is what they're looking at. Oh, you know a hero I'd love to see, but we probably won't see it. Mouse နဲ့ Kiana ပဲထက်ကြိုက်တယ် Mouse would be Grimstroke. We saw Na'Vi play it in the 5 position, and I think Soulbind into Ember, who's trying to jump in and out of the fight. Of course, Dark Portrait down the line.ရှင်လေးပဲ mouse နဲ့ Kiana ပဲဆက်ကြိုက်တယ် but you know, Keeper Light is about movement. အခုချင်းလေးပဲချာချာ combo ပဲချာချာဘာပဲချာချာလို့ချာ Mirana's leaping, like any Yeah, leash Hobby. mechanic is pretty Yeah, cool I like against them, but you then have DK ပြကြ Tusk ပြကြ utilize ဒီလောက်ဆိုရင် as တို့ well, မှန်းလို့ရ even ပါတယ် Brew with the pandas. objective ထုံးတဲ့အတိုင်း mouse က objective လုံးမှာ If there ever was a time for Grim to start, ခေါင်းထဲက Luna နဲ့ခေါင်းထဲက Liquid objective do ပြန် ban လုံး the မှာ Enchantress, so there is a Damn it. respect redemption arc. Emma ဒီ Mirana ကီပါအတွဲတော့လည်းကြောက်တယ် But အဲ့တော့တော့တက်လို့ကောင်း Na'Vi has played it, so that's why I'm like, Grimstroke to me is what I'd want to go for. I guess the problem is not seeing the offlane. But Yeah, I totally agree. It's also really nice with both Razor and DK to get that amplified ink swell. Seems like a really good pickup here. But they're going to go for the Snapfire instead. So similar in some regards. Cookie to get you in, get you stunning. Cookie and ink swell sort of similar in some ways, but also just gives you a ton of magic damage to help you secure these kills through the mid game, which I think is also important for them. Could have had damage issues otherwise, so I like it. Liquid, final pick for them. Made themselves an offlaner, something which can survive a Razor Tusk lane, and something which can offer you a little bit of mouse ကဘာပဲလို့အဲ့လို objective တွေလောက်တဲ့ game ပဲတော့ရောက်ဆော့လဲဆိုတာအရှင်းကြီးကိုခုနကမှစဉ်းစားမိတယ် not long to think. အဲ့တော့ခဏသွားလဲပြီးညောင်းတော့ခဏလေးစဉ်းစားဒီကောင်နေ captain ရဲ့ Like they have. captain တော့ဖြစ်တယ်ဒီကောင်နေ captain ရဲ့ salary လေးနော် Those boxes I was mentioning. GG ရထွက်လာတဲ့ captain ပဲ GG ရထွက်လာတဲ့ captain ဖြစ်တဲ့အခါကျ GG လို့ဆော့တာဗောနော်ဒါ mouse ကအဲ့ကျွန်တော်မနေ့ကတော့ပြောသေးတယ် mouse က GG လို့ဆော့တာလို့ GG ကတော့ပူကောင်းတယ်လို့အခု mouse ကလည်း objective အရင်ဆော့တာလို့ဒီကောင်နေထက် objective လောက်တာ GG ပဲရှိတော့တယ်လို့ပြောတာအဲ့ဒါပေမဲ့အဲ့စကားကိုပြောလိုက်ပြီးတော့ကိုမစင်းသားမိဘူးအော် mouse က GG right ဆော့တယ်ပါညာနော်အဲ့လိုမစင်းသားဘူးအော် mouse ဆော့တာ GG အခုနောက်မှပြန်စင်းသားမိတဲ့အခါကျတော့ stuns for an Ember, butဒီကောင်နေ captain က GG က captain ပဲ you put Surge on him, you then have Chakra Magic on him, you then have Moonlight Shadow from a Mirana. It's like you are making Nisha feel like the main character in the early game, and that will then naturally buy time for Mickey to become the carry, right? Taxi อ่ะ I guess my hesitation is ဒီပွဲက taxi อ่ะကျွေးလို့ရတဲ့ပွဲလားမဟုတ်ဘူး Brew Master ဘာလဲဟော taxi อ่ะဘာလို့ဆော့တာ Will you ever do enough damage to kill all? အော် Brew Master က slash နဲ့ကောင်ဒီကောင် level တင်ပြီးတော့ဖြတ်ပဲ level တင်ပြီးတော့ပဲဖြတ်ဟိုဟာပါလေသူ့ရဲ့ဒီဟိုဟာမှာပါတဲ့ display လုပ်တဲ့ကောင်ရှိရမလားအဲ့ကောင်လည်းဖြတ်လို့ရဟုတ်တယ်မလားဒီကောင်ကဖြတ်လို့ရတဲ့ကောင်တွေနှစ်ခုတော့မှအဲ့ taxi ကဂိမ်းကကောင်းမှမကောင်းတာ And Mickey can do it. I think of all the players who plays Luna, Mickey is the one to make ချွေးရထကြပဲကြ sorry ကျွန်တော်ကြည့်ရသူအနောက်မြင် sorry ချွေးရ I'm always hesitant to want to back it. အတန်နဲ့လှုပ်ရှားရပါတယ် Of course, liquid ချွေးထ though. This is the type of liquid that I was expecting to see. ကဲ game 3ပါဒီပွဲပြီးကျွန်တော်နာဗီနဲ့နေကမာနဲ့ရှိပါသေးတယ်ဒီပွဲကလည်းကျွန်တော်နိုင်တဲ့အသင်း qualify ဖြစ်မှာပေါ့နော်ဘယ်လိုဖြစ်မှာလဲဆိုတော့ကျွန်တော် picky blighter မျိုးကိုဖြစ်မှာ picky blighter မျိုး picky blighter picky blighter တွေနဲ့ဘယ်သူသွားတွေးရမလဲပေါ့ကြွက်ကလေးသွားတွေးရမလားအရေးကသွားတွေးရမလားနော်ဒီဘယ်ဆို3 city game လေးပြင်သိရမယ်ပြီးရင်9နိုင်ခွဲမှာနေကမာ galaxy နဲ့နာဗီနဲ့ထပ်ဆော့မယ်နိုင်တဲ့အသင်းထပ်ပြီးတော့ Yeah, Liquid have the tools and MOUZ just looks scary if they get items. ကြောက်မယ် Anna ပဲ Anna နဲ့ mouse ပဲ They certainly do. It's kind of the teams falling back to their very core
of what makes them strong as a စေကမွင့်လာစေကမပွင့်တော့စေကမွင့်ဝင်တော့ကျွန်တော်စေကထိုင်မှာမဟုတ် making him ကဲစေကပြန်ဖွင့်ပြနေဆိုရင်တော့မှကျွန်တော်က administration role ယူပြီးတော့ကျွန်တော်စေကတစ်ခုဘယ်လိုလဲပတ်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော် administration role ကနေပဲကျွန်တော်ကျွန်တော် role ယူဖို့များတယ်ဆရာဝန်လောက်ကတော့ကျွန်တော်ပြောရှင်မှုကလူနာတွေဘေးနားမှာတစ်ချိန်တုန်းကပြောခဲ့ဦးရဆိုမှအခုအချိန်နေကြတော့ကျွန်တော်ပြန်မပြောနိုင်တော့ဘူးအဲ့တော့ပြန်မသွားတော့ဒေါက်တာ live တော့ပြန်မသွား I'm တော့ really excited for this final game. It's kind of the fundamental ideas of these two teams bashing against each other's heads to find out which team is going to be able to make it to the streets of Birmingham and which team ကဲကြည့်မယ် will ကြည့် be မယ် staying at home. Time to find out. ဟုတ်လေဘယ်နှကောင်ယူရမှာလဲဘာညာလဲအဲ့တော့ကိုရောသားနဲ့ကိုပဲလေဒါကတော့အမဘေးနားမှာ odd ရှိရလေတိလား Interesting. ရှင်းရှင်းလေးပဲအဲ့ဒါကြတော့ ကိုက safe side ရောက်တာကြရင်နဲတာယူပေါ့ sorry များတာယူပေါ့အော်များတာကြရင်နဲတာယူပေါ့ရှင်းရှင်းလေးပဲအဲ့ဒါတော့ route upon landing. I guess this ကြိုက်တာ really ယူ makes sense. ကိုကိုပဲပြန်ပြီးကျွန်တော်အန်နာလည်းလို့ပြော What's ယူပါ going on at mid? Good lord, Yamich is getting torn limb from limb, but they actually don't have enough damage to kill him off. It's Nisha who's now taking the damage. He will fall as Chrysalis brings him down. I'm at They Dong on turn the into man. Boxy. Boxy's dead as well. I'm at Dong on the. Dive for Liquid here. So they get themselves one return kill, but it is first blood going to Chrysalis, second kill going to Celery, and Mickey able to pick up the singular kill which Liquid were able to get. What was that? Just the run it down mid strategy. Finally, you know, it's like we always get these like little smokes for position, this and that, but you know, Yeah, my the mid channel. laners, of course, wanting to get the vision advantage, you know, an Ember vs Razor matchup, and yeah, MOUZ anticipate it. Pretty cool. Just two teams just bruising each other. To answer your question, sorry, go on. Just quickly, Miranda was barely there. Like, she wasn't really there for the start of that fight. She turned up only at the end and also did the most damage in the fight because she landed a 5-man Starstorm. Yeah, Starstorm, it is a great spell, but yes. Now to finally answer your question, it was he went for Starstruck earlier in the qualifier, so he has changed the facet of Murano for this game rather than anything else. But I would have to assume it is going to be something along the lines of like comboing with like vacuum and you jump in, the Ember chains and you jump in as well to layer an additional route. Like it feels kind of like a very tempo facet to go, but yeah, Truth be we told, will right, see. the reason I know about this facet is because I saw it in one of my games. Razor နဲ့ Emma နဲ့ Was really, No really way, Razor, mate. confused that You anybody saw it, yeah, even well. would take this ever. So I'm really excited Not to too see soon, this yeah, now in you the were. hands of Tofu to see how it works out. As Yamich might go for the courier snipe here if he's got the speed. No, he can't quite catch that one. Just goes for the steal the wave instead. But yeah, I mean, လူနာကို jumping နိုင်လို့သာ into ယူ the, တာလူနာကိုနိုင်လို့သာဒီကောင်ဟိုဖြစ်လိုက်တာဖြစ်လိမ့် it's မယ် really hard to ဒါပေမဲ့ land. လူနာကဘာလို့ Razor gain တော့လူနာပစ်တာ Not ပွင့်လိမ့်မယ် Dexia နဲ့လူနာနဲ့ရသေးလား Liquid ကပစ်ထားတာကျွန်တော်အရင်တန်တရားရှိတယ်နိုင်ရင်လို့ပစ်တယ်လို့မခံစားအောင်ဘာလို့လဲတော့လူနာ physical ပစ်တဲ့ကောင်ဘာမှ mobile လေးလည်းမရှိဘူး BKB ကြီးပြီးတော့အဲ့လူနာနာကို Razor Sterling ပြေးဆိုရင်အဲ့လူနာဘာမှလုပ်လို့မရအောင် We should see some cool stuff coming out this game. search တင်ပြီးတော့ Dexia search တင်ပြီးပြေးခိုင်းလဲ Broom Master သူ့ကို Just never hit one. လေဝလန်းတင်လို့ရ Premise Pick ကကောင်းတယ် You jinxed it. ပြီးတော့ Razor movement speed မြန်တယ်တုံတုံလောက်ကဒီကောင် live ဟိုပြလို့ရ Bottom ဟာ side, အဲ့ဒါ also ကြီးတော့အဆင် returning မ the ပြေဘူး damage ကွာ back towards Yamich and will be able to get the kill before he dies, but Tofu gets it and Mickey will fall to နမနဲ့တော့မပြေသေးဘူး9ကောင်တော့များတာဗော9ကောင်ကတော့များတာဗော Also losing the creep wave to the tower as well, so all of that for Mickey to not get the kill. He lost အော်ရပါတယ် easy ရော trust me ကျွန်တော်ယုံနေမလား 4 to 5 creeps. ကင်းနေတာမလားကျွန်တော်ယုံနေမလားနမနဲ့9ကောင်လဲကျွန်တော်ရအောင်အန်အောင်ဆူတောင်းပြမကြည့် At နဲ့ least he got the XP before he died, but that's နော် about ဒီက it. ယုံကြည်မှုနဲ့လှုပ်လို့ကြပါ But နော် nothing else. easy နမနဲ့9ကောင်မပြသွားနဲ့ easy Pretty good start for MOUZ. Yep, first blood going their way and killing the hero that got the only kill onto them in that first engagement. It's always going to feel quite nice. Mid one playing the raids, by the way, not Chrysalis. Chrysalis is on the DK. I think I like Oh, they like where we are, this change. I think putting Razor and carry, you are just allowing. ဒါပေမဲ့ let's sorry ဒီဟိုက Sterling ဆော့ရတာ Emma ကနည်းနည်းဟိုဖြစ်နေတော့ When you put DK in the carry role, it's နောက်ပိုင်းကျရင်တော့ဒီ Emma တော့ Sterling ကဘာမှလုပ်လို့ရမှာတော့မဟုတ်ဘူးဘောနော်သူဆော့ရမယ့်ကောင်ရှင်းရှင်းလေးပဲလူနာကိုပဲဆော့အောင်ပါသူတခြားကောင်ဆော့လို့မရသူမှရွေးရစရာမရှိဘူး Yeah, fair play. No But there is Mirana, something no hard to Amber, no put keeper of the into line, no utilize. Dexia. There will be Just a point only in the game Luna. where if Liquid Luna. do Luna ပဲ hit, Sterling like ဆော့ရမှာသူတခြားကောင်တော့ဆော့ရင် game ပြတ်သွားလိမ့် there'll မယ် be items that will fix their problems. It's like wait for the Hex, wait for Shivas to try and survive, like wait for these other things. So yeah, I do like that change up, and that's always the advantage of MOUZ's draft, right? The Huskar, the Razor, the Shadow Fiend.
the DK, all the heroes that they first pick it because they'll always play it mid or carry. It's not because Crystal just wants to play it every time carry, right? Not many teams have, you know, 2 core players always having like the same, you know, S tier hero pool. Salary ကိုကြိုက်တာတခုရှိရသေးလားဗာလဲဆိုတော့ really helps with the drafting and gameplay as well. ဂျီဂျာနဲ့ထွက်ပြီးတော့ Yeah, like you say. အရန်အောင်မြင်ကြတဲ့ဂျီဂျာနဲ့ထွက်ပြီးတော့ mouse ဆိုတဲ့အသင်းကိုဖွဲ့တယ် Mickey doesn't even need mouse to မှာလည်းဒါအောင်မြင်တာပဲ him ahead at any given ပြောချင်တာငါစွမ်းငါအစရှိတယ်ငါလိုချင်တဲ့ကစားသမားနဲ့ငါဆော့ချင်တဲ့ပုံစံနဲ့ဆော့ပြီးငါအောင်မြင်ထပ်လုပ်ပြမယ်မင်းတို့ဂျီဂျာ4ယောက်မရှိလဲဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ရအောင်သူအောင်မြင်တဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်ရအောင်ပို့နိုင်တယ်ဒါ jump ahead of Yamic. ဒီ mouse မှာဆော့နေတဲ့ light up အနေထားရဆိုတာပွင့်လင်းပြန်တယ်ဒါတော်တော်အောင်မြင်တယ်ပြောလို့ရတယ် the radius ဖလားတွေယူတယ်တရားဝမ်းအသင်းထဲကိုဒေါင်တော်မီဒီတရားဝမ်းအသင်းထဲကိုပို့တယ် salary ဒီလာတဲ့အတွက် salary မရောက်ခင်တာ mouse ကဒီလိုအသင်းကြီးမှမဟုတ်တာ Meanwhile, having Bo3 went for a stack and actually failed the stack on the northern camp in the triangle. Yeah, one of the things which the Coddle always likes to try and do, especially when you're playing with off-laner who can clear them. The Darkseer Coddle lane is it's about efficiencies, right? It's, ဈေးနေရတော့သူမကိုအားလူပါတွေပါပဲ off lane ကောင်ကတော့ off lane PP နည်းနည်းလေးတော့မဟုတ်တာပေါ့ ကျန်တဲ့ကောင်တွေကတော့အကုန်လုံးသူမသားကိုအားသူပါစားနေတော့ပဲ looking at Greaves rush for the Darkseer. Unless someone else on the team has tried calling for it, and then he'll think about probably Crimson Guard to play into Darkseer, Razor, a lot of physical damage. Even the Brew just keeps slapping people. အခုမှတတိထားချင်းမိတယ်အောက်လန်က liquid ဘက်ကလာတာ range နှစ်ကောင်နော် range နှစ်ကောင်သူတို့က melee နှစ်ကောင်နဲ့ပြန်ထိနေရတာ Getting kind of low here as Ace is going to haste. ဘာလို့ melee range အဲ့လိုဖြစ်ရင် melee နှစ်ကောင်ကမွတ်တာများတယ်အဲ့တော့ဒီကောင်တွေပြန်ထိနေတာမစိုးတော့မစိုး damage နဲ့ဘောနဲ့ damage ကအဲ့ test ကတော့တော်တော်ကောင်းနေသေးလားမနောက်အဲ့ကောင်အကောင်းဆုံးယူတော့အဲ့ test ကပဲ Always gives Ace a way to get out. ပြီးရင်ပချလာတယ်ဗောနော်ဒီကောင် test ကပချ Now down there. Boom and Yamic get the kill. Tofu looking for some revenge there, trying to catch Yamic. Oh, Centaur, it stuns him. But it doesn't go down. And Tofu finally will leap himself to safety. Yamic had the 3-stick. He was like, oh, he was really trying to bait Tofu even deeper to try and get the kill. But yeah, Centaur was like, nope. One key difference between the Brewmasters we've seen in the series so far is Boom, he always goes for Vessel. In every game that we've watched, it's Vessel. He's an active Brewmaster. Oh my. The Vessel goes for the Aghanims, then the Brewmaster in there any other do Vessel ထပ်သွားမယ် It's let me poke my head into a fight. Let me ဒီကောင်ကတော့ what's my team doing? အေးဆော့သလိုမျိုးကျွန်တော်မိုက်တက်တွေပြကြောင်းနဲ့ဆော့မယ်မတင်ဘူးကျွန်တော် Spirit Vessel Crimson Gun နဲ့ပဲဆော့မယ်တင်တယ်ဒီ Brewmaster တော့လေဘာလို့ mouse ရဲ့ဆော့ရပုံစံ fan တာမဟုတ်ဘူးသူက timing သွားတာဆိုတော့လေဒီ Crimson Gun တွေပါနေပဲဆော့မယ်လို့တော့ထင်တယ် Anisha now can really play up into the Razor with that level 6. 2မိနစ်မှာ9កောင်ဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့6မိနစ်မှာ9កောင်ပြတ်သွားတယ်လားစပြီးနဲလာပြီအဲ့လိုနဲပါနော်အဲ့လိုနဲမှရအောင် These remnants he can go and refresh his bottle from base and also just jump ပြီးရင်ထုံးစံတိုင်းမှာ18မိနစ်19မိနစ်လောက်ဆို mouse ကစပြီးတော့9ရောက်ပေါင်းတော်ရညလုံးမှာ The mid-ember into Razor is such a weird one because you'd think Razor would be good, but the tower is so close to the river and the creeps where they meet that it is just kind of farm on farm. There's like 100 gold difference between the two of them. And if Razor was ever to go, you just change. Celery. He's going to get jumped on by Nisha here. I don't think he's surviving this one. ဒီကဆက်မလာတော့တွေ့လား Slight fist finishes ခု the နက job. သူလာဖို့လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့တေးကြသွားပြီဒီနှစ်ပိုင်းကတေးကြသွားပြီသူလည်းဘာမှလုပ်ပြီးလို့မရတော့တဲ့အချိန်မှာ Dragon Knight ကလှည့်ပြန်သွားတယ် There are many stacks in fairness. ဟိုစောက်တင်းဟိုတင်းကောင်နေဆိုရင်အဲ့ကြောင်တော့ခေါ်တော့လာလို့ Does block up He's the camp, but taken they're going to see a it. holiday from bottom lane to go and do some လူနာကတော့ lane ထွက်လို့သိအဆင်မပြေတော့ဘူးဆိုတော့ကကြတော့တဲ့ဝင်သွားပြီဘာလို့ Tesca နဲ့ Brewmaster နဲ့တော်တော်လေးဒီကောင်အုံတော့မှာဘာလို့ Mirana ကဗျာ leap ရှိတယ်ဗျာဒီလားပြီးတော့ support လည်းဖြစ်နေတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့် Mirana ကိုလုံမှာမဟုတ်လူနာကိုပဲလုံ He will call someone to come to the twin လူနာကိုလုံတဲ့အချိန်ကျရင်လူနာမှာပြေးရဘာမှမရှိဘူး Mirana ကလည်းကယ်ပေးလို့မရအောင်အဲ့တော့ဒီလူနာကလိမ့်မှာနှစ်ခေါက်တည်သွားတော့မထွက်မလာကျင်တော့ that you can't kill and yeah as I say that look what's happening ထွက်မလာလဲမှန်းနဲ့ဒီထွက်လာတယ်မှာကြီးဒီကောင်နဲ့ထပ်ပြီးတော့ကျွေးဖို့အတွက်ထပ်နင်းဖို့အတွက်လေကြီးတော့ရောက်နေ timing and of course Tofu with the leap might be able to just aggro the wave be annoying 900ပေါင် objective user အနည်းကဘာလဲဆို lane phase ဆော့လို့မရပါဘူး lane phase 1ဆော့လို့မရပါဘူး900ပေါင်ဆော့စုပြီးဆော့တဲ့ကိစ္စက lane phase 1 900ပေါင်လဲပေါင်ပဲ lane စင်ပြေတဲ့ကောင်တွေပေါင်းတာပို့ပြီးတော့ opportunity here to go for an eclipse but no with Boom popping that ulti he just wants to get himself away Mickey does not want to be a target here and he will not be ooh Ember being thrown into the air
as that gives Boom a chance to go and get on top of the Remnant, but no one really stays on top of Nisha, so Nisha can just walk away. Oh. 10 minutes ကောင်းတဲ့ Boxy clearing out mid, Ace going for these ancient ငါရောက်ပေါင်းပြီး stacks, timing နဲ့ so objective very ဆော့ good ချင်တဲ့ here hero from တွေက Liquid, dodging timing out အောက်လို့မ mouse ရဘူး early lane fail လို့မရ aggression ဘူး timing very အောက်လို့မရ nicely. ဘူး Like yes they will 15 မိနစ်မှာ network 1000ရှိရမယ်15မိနစ်ကို network 1000ရှိအောင်အကုန်လုံးက fan ထားနိုင်ရတယ်15မိနစ်မှာ network 1000ရှိအောင် fan ထားပြီးတော့မှပေါင်းမှ Outside of Ember, ဖက်တာ15မိနစ်မှာပေါင်းတော့ပေါင်းလိုက်ပါရဲ့ network 1000နဲ့ပေါင်းတာမဟုတ်ဘူးနဲ့ network ကဟို9600နဲ့ပေါင်းရင်ကြတော့ဒီကောင်တွေက timing မကိုက်ဘူး timing မကိုက်တဲ့ခါကျတော့ powerful မဖြစ် powerful မဖြစ်တော့ပေါင်းလဲဟိုကောင်တွေကငါရောက်လာပြီးတော့ကျွေးချလိုက် looking towards the armlet. အော်ဒီကစားကွက်က individual skills တွေကောင်းဖို့လိုတယ် ဆိုရင်လင်းကိုမနှိမ့်အောင်ထိန်းတတ်ဖို့လိုတယ်နိုင်ငံမှာလိုအသင်းမျိုးဒီလိုဆော့ရင်တိုင်တော့ပတ်နိုင်တယ်ဘာလို့တော့ carry lane နဲ့ mid ကတိတ်မတိတာဘူးဆိုပေမဲ့ထိန်းနိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့ off lane က noob ကအများနဲ့ lane ပေးတာအများနဲ့နေတဲ့အတွက်ကြောင့်နေကမာစီ timing game ဆော့ရင်တော့လည်းတိုင်ပတ်တယ် There are literally 4 Liquid heroes basically all farming the same part of the jungle. 10ဝဲမှာ3ဝဲလောက်က noob က lane ပေးနေတယ် Get something out of this map. ဟော sorry ဘာ9ဝဲလောက်က lane ပေးနေ3ဝဲလောက်က Extend their map a little bit ဒဲလောက်ပဲရတာတာတဝဲမှမရှိ It's going to be tough going. The one thing which will help with this is Ace's helmet the Dominator. It's really going to open things up for them. First, when he gets there. But of course, အမ်မာတော့ပြီးတော့ he's မယ် had a toughest start of all, so it's a long way Rule back beat for on him. him. Even with the ancient stack, he is still bottom of net worth, which isn't ideal. Damage, getting jumped. Ah, you're Arrow does a bang, connect. Nice kill here from Liquid. Nisha, Tofu, and Boxy coming together. အဲ့ဒါကြီးကတော့အပိုင်ကြီးပဲတဲ့အပိုင်ကြီးပဲစီရန်ချင်း arrow ကတော့ဒါတွဲကျင်လို့ You ယူ see ထားတာ immediately Nisha just running onto အဲ့နောက်ပိုင်းကျရင်တော့ဒီဟာ Goodness me, some ဒီ space. သူတကာရတော့အချိန်ကျရင်တော့ snowball နဲ့ကယ်လို့ရပါတယ် Mid one ဗတဲ့ကျရင်ပြောတာနော်ဗတဲ့ကျရင်တော့စီရန်ချင်း arrow ကတိတ်လို့ဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးနောက် snapfire ကလည်းကုပြီးနဲ့ကယ်လို့ရသေးတယ်အခုကတော့ထပ်ပြီးဝေးသားပါထပ်ပြီး Oh, that is a long one. That is a very Oh, long arrow eliminate indeed. that, okay, so- By mid one gets vaporized by the extra magic damage coming out from the solar bind. Boxy though will Kiri fall am yara to he. flurry. Will try to come One down one he with traded ha. useless damage as well. ပြောစရာမကောင်းတဲ့ 1-1 trade ပဲ Right next to each other here is Nisha, very quick to pick up that. ပြောစရာမကောင်းတဲ့ 1-1 trade ပဲတဲ့ငါပြီးနေမဲနဲ့လဲလိုက်ရတယ်မဲဝမ်းကြီးပေးပြီးတော့ပြန်ရတာ support ကြီး Yeah, Liquid just utilizing their strengths, right? 7 minutes Keep set a away goal. against level 6, and အဲ့လိုမျိုးကြီး with မိနစ်နဲ့ that လိုက်တက်နေ solo တော့ bind, ပြောစရာမကောင်းကိုကြီး he doesn't go for recall again. ဒါပေမဲ့နှစ်ဖက်စလုံးက river စိတ်စတာကြတော့ team fight တွေချကြမှာနေတူတယ်ဗျ The older versions of Keeper, but yeah, with this draft, with the damage. first that they area have, အမ်မာတော့တရားပေါက်ချမှာအမ်မာတရားပေါက်ချရင် mouse ကလည်းပြန်ချမှရမှာ one searing chains time to get a kill, right? It's searing chains, arrow, ဒါ start. ပြန်ပြီ go. ဟို level 4ပဲရှိသေးတာဟိုဒီကောင်တိုင်ပတ်နေတာဟို Yamich here, another target. It's going to be Yamich again. level He 4ပဲ doesn't ရှိသေးတယ်မွတ်နေတာဟို spin as he တက်စ goes ကာ down တော်တော် there, ရမရမတော်တော် level မွတ်နေတာပဲ7 minute ကို level 4ပဲရှိသေးတယ် These skills are gonna feel good, Interesting. right? Especially Nisha. Like, So good. once he gets the vessel, you put a vessel into a Razor, a DK, like pretty much any hero, you are gonna have that kill threat. So really, really good item to get as soon as possible in the game, as it does have, you know, an expire. ဒီနေ့မှလည်း it does ပူလာပြီ fade နေတဲ့ချော့မှရအောင် enter Yo, kind of they like magano. the, kind of the 20, Chini, 25 minute mark of the game. ဂျင်းနေသိပြောမကောင်းတော့ဦးဂျင်းနေသိပြောမကောင်း What I တော့ will say is Hey, he hasn't he's he's only actually picked in up it. one of these kills, which is kind of frustrating for mouse him, I ဝင်တာ think. တော့ကစိတ်မပူ KN တော့ကစားစိတ်ပူ He's လား just happy things are, you know, happening for his team. I feel that's For the sure, for sure. mouse ဝင်တာတော့ကဘာလို့စိတ်မပူလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောပြပြီးပါအဲ့ Razor နဲ့ Bruma စာနှစ်ကောင်ဒီဘက်က Luna နဲ့ Dexia ကို feeling ကျွေးလို့ of ရ it's kind of farming into like no moments, right? But the supports ဒါပေမဲ့တခုတော့ရှိတယ်ဗောနော် Razor carry mode ပဲနဲ့ mid ကြီးဖြစ်နေတာတခု a တော့ရှိ lot more confidence that they are now kind of chipping away the mid tower. Yep. This is very, very beautiful map plays for Liquid here, and a team that's was behind is no longer behind. They've brought themselves back into it. They've gone from being stuck inside that box in their map to breaking ကဲ it smoke တွေ free, နဲ့လာပြီ giving အော themselves က်လ a မ်းကတွဲ game. လိုက်လာပြီ But Razor ပါ now ပါ they လာတယ် are now going to try and make a play of their own. Wrap around onto the middle lane here. Vessel finished up for the Brewmaster. It's going to get broken. Celery kind of baiting a little bit here. They're looking over towards Boxy. Boxy immediately TPs. Boom's going to try and cancel it, and he's quick with the micro to get that start off and get the kill onto Boxy. They'd one trying to bring down Nisha here. Nisha does have a remnant available though, and can pop to that whenever he feels like he needs to. But for now, he's covered under the moonlight shadow. Keep juking around the sides of this fight. ဘာဖြစ်မသွား Absolutely safe. Yeah, Mouse there. Such ဘာမှဖြစ်မသွားရင်တော့မင်းတို့ပြန်ပြီးရမယ်နဲ့တွေ့ရနော် Bruma စာ level 7လည်းမရှိတော့ဘဲနဲ့ tower U ကိုကြိုးစားနေတော့ဘက်ကလာပြင်းလိုက်မယ်နဲ့တွေ့ရ What? Ah, come on. There's no way the Ember Coddle can be doing this for this long, right? They bring the numbers, they push them back to their side of the map. Like, get out of here. And it's really nice to see Fata come out of retirement, of course, with the mid Razor build with the mech. It's again happy to see him back in the scene. Yeah. His legacy lives on. We found another Greaves hero. There's the Lesh, the Storm, the Quap, and now Razor from the mid lane Yep. joins the Grieve buying Ace. heroes. Oh, well.
Going Yamich to keeps- Yamich here. I think he's probably got enough to bring him down. Snowball by Yamich a little bit of time, but the Iron Shells ဖင် are သွားရ going တာ to take him ဟို out. ဒါလေးရဲ့ဖင်သွားရတာ Nice ဟို solo အဲ့ kill လို there ရိုင်း from တယ် Ace ယာ up မစ် in က the ဒီ top ပွဲက lane. တက်စကားနဲ့ကြောင်ပြောက်နေ He တယ် went ယာ from မစ် being the like bottom net worth ယာ of မစ် the နည်းနည်း cause ကြောင်ပြောက်နေတယ်ယာ now မစ် top net worth of the cause. လိမ့်မာတော့ဆော့တာလူနာကိုတက်တာတွေကောင်းပြီးတော့မှပြီးဘာဖြစ်သွားလဲမသိတိုင်ပတ်သွား Runs around with his happy little triage. Frost Mage, the fake tusk. တက်ရှော့ပြန် Himself. Ooh, mid lane. That's a kill onto Celery straight off the bat. Crystal is now getting on top of Boxy, trying to kill him off as well. တွေ့လိုက်ကြည့် Nisha သေး comes ဦး over မ from the side ယ် of တွေ့လိုက် Spin, ကြည့် scoops up သေးဦးမယ် Boxy. တွေ့လိုက်ကြ Nisha ည့် can't သေး really ဦး stand မယ် his ground တွေ့လိုက်ကြည့် versus ငါ့ကိုတေးပြကို Chrysalis. ကြိုးစား Dragon နေ Knight is very scary indeed. တက်စကား Damage ကန်ရမရှိလားလား Tofu. He's out ဒီ of မှာ the တယ်ပဲ reach, ကေ he's ဟာ out of 18 life ကောင်နဲ့ instead. တကယ်ရင်းတွေကေရနာတော့ရှော့ရှိသွားပြီတကယ်ရင်းတွေ Off MOUZ. So a ဒီ little လား73မိနစ်မှာ18ကောင်ဖြစ်နေတာလေရှော့ရှိရအပြင်မှာဒီကောင်လေးက16တောက်ချောက်ချမဲ့အမြင်အရေးအောင်မြင်နေရတယ် Looking for the Frost Mage. We'll get that တောက် kill. ချောက်ချမဲ့ရေးအောင်မြင်နေရတောက်လျှောက်တွေချမဲ့ရေးအောင်မြင်နေရ Yeah, and itemization wise as well. So you do see Nisha. He has fifth to တိုး run ပြီး it တော့ down. run ယူမှာကြောက်တဲ့ run လူမှာကြောက်တဲ့အတွက်ကြောင့် fifth တိုးလို့မရအောင်ဒီဘက်ဘေးလေးထွက်ရက်နေတယ် He's just thinking about going for solo crest. ငါ run မြလည်းဘာမှမပြုမင်း run မြစုံမှာပြင်စုံမှာအဲ့တော့ငါမင်း run မပေးဘူးဆိုဒီဘက်ကိုထွက်ပြီးမတက်ရက် Go solo crest. Nice, Normally, me it's went what, the Greaves or micro like လေးတွေ just- ပေါ့နော်အသေးသေး micro လေးတွေ Just casual auras to throw into the mix. Eventually, သူ like, ကမတက်ရက်နေတာ run ပေါ်တဲ့နားမှာ fifth တိုးစီက rain လေးမြင်ဟိုက fifth တိုး fifth တိုးပြီး run ယူသွားမှာပေါ်ခဲ့ရင် we ပေါ့ are going to fight you. ဒါမဲ့မေဝင်းရက်နေတဲ့နေရာလေးက run ပေါ်လာရင်တော့မှ fifth တိုးပြီးယူလို့မရတဲ့နေရာလေးမှာတော့ရက်ပြီးလိုက်ဒီဘက်လေးကက်ဟိုဘက်ကိုဆက်မကက် run မယူပေါ့ကွာသိရမလား သူက deny လုံးမအောင် တကယ် run ပေါ်ခဲ့ရင်သူက deny လုံးမှာ Again, I think so, and now he's changed it. All right, cool. Because I was like, I'm talking about it's like this is really strange of a build. Like they are really playing into ဟိုလူနာကိုတက်ချင် specific နေတာလူနာကိုတက်ချင် moment နေတာ rather than the entire game, and he does change now. He goes looks for the pipe, but yeah, if he did complete that, I would have. It's like one fight, and you might just feel like you're not scaling anymore type of moment. So, okay, Ace has put That's the pointed out fear by of all liquid Swift fans to there the as side. well. Yeah. Yeah, there is a Pavise on the Marana already. So Yeah. shout out yeah. Tofu for saving that. It's like, So no, miss we from don't that need to. Yeah. And again, I saw the one on Morana as well. It's like double. So all right, cleared that one up. So up in the high ground, and Boxy's- mid one immediately seeing Boxy here, just popping the dust and trying to bring down Link Hottle. That's good damage coming out from him. They will get that kill, but he's also taken heavy hits from Nisha and has to back himself away. But mid one's not going to die. He does get safety. Yamish getting some revenge on Ace here. Doesn't quite have the damage with Chrysalis and Celery coming through. They'll take down the Darkseer. Again, Liquid put their noses down the middle lane. ဒီ giving it တော့ all ရှောက် sniff. တက်တာဟေးတောက်ရှောက်တက်နေတာ Corner support lying dead. And now the pressure coming out from MOUZ into this middle tower. ကဲဒီတိုင်းမယ်တော့ထုံးစံတိုင်းပဲရောက်တော့မယ်နော်တခါရတော့မယ်နောက်16ထဲမှာတခါရ They make this move. They go အဲ့ very ဒီကု deep. ဘက place ဒီကုဘက forward, ဆိုရင် but mouse then ဘက်ကတစ်ဖက်သက်တက်တာတွေမြင်ရပါသေးလို့သူတော kind င်း of တော့ stand တစ်ဖက်သက် idle for a objective တွေ second. လောက် And, like their fight construct is not built around keep like getting jump first, right? Like they need the Ember to be spamming spells. Of course, Darkseer once he has an aura to his name, he can frontline a bit as well. But like, it needs to be Ember or Darkseer up front. And unfortunately for Liquid, Boxy has been found a couple of times at the start of these engagements. MOUZ are doing a very good job at identifying Keeper Light being a Yeah, key totally, target they to do kill that. early on. And else they get the mid tower. The Spirit Vessel Cinderbrew combo. It is very spooky. And now တ DK ခါရ has to ပြီ blink ဒီ dagger. ကေအနေနဲ့ So any miss ထုံးတာ position ဒီတိုင်းပဲ heroes မယ် in နော်ဒီ Liquid ကောင် will တက်က continue MLM to get မဆွမ်းပါနဲ့ Pushened? power trap Pushened. Yes. I just had a ပြီးရင် BJB dreadless ဒါဒီ punished. ကောင်သွားနေရ that's ရို what က် I တယ် like to say. I It's a see. brand new word I've created. Pushened. No idea what the Smoke meaning of up. it will be. It's push and punished. There we go. That's what it is. Pushed and punished. I know some people that are into that. Smoke up from the Dire side here as MOUZ head to the top side to get these pesky Liquid heroes off their side of the map. That has been pretty much ဒီကောင် their လည်းပြ game ရောင်း so ဆက်တာ far. ပဲကောင် Crimson ကတွေပဲဆက်မှထင်တယ်ပြရောင်းဆက်တာပဲနော် Blue Master လည်း These are four ဒီကောင် Blue Liquid Master လည်း heroes ပြရောင်းဆက်တာ so far in the ကဲ Dexy က search မရှိတော့ဘူးတဲ့ raindrops, I guess, is Got a the, more polite metaphor to use. Sure. But Ace is going to lose his life once again here. And MOUZ have just been really successful with connecting on these aggressively positioned heroes on the side of Liquid. Liquid don't really have Crimson ကဟုတ်သားပဲ Harry's usually still item ဆက် farming ထားတဲ့ up. Razor This is ဆက် what ပေး it's မှာ all ပေါ့ about, အာ right? ထုံးတယ် Making Russian sure ပဲဟာ Nikkei တယောက်တည်း trying Russian to တန်းယူ make တာ sure ပဲ that Nikkei is going to be the most farmed hero in the game. တယောက်တည်း His damn Russian timing, ယူတာပဲ giving ဒီ space ကတော့ဒီ to ကောင်တွေ put ဒီ pressure Russian on. မပေးဘူးဟို The Liquid pressure လာ has ချ been ကျင် on. တယ် He is top of net worth, so ဟုတ် far တယ်လာချ tick, ကျင် tick, တယ် tick. However, are they giving away a bit too much for MOUZ? That is the Again, question. the concern for Luna is though, like your item, like this net worth. I'm gonna say, wait, hold on 1 second, Boxy. He's trying to go for a little bit of a contest. Miranda's in the area too. They are delaying the Roshan. This is good.
is very good. ဒီကတော့မလွယ်တော့ Mouse got if Mouse got a ဒီ free ကတော့မ dust လွယ်တော့ kill, သူကနိုင်ရင်လည်းတည်တာဆို free ရှုံးရင်လည်း Roshan, တည်တာတယ်ကွာ then ရိုရှင်ယူ 20 တာတွေက kills စ is probably on the cards ဟိုကောင်တွေကဒီကလာကြည့်တယ် really လို့ are ကတော့ just ဖြစ်သွားတယ် all the timings for a successful Yeah, not game smoke on alright. Mouse. They smoke up. They have to split. They don't have blink on the tusk, but the blink on the DK. They find the Good Ember. stun, good damage, good follow-up. Kill on Tanisha is successful, and that will just scatter the liquid Yeah, heroes we- into the wind. They are out of there. အရင်မကရိုရှင်ကိုယူမှာ Forget about that one. The Ace is still hanging around the neighborhood. Boxy's gonna go in with a few illuminates here. He has the wall, like 2-point vacuum and wall. ဟော Like, ဖြဲ he ကြ can ပဲ just ကြာ annoy people. Arrow, တယ် Crystal ဟို is က dodging ဖြဲကြ the ပဲကြာ blink. Look at mid one. Let's see He Ace. is being the broom right now. And he's found something. Sweeping away Ace. Saying, get away from our pit. This is our Roshan. Stop it. Stop poking. Stop prodding. No one's stealing his Aegis, and I think they might be right. Crystal's getting it low. Tofu. မြဝင်ကောင်းသွားပြီ he's ကွာ running အဲ့ဒါ in, ကြီး but မြ the ဝင်စောက်ရ arrow's မ်းကောင်း gonna သွား be ပြီ too late to give him Dragon vision Tail Snowball now. He will pay with his short life. တခါရဲမြဝင်ကွာကောင်းလိုက်တာအဲ့ movement အဲ့ play ကြီးကတယောက်တည်းလိုက်ကြောင်းတာဟမ် It's the delaying. regeneration bank Guardian Griff နဲ့တယောက်တည်းလိုက်ကြောင်းတာ fly Roshan ဟိုကောင်နေအဲ့ဒါ Roshan ကိုဝင်ပြီးတော့ကြောင်းတော့လို့ဖို့လုပ်နေတာ Roshan မရတော့ဘူး But ultimately, they give up another kill. They give up ကောင်း the လိုက်တာ Aegis. မြဝင်ရဲ့ It's looking စော like ပေါက်တွေက Tormentor is going to be uncontestable for Liquid as well. And pre-Roshan, I was going to talk about how Luna, her net worth ကွာပါကွာ is quite deceptive, right? Like, even though she has 1100 net worth to her name, အထုံးတဲ့တိုင်းမှာဒီ agent တွေဒီကောင်တွေ BKB fan ပဲပြီးသွားရင်ပေါ်လန်တာဝါလေးယူဖို့ကြိုးစားမယ်ဗောနော်လူနာကတော့ number 1 fan ပဲလူနာကတော့ AC ပဲ fan တော့ fan နေတော့မယ်တိုးပြီးတော့ညာလည်းပဲသူပြစ်ဖို့အတွက် damage လူတယ်အဲ့ damage တွေသူမနေထည့်နေရတဲ့အချိန်မှာ Razor သူ့စီကနေလွယ်နေတကူ damage တွေစုပ်လိုက်မယ်အဲ့တော့ဒါကို cover လုပ်ဖို့အတွက်သူ hurricane ပိုက်စောသည်သူကသူစက်မှရမယ် so that is going to be... already တော့ကျွန်တော် status link ဒီ cannot be dispel ပါဖြတ်လို့မရဘူးနော်ရှိတဲ့ distance ကိုဝေးတော့အောင်လုပ်လို့ပဲရတယ်အဲ့လိုလုပ်ချင်းအပြင်ပဲကျိုးကပြတ်မှာဒီ link ဒီဟိုဟာတွေ load out တွေပိုင်းနဲ့ကာပေးလို့မရဘူး the Manta, guess နော် what? link နဲ့တော့ check ကာလို့ရမယ် link ဒါပေမဲ့အဲ့ link ကလည်းမသိရဘူးလေဟိုကောင်တစ်ခုခုဆက်လာပြီးတော့ link တစ်ခုနဲ့ဖြတ်လိုက်ရင်တိုင်းပတ်သွားမှာ Still, it's so much more time is needed for Mickey to be ready. And again, of course, Split on. yeah, again. တောက်ချောင်း mouse က I feel တာ like တော့ every ကွာ time we အဲ့ဒါ talk, ဆိုလေ it's a random boxy death here or there. It's fine. It's an unfortunate reality of this series. Reality. Smoke up though. Chrysalis with the blink dagger. 5 seconds. He's looking. ခရစ်စကရသွားပြီ Ace. He sees his Razor chasing him. He knows that But probably what am I is gets chasing that? him, but needs Nice. absolutely, like, တယောက်သက် tower တစ်လုံးယူဒါ mouse ပဲနော် just တစ်လုံးက playing mouse ရဲ့ down game play ပဲ good right now. တယောက်သက်တဲ့ tower ယူတယောက်သက် tower ယူဒါပဲဒီကောင်တွေ objective လုံးမယ်ဆိုတဲ့အချိန်မှာဒီကောင်တွေကပေါင်းပြီးတော့ object တောက်ရောက်လိုက်လို့တာ I just don't You see wanna a be way on our that light you, genie, in 5 on 5 right now. How does Liquid ပြေးတာ actually ပြေး want တာ to go near ပြေးတာ mouse? မတက်ဘူးမောင်းမောင်းတာမပြေးတာ27မိနစ် power run ယူမယ် On the Brew အဲ့တော့ဒီမှာ Master, western run ယူမယ်အပေါ်က DK is about to get a Emma စောင်းနေ BKB. Emma Razor ပြန်ထိန်းနေ Blink just completed on လူမယ် Tusk. ဗောနော်မ Emma နဲ့ You Razor got နဲ့ a glimmer on the snapfire going ပြေးရတာပဲ right as မေ well. ဝမ်းရဲ့ Yeah, salary ရဲ့ 15 ကျွန်တော် minutes mouse ကပဲ time western still. run နှစ်ခုလုံးရတယ် Every single နိုင် game တော့ mouse က Ultra နိုင်မှု Max, there's at least နိုင်မယ်နဲ့ two တူတယ် auras around 20 အဲ့နာ minutes. တော့တော်တော်ဆူတောင်းကြမ်းမှရတော့မယ်ဒါကြောင့်ဆူ Bruno တောင်းမယ်ဗျာ doesn't have split. ရဲနာသွားပြီပဲလေ Okay, here comes the eclipse. There's Đó là good Brewmaster damage nhắm coming nhau out rồi, onto the sorry. Brewmaster. Ủa, cái He Eclipse should bà be tôi dead đâm here, lại. and he will be. Mickey gets အဲ့လိုတည်လို့မရအောင်တိုင်မင်း hero ဆော့တဲ့ကောင်တွေအဲ့လိုတယောက်တည်တယောက်တည်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါ quite လူစုလို့မရပြဿ substantially နာဖြစ်လိမ့်မယ် versus the DK. Okay. Anything to break the game, anything to just get an extra item onto this Luna, and this game will look possible. Oh, okay. Mickey has identified the need for damage. He's not completing the pike. After that kill, it's now the butterfly. He wants to get that point in which he can stand his ground. Of course, butterfly, Daedalus, satanic, like any of these items, that will put him, front and center. And I don't think that's like a, oh, actually, I've changed my Wanna mind smoke that, on Jamie? what item's best for this game. I think that kill Wanna has pushed smoke me that, far Jamie? enough ahead Do where my I ducks can here look to doing it, be Jamie? the raid boss again. I can look to be the aggressor, the killer, the focal point of my draft, which I'm is excited about more it. like ငါထင် I'm ပါတ gonna ယ် have to play around the edges and ဟို look လက် for ကြီး snipes. သူ့နောက်ကလူမ If he စောင့် finds a way, does get သူ့နောက်ကလူ something မ out မီ this မ time, မီ and သေးဘူးသူ Oh, စောင့် every ရ time တယ် Ace lives up here, it's huge. Okay. သူ့နောက်ကလူတွေမမီတာတိလှည့်ကြည့်ရင်တိတိရအောင်ငါ Why- ထင်တယ်လို့ why? ဖြစ်တော့မယ် Why do Liquid hate me? Oh, God. They did it in the draft. They do it in the game. No, it's like he gets killed, he's happy. He sees Ace nearly die, he's scared. It's like very reactionary. He's a very emotional man. ကျွန်တော်ထင်တယ်မမရဲ့ Razor ဓာတ်ကတော့လိုလိမ့်မယ်ဒီလား Razor လေ Okay, ဓာ one တ်က wrong BKB item. လိုလိမ့်မယ်သူ It will just
lose this game for Liquid. ဒီကောင်ရမ်းများ He ပါပြီ sees the link being used onto Nisha and sees there's a huge opportunity for him, and he's absolutely correct because no one else is nearby. Mid one's အဲ့လိုရေးသေးတာကြီးတော့ပြောစရာမကောင်း mouse ကဘာကြီးလုံးလာလဲ blue mouse တက Razor တကဖြစ်သွားပြီဘာဟုတ်တာမလဲကြီး I mean, it's not a huge gold swing. It's not some massive change of momentum, but at the same time, it kind of is. It's the vibe shift, all right? You start killing these heroes on Liquid, you get the confidence among the troops. You know, you feel it. The communication, it steps up. You know, Liquid, they're smoked up. They see Boom again, it's deja vu. He has split this time around. Arrow does connect though. And a team. But Chrysalis is behind him. Oh boy, here comes the Cavalry. We're having a huge fight here as Mickey just jumps into the mix, just pops a Luna up, it gets in their faces, he's doing so much work. Down goes the DK's first life. The Brewmaster inside of his Brewlings is not really being threatened much. They're going to throw up the Luna and try to deal with Nisha instead. Cookie does connect, the punch is going to be there. Snowball as well, Nisha is down. Tofu needs to leave. The Don't Leave Away will be successful as Mickey heads to the tree line, wants nothing to do with this one. They've used their spells, they've blown everything they've got. It didn't come out on top. ကြီးများလိုက်တာကြီးများလိုက်တာ I mean, it is a buyback from the Tusk. It was an Aegis on Chrysalis. They kind of showed that they can do damage. The Luna can get into the middle of these fights and be a huge problem for MOUZ. But ultimately, there were just too many resources available for MOUZ there. Yeah, but that's also, I think, Liquid being very grateful, right? Mid one's positioning to gift away a free kill on a Razor who has been instrumental in MOUZ's aggression, right? Having the double or the Greaves, the Crimson, if he's ever away from his team, you need to kill that guy very quickly, right? But if he's with his team, probably no one's going to be dying anymore, right? So Liquid, they get the one pick off, they turn it into more. They do die, right, as a result of it. Of course, taking the Aegis, everything you just mentioned, but I think for Liquid, they need to be careful, right? If they try and do that type of move again, if they haven't picked off the Razor, it is going to be a very, very different outcome. As they smoked up with the Ember Keeper Light. They are going to get Celery. The only hero nearby is Chrysalis, and he's not going to risk his life for salaries. He is dead. ကောင်လေးများလိုက်တာ Correct. But 1,500 gold away from a pipe, so more auras on the horizon. Do you like them all? ကြီးအနာကတော့ကြွပါပြီ ကြီးအနာ Some က time တော့ to ကြွ go, ပါ heading ပြီ towards the Crimson next as well, so Ace would be the aura guy. They're trying to wrap around the mid one. He was killed in this position before. His team aren't really in the area. It's only a Tusk snowball save. Root him! Root him! Ah, off the mark. Never mind. Next one. Oh, no, never mind. He's dead. Okay, unlucky. Mickey's in though. Good damage onto Yamich. Yamich gonna die back here. Mid one's gonna be that next target, and Ace is just sitting on top of him at the moment. Shivas. The wall comes down. Boom pops the split though. Gets on top of Ace, and Ace just gets destroyed. And once again, Luna sent up into the air, and everybody's getting ready. MOUZ, they want to get this kill here. Nisha's waiting in the wings. What can he do? Well, Blinking doesn't one. do a whole lot actually. A nice 4-stuff up to the high ground, but again thrown into the air for a second time around as they deal with Bo3. Now get back onto Mickey. Mickey, his life is running out. Turns around, tries to get off the damage, but it's not going to do enough. Even with Nisha helping out, it's an ultra kill for Chrysalis here as they take down everybody. And a pigeon for Celery on the sidelines as well. PD picked up from Nisha there. ကြီးတွေကများကုန်ပြီ mouse ကတော့နိုင်ဖို့ chance ကရှိပါတယ်များပါတယ်ဒါပေမဲ့ကြီးတွေရမ်းများကုန် Liquid, it felt like maybe there was a moment where MOUZ just တက် didn't မယ် have mouse က to- စိတ်တော့မပြတ်စေအောင်တက်တော့တက်မှာ He တော့ကြောက် understands the time it takes for his team to get there. He keeps kind of like offering himself up, disengaging slightly, and then yeah, DK, he was farming the triangle. Slowly started moving down. When the jump started, ဒီမှာ instantly ကောင်းပါ there, blinks ရိုချန် in လည်းထွက်တော့မှာ from တော့မ the, တက်ပါနဲ့ဟုတ်ပါတယ် kind of သူ like စ the ပယ်လည်း watch မရှိဘူး area. And Liquid, they just cannot fight this Dragon Knight at all. Whenever he appears, they have to ကျွန်တော်လာ run အန် away. နာက40ခွန် Absolutely. 40ခွန်ဆိုတော့အခုပဲ30နဲ့မှ5ဖြစ် Getting to သွား the ပြီ point where 12ကောင် BKB might require for the Luna. I General. don't know what. 12ကောင်ဆိုတော့ mouse ကတစ်ဖက်သက်ကြီး She's 12 being ကောင်လုံး thrown တက်နေ into အောင် the မ air လို့ every 2 seconds. She can't get off her damage. This farm, it's not being put to use. ဒီ This was the concern of the ဒီကွက်ကကြီးခေါ်ပါသေးပဲသူတော့ It's ဒါပေမဲ့ဒါကြီးကဗျာ hero. qualifying လေဗျာ qualifier I နောက် still ဆုံး look ပွဲ at ကြီး inventory. final လို့ and စော I'm င့်နေ like, ပွဲ yep, she's in farm mode, boys. You know, we're ကေဝ45လောက် we're မှ hitting ဖြစ် the နိုင်တာ jungle. သိဖြစ်နိုင်တာပေါ့ဗျာ There will မြား be သိဖြစ် one နိုင်တာ fight ပေါ့ကျွန် where တော် she 40ခွန် presents အနာ herself, ကျွန်တော် but လစ်သွားပြီ You want the BKB, you want the butterfly, you want အော်ထပ်မသေးပါနဲ့တော့အဲ့လိုကြီးတွေတာဝါပဲလုပ်ပါတော့ကို outside ကြီးရဲ့ of crafting like the အဲ့တရားတို့ perfect တက်လိုက် engagement. တရားတို့တက်လိုက် Again, Liquid can တရားတို့ do တက်လိုက် that ပြီးရင် Roshan စောင်းလိုက် in very specific အဲ့လိုကျွန်တော် scenarios. တက် They သိ are န်း one ကွာ of the few ကြာလို့ teams that one way makes အန် it ပြ in the field အာ Crystal က Dallas ပါပြီးသွားပြီ You are အဲ့ really မိုက်တယ် hoping နော် for Crystal က Malcolm Dallas ပါ to ပြီးသွားပြီအေးပေါ့ kind of throw လေကြီး themselves တယ် into Crystal က positions Dallas ပြီးသွားပြီ close ဟုတ်ပြီ to ဟုတ်ပြီ BKBs and ဟုတ်နော် damage ပို့ထွက်ပြီ Roshan ကနားနေကြရင်ပေါ်မယ်
လေးနေပကြောင်းလေးနေ fister BKB. ပေါ်မှာတော့ Emma နဲ့ keeper တို့လို့သူလုံးနေတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာလည်း Razor easy ထိုင်ထိနေတယ် BKB ပြီးသွားပြီ Razor လည်း Dragon Knight. Phew, just big ticket items getting completed for MOUZ. Again, to remind you guys, if you are just tuning in, the winner of this game qualifies to ESL 1 Birmingham. The loser will be eliminated. No more chances to get there. Nope, we are on the final day. There are no second chances anymore. Unless We you really generate get higher visa than Jarrah. problems, Only Poland don't could know, also don't be a know, way yeah. in, but competitively, there is no way in. Or individually, you could stand in for somebody, perhaps. Also That's true, also another yeah. way you could attend the event. That's another second chance. Sure, these ဘူး players. မာစာကိုတိုင်းထိုင်ဆောင်ရတော့မလိုပါဘူးကွာမင်းတို့ကလည်းဘူးမာစာတော့သွားဖမ်းမအောင် Emma BKB ကိုတွေနဲ့ကြတော့ Emma အကြောင်းပြောက်သွားပြီဒီလား Primary Split ကကြတော့သူဘာလုပ်လို့မရဘူးဟော Razor BKB DKBKB ဆိုတော့ဒီ Emma မစ်ကနည်းနည်းကြောင်ပြောက်နေဆိုတော့ skirmishes are becoming an option. Support It's, you ain't really no just other a case kid. of 100 to 0, your first target. And Boom is the best possible guy they can find. He's so hard to kill though. He's got a Lotus on himself. You need so much damage. and no Boom one bite just wa bi doesn't wa. deliver that yet. Salary ကစနပိုင်းကပိုက်နေ Okay, she hits hard, but not 100 to 0 Brewmaster inside the length of the... Well, inside the length of what? ဒီ duration file လေး9 ages လေးကောက် lane တုံး အပေါ်တက်နောက်တစ် fight နဲ့ပဲ10 fight 2 fight နဲ့ပွဲပြီးသွားရင်တော့ငါမျှော်လင့်ချက်ရှိသေးတယ်နော်10 fight 2 fight That's နဲ့ the problem. These brew splits are almost guaranteed, which means Tofu is going to try to force himself away and try and get the lead, but doesn't even. Russian 50 ကနေပေါ်ပြီ Russian ယူလိုက် Russian ယူလိုက် Russian မပြီးလောက်နဲ့တူတယ်ပြီးလောက်လား Russian ပေါ်ပြီ Russian ပေါ်ပြီတန်းပြီးကွက်တီပဲစက္ကန့်30ပြတ်တယ်အဲ့ဒါပြတ်တယ်တက်တင်းနေတာပြတ်တယ်အာဒါမျိုးကြာသွားပြီကွာပကြီးရော Time ကြီး to မှာ get a kill onto Boxy. Both support. ပြတ်သေးလားတက်တင်းပြတ်သေးလား Picked off around the map. ပြတ်လောက်သေးတယ်ယူကွာ The pit is open. အော်ဆရာကြီးတို့ကပြတ်လောက်ပါသေးတယ်ဆိုစုကစီကမယူဘာကြီးလုံးနေမသိဘူး Razor လာလုံးရင်ပြတ်တဲ့ဟာ Continue to skip the map. Continue to hide from your problems, pretty much. How long can they do that for? How long before those problems are knocking on your front door? About a minute and 3 seconds. Okay. See it 31 minutes and 10 seconds then. If MOUZ are on the high ground, might even be quicker than that. Let's see. Chrysalis, he's heading to the top lane. Does have to wait for Dragon Form at the very least, so we'll TP back. Take a bit of the breather. Get a kill onto Nisha. Casual things. See them, That's a pretty major kill. That Nisha doesn't usually get caught out like this, but Yamich on the case. တက်မယ်အမသေးတက်မယ်ကဲဂိမ်းတူ run ပြီးမှုလေးနည်းနည်းပြန်ထည့်လိုက်မယ်အမသေးတက်မယ်သားတို့ Phoenicia to ဟီရိုမတက်ဘူးနော်တာဝါပဲတာဝါပြန်မပေါက်ဘူးဟီရိုကပြန်ထွက်တယ် And this will be the high ရှောင်းနေရှောင်းအိုးဘီဘန်နာကွက်တီပဲကွာ Up in 10 seconds. အဲ့တော့တလန်းတော့ easy ရမယ်နဲ့တူတယ် Plonked on down here. fortification ကာရတယ်ဒါပေမဲ့ fortification ကာလည်းကာဗရာပဲ Solar Arrow bind. thrown. ဟောရောမြားနဲ့ပြင်တော့တခါလေးတည်တယ်ဟာ Nikkei really can't step up here without this BKB. It's super scary. I say that though, does go for the banner and now gets jumped on immediately. Link's going to be there. Stun's going to come out from Chrysalis as well. Mickey, he's down to half health. 4-star's going to be there to try and get him out. He does get to safety. Ace going to sacrifice the Satyr. Split used. Wall used. And I think that's what they wanted. I think that's what they were trying to fish for. You get that split used and suddenly a flight can actually happen. They will send the Luna up into the air for good measure. Just as a reminder. You can see Nisha. He's looking forward. He's playing up. He's hunting. fight ထဲနဲ့တော့ဝယ်မပြီးနိုင်ဘူးဗျသွားတော့သွားလောက်ပြီဗျဒီလား Signs of life for Liquid, right? Getting the fight double ထဲ aura နဲ့ on တော့ Luna, ဝယ်မပြီး and also နိုင်ပါ playing at ချစ် your တို့ high ground. ရေ MOUZ didn't really want to throw in more damage into the high ground, right? Like extending the fight from the tier 3 deeper towards the tier 4. It လူ would နာ have တော့ been strong နေပြီ a ပါ potential disaster. ခုနကဆိုတေသွားအောင်လူနာ death စီရပြီးတဲ့ buff တွေနဲ့မသေးဘူးမ For တီးရ Liquid, that is like after that Leonardo fight, was strong in in. their mindset, it's like that's what we need to do. We need to keep the waves pushed, force MOUZ to play on one wave at our tier 3, and then play for the kiting. Utilize the multiple 4-stars that they have, the auras, the wall at the high ground, like create like choke points. ရောကစိတ် and နဲ့ try တော့ and ပါ invite လာ MOUZ into them. You know, အငိမ့်နေ setting အောင် the ထိမ့်ပေး trap. ထားနိုင်ရပြီကွာလူနာကိုငိမ့်နေအောင်ထိမ့်ပေးထားနိုင်ပြီးတော့ stress လေးရအောင်ဆုပ်လိုက်အဲ့ stress လေးရအောင်ဆုပ်လိုက်လူနာပြစ်တာပြင်းနေ damage မထွက်ဘာမှမဖြစ်ဘူး Fantastic. Wow. it's- ဒူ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  I know. Lincoln's going to be the next pickup for Luna here. So
I kind of like that. BKB's nice, but Lincoln just has that longevity and the kind of fights they want to play. Nisha gonna have to eventually remnant away. Celery is waiting. Is anybody else nearby? No, not really. So Nisha will get out. Yeah, Spadeပြန်ပြေးပြီ Yeah, Lincoln's Spade versus ပြန်ပြေးပြီလား BKB, ဆရာသ the မား way they're playing is I'm they just want to don't go in, know. they want to bait the dragon form, they want to ဆ bait ရာသ the မား smoke. I'm just don't သုံးတာတယ် They just want to bait these spells. They don't really care about wall as a team fighting spell for Wow, themselves. So Brewmaster they have to Azor trade Cross it, ne. and they're totally fine to do so. Look for the re-engage later on. Therefore, အဲ့နဲ့ AJ က BKB expire seems ဖြစ်တော့မှာဆရာကြီးတွေက make it လိမ့်နေရတယ် in terms of like အနေများလိုက်တာဒီချိန်မှာတယောက်တင်ဒီချိန်မှာတယောက်တင်မင်းတို့ဟိုဖြစ်ပြီနော် I mean, he's changed the link into the BKB. I have a confession. He actually tapped it before you started talking about the switch. Like when you started talking, you'd already beat me. I just, yeah, because I wanted you to see the reveal. Hey, working with you. Don't worry, this is the last series of the qualifying, probably January. So 3 times in a ဒီ row. ဘယ်ပဲဆိုရင်တော့နိုင်လောက်သေး smoke တော့ခေါ်လာပြီ test ကဒါပေမဲ့ Aegis က expire ဖြစ်တော့မှာဒီ Aegis နဲ့ 10 fight ကိုအားကိုးပြီးဆိုင်မယ်ဆိုတာကြီးကဟို reliable ဖြစ်တော့အဲ့တော့ဒီ Aegis ကိုမေးထားလိုက်တော့ Dragonite Aegis ကိုမေးထားလိုက်ပြီးတော့ဒီကောင်တော့မန်တော့ကောက်တယ်ရှက်က Bruma သာရှက်ကပါတယ် that much. It's like I respect Because it. it does I'll is strong say it, drink they'll to think, but I won't damage be or like, drink yourself this elevating is the maximum power of item, you know, it's like, it's an a good option. garish Listen, I still stand by. I still think the Lincolns makes a lot of sense. All right, we got a shot on 2% mass Brewmaster. HP Yeah, liquid courage. Upgrade. Happy days. He's making people drink. The Birmingham hero. Yo, that's actually gonna be hype in the arena. Every time you see liquid courage, camera shot of crowd, pint gets raised. အဲ့လို date တယ်မှာလားအဲ့လို date တယ်တာဟာ Please drink responsibly, by the အဲ့ way. လိုတော့မရဘူးနဲ့တူတယ်မင်းတို့အဲ့လိုကြီးကတော့ရမ်းများလုံးနဲ့တူတယ် Here we go. 18 seconds left on the Aegis here, so this is essentially an Aegisless fight for MOUZ. 10 seconds time it will be. Nice vacuum. That's damage. Tofu tries to connect with the bound again, but doesn't quite connect as they try to throw everything onto Mickey, but Mickey is doing so much damage. Where have your Brewlings gone? They have vaporized. They are gone. Yamich might be losing his life. You got to be careful here, Nisha. He does have the remnant down, has to back himself away. They're just hugging this Luna. They were staying on top of Mickey. They know that Mickey is everything. The bind connects at last, but the punch up, the damage out. Luna, is she in trouble? Force away. 2 4 Once, twice. Get her up to that high ground and now look for the turnaround. Throws a 3 4 wave and forced away. တရားမှမသိပါဘူးချတယ်ဗျ They get the Luna to safety, but it was တရားမှမသိပါဘူးအဲ့လူနာတင်ပြီးနေပြီအဲ့လူနာမှာဘိုင်းဘက်လည်းမရှိဘူးသီလားလူနာတင်ပွဲပါအံ့နေကောင်တန်းရိုက်မှာ Seeing the path to victory. The first time around, you pushed MOUZ away from the base. The second time Niza around,ခဲ့ပြီ you မှာကွာ even threatened to kill them. လူနာတေကန်ကြီးလေအဲ့လူနာလေးသာတင်ပြီးနေ Every ပြီသီ time လား MOUZ gets closer to the base, damage ဖြစ်ဖြစ် disable ဖြစ်နောက်တစ်ခုလောက်လိုနေတာ right? And Liquid, disable ကအရန်ကယ်ရတာများနေတော့လူနာကို damage ထက် disable ထက်လို့မရဘူးပြင်ရတယ်အသေးအံ test ကောက်ပြန်ကယ်ထုတ်နေတာ test ကနည်းနည်း dead. The Razor won't be this like နှွဲရင် test က buff up anymore. It will just be you are သူ့အနေ going နဲ့သူ to disappear. လိုက်ဆောင်ရှောက်ကြမလို့ပဲ survive ဖြစ်တယ် As ဆိုရ long င် as they can keep Mickey alive, လူနာကို as long စန as ပိုင်း they က can keep disable ထည့်လိုက်ပြတ်တယ် force-starving him, keep putting him in this position, then Liquid can protect their base. But in open map play, အဲ့ဒီ ammo လေး it's ဒီ a အမ completely ပိုင်းပဲ different ကြီးနေ story. I think MOUZ still are going to be the victors of a fight there. You know, Tormentors, Roshans, this type of thing. MOUZ just they have the heroes to exploit. Razor တော့ disperser ပါပြီးတော့ Liquid can play in the base. If they can just hug their buildings, then or even hug the Luna, then there is a chance. Hold up. တေးပြီတေးပြီဒီကောင်သက်သက်မယ်အော်သားလေးရဲ့မကိစ္စမပေါ့ဘူး Give it a freebie. Yamich will die, and Liquid get to take a အကောင်တွေကမကြံတော့ပါဘူးဆိုနေမှာဆရာသမားကအဲ့လိုသွားလုပ်တယ် Lincoln Spear. We go crits on Mickey. Yeah, This guy, yeah. he's here to click some people. Screw these Of defensive course. items. I mean, that's the thing. Like, based on these previous fights, Mickey's putting the trust in his team. You know, like he's going, you keep me alive, I will try to win us the game. Because if he buys BKB, there's damage problems. If he buys Lincoln, there's လူနာ damage အိုင်တန်ပြည့်သွား problems. ကြီးက Again, who cares about the quick buy? Based on that last fight, you want to see the Daedalus. လူနာကအိုင်တန်ပြည့်သွားပြီလူနာအိုင်တန်ပြည့်သွားပြီဒီပွဲမှာ Yamish test ကပုံမှန် test ကလို့ကောင်းရင်ရဒီပွဲဒီ Yamish နည်းနည်း performance ကအောက်ရောက်နေ normal အောက်ရောက်နေအဲ့ဒါကြောင့်လည်း I mean, I'd like to see the တေးရ discussion များပြီးတော့မ carry လိုအပ် a ဘဲ bit, နဲ့ but the other facet on Luna, mouse က in သူ့ this တိုင် type မီ of ကြော် game, သွားတာ getting the damage reduction on your Mouse ကသူ့တိုင်မီ Luna, ကြော် again, သွားတာ this one's for the damage through Lucent Beam. ပုံမှန်ဒီကောင် Carries big damage happiness, but ဒီကောင် movement တွေက there's ပုံမှန် always ရ an န်ကောင်း argument တယ် where what happens if he Yeah, had I damage gonna reduction tell you why, through the but other yeah. facet? Would he be able to stand his ground a bit more? Could he actually take the ဟော fight? လာပြီကွာ I mean, So I that's a discussion expected for a this different game day. from
just from the Brewmaster, but I guess the other 2 cores being essentially ranged, it makes it a little bit. It's also Lucian not may sound like sustainable, Baro. I guess. so it's just really cool. Lucian may sound like Baro. Exactly Yeah, what Luna is. Luna's definitely got 2 very viable facets, which is always fun. I think any hero with 2 facets is much cooler. Ooh, some heroes have none, so that's also kind of cool. Yeah, true. Ooh, liquid. They're looking for the. Oh, not like Oh that. my goodness, that's a lot Anything of heroes else? on the cliff, but Oh, immediately gonna be punched a down by thing, Yamich. Yamich saves the day with a wonderful shard. Mickey kind of being baited into this one. Can he actually stand his ground though? Oh my god, okay. The Tusk is gone, but Luna also in a similar amount of trouble, has to back herself. ပုံစံနိုင်မယ်ရောကျွန်တော်တက်သွားပြန် What's happening? Nisha's going in and out, left and right, and dead. I'm Playing alright, around yeah. and he's gone. Okay, trying to be a little bit too active there. Nisha didn't have the remnant to get back to. Does ဒီမလေးရဲ့ Q ကပြားကစိုက်သွားတဲ့ fight ကြီးပဲ from this Ember Spirit. Roshan ပေါ်ပြီ Roshan လို့ What a cool start to a fight. Hey, Roshan, right? You but get a they bomb know, hero, wow. vacuum onto the high ဒါပေ ground. မဲ့တရားမှမရှိဘူးကွာဒီ Roshan fight နဲ့ပွဲပြီးသွားရင်ပြီးသွားပြီကွာနိုင်သေးတယ်ကွာ Death position. နော် And then ဒီ Roshan နဲ့တက်သွားပြီးတစ် fight ပဲပေါ်နေပိုင်ဘက်ဒီနည်းနည်းစီလိုတန်းတက်သွားပြန်တက်အောင် Prime Split တော့မရှိဘူးတန်းတက်လို့တော့မ Any ရ other ဘူး Tusk player, and I don't think they're getting everyone off that cliff. I think someone's being left to die, but Yamich, he's just unbelievable on Tusk, and he knows exactly these small interactions, these small mechanics, and gets them down, gets them safety. Crazy. very, very good. Mouse, they have the cheese, they have the Aegis. The mouse have the cheese. Yeah, they do. It's a They've happy been in mouse a right trap. Yep. Again, we're still so average. We're not upgrading that. တက်လိုက်ပါလားမတက်ဘူးလားတကယ် I ကြီး should ဘာ have လို့ said, I မ was လို့ like, you better save Mouse. အော်ဒီမီယောတော့တက်ဖို့စောင့်နေတာ It's on the bot wave. Yamich. Yeah. Quickly root them. Run. Full staff. Leap. Taunt. It's always this awkward moment when they get to the river where it's like, Sure. well, guess I'll go down ကဲ here. ကိုတော့ကိုလို့မရပြန်ဘူးခရီးတွေကဒီမှာပြန့် Here's a bit. Oop, no, Oop, Ace. stun out. This is not a You're kill you can going give to up. die. Ace, he doesn't have buyback, by the way, so if he dies here, then that's going to be a problem. Yeah, But I I don't remember think you they'll be able tell to you, save him. Mid one comes across.ဖြစ်သွားနိုင်သေးတယ် double နော် kill. Suddenly, 40 ခွန်ယူလာတာ two 40 heroes ခွန် dead. ဖြစ် Liquid. သွားနိုင်သေးတယ်ဖြစ်သွားနိုင်သေးတယ် Just to be clear, by the way, Oh, myဖြစ်သွားနိုင်သေးတယ်ဆို interaction ဘယ်ကိုလိုက်တက် sayingဖို့ကြိုးစား Bruno နေရလဲ wasn't ကွာ for any bias towards Liquid winning. I don't mind who wins. It's just I wanted to see one good fight between the two teams. You know, like I still think we will. do you I think like Mouse Uber might not alive. just get a cheeky Rex or two? I mean, there'll still be a fight Oh after, yeah, but we'll get a rack, but we'll get yeah. a fight. I mean, Mouse this just game's not over continuing. until they call Luna at least once. that is true. And the pickoff game from Mouse is what's going to give them that chance, and they are doing it so well. God, look at this chase here from mid one. He doesn't need the link. He doesn't need it. He's got the damage. He's got the disperser as well. I didn't want to talk about that, but at the moment there's too much going on right now. Kiss is even coming over, just trying to catch out Bo3, but Bo3, he's well practiced in DDR, so he's left, right, down, right, up, down, left, and Celery will not catch him. အဲ့ဒါတော့မရတော့ဟိုနဲ့ Teams ငါအောင် have ထပ်မှ moved ငါအောင် back, ထပ်မှ so ဆိုရင် Rex has fallen. ငါအောင်ထပ်မှဆိုရင်ဟိုကဖြစ်သွားပြီ They still have Aegis and Cheese. 48ကောင်ဖြစ်သွား Refresher shard on the Brewmaster. Ah, So all fucking three shit. cores are ready to go. There But indeed, and they the smoke do up on the back back off. lines from 48ကောင်ဖြစ်သွားပြီအဲ့ဒါ48ကငါဖြစ်တာဟုတ်ငါ40 not ခွန် something ကြီး they feel like they can chase. Yeah, it kind of just felt like a Split. အမဘယ်မှရှိသေးတယ်အမ throw လည်း out ဘယ်မှ smoke ထွက် and ဘူး go type moment, but yeah, Satanic on the Luna. Might not even need to get triple 4-staff in the next fight. She can just stand her ground. Again, depending on the static link, there's always that one. No buyback Mickey, no ဘယ် buyback. ဘက်တွေဟိုဘက်မှာအများကြီးပဲကွာ Also, to be fair to both I sides, bet you no hold on, buyback yeah, on you, Mickey either. They're playing for the moment. Again, when you're down like this, you Refresher need the shard, items. Yep. This whole concept of trying to force out the split is not really viable right now. And Ace, oh, he's been forced off to the side. He doesn't really have a way back into the base. Ace needs some help, and he will find it. Gets up to the high ground. Chrysalis getting low to Mickey. Mickey, you cannot mess They with can him turn right this. now. He's very, very scary. Hurricane Pike comes out to buy Mickey some space and gets some extra 3 hits off onto mid one. Mid one's getting low here. Forced to BKB off the Spirit Vessel to live this. These Brewlings are still in the middle of everything and still doing good damage and forcing back Liquid, preventing them from chasing forward for any more. Nisha surged in with the vessel. ရောက်မှမသိဘူးတင်ဘက်ကတက်စီကပြတ်သွားမှာဘယ်ဘက်တွေမရှိတဲ့ကောင်တွေရင်ပြတ်လိုက်ပြီးနေ Oh, They it's will just the chase back Mouse once again, though. It's just the repetition. If Liquid don't get picked up on the map, then they can hold their base forever. If they die on the map, then Mouse can take buildings, right? Yes. It's just the story of the game. And
I feel like Ace is he's one blink dagger away from crushing these fights, right? The disengage from his team, getting him to the high ground, he held his position, he saw like a 4 or 5 man vacuum, but because of how desperate this game has been, the need for the auras to help Luna, put Luna into this, killing position, he's not got it. But now he puts into his quick fire. Like if you rewatch that fight, Ace, all he's thinking about is, I wish I had blink. I wish I had blink. Why don't I have blink? I need blink. That would have been the moment. Luna biết là chó thôi. Mà chó main game mà đói. Just as soon as she presses Luna orbit and walks into the fight, it really. I know is he just saw like, when they do that. MOUZ ka. Oh, I know he just saw when bài đi còn nó là đói. Of course, Swift Blink will just ensure Mickey can correctly enter any fight he wants. Is that a replacement for the boots? Yeah, it will be treads out, Swift Blink in, and he'll. I mean, considering the amount, it feels like there's. bài đi mà chém này, ai đây này đi bài liquid bạc ngáo luôn, ai đây này vềပြီးတော့လာဆိုင်,ပြီးngáo luônတန်းတည်, ပြီးတစ်ခါကြီးခေါ်သွား, အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ရမယ်. ကြီးဒီဘက် MOUZ ကရောက်မှမသိနဲ့. အဲ့ဒါကျွန်တော်48ဖြစ်သွားမှာ. To help Mickey. လို့စဉ်းစားလို့ဆူတောင်းလဲတော့မသိတော့. Pushing their way against MOUZ. လို့ဆူတောင်းရမလဲတော့မသိတော့. Very few other teams have been able to survive this pressure from MOUZ. Once MOUZ get ahead, when they have these heroes, the Dragon Knights, the Brewmasters, they have just been unstoppable. Their high ground has been really, really disciplined. They don't tend to fall behind. They don't tend to throw these. But Liquid are holding out so well. I mean, already Commander would have made it this far, but to turn this one around, it's another monumental effort needed from them. One problem has now been thrown into the mix. DK has MKB. That is Luna, you are not tanky anymore. Your butterfly, it's had a good run, but I can now cut through you. As Tofu runs up to the triangle, gets the D ward, and runs back away. It's just such a cheeky D ward. It really is. Of course, he is using Tormentor being taken as the call to try and go for it. But back to the high ground, MOUZ failed to break the high ground outside of pickups on the map. They have not gone up and won a high ground fight as of yet. Okay, Mickey. Everything. He actually buys out. Okay, no, he sold his boots, so he has the money back again. Yeah. Blink dagger available for Mickey now, though. I'd like to think he would keep buyback now, right? With the Satanic, the Daedalus, like Swift Blink's cool, but a buyback is cooler. But winning the fight with Swift Blink is very cool, but not as cool. Liquid က camera ဘူးကဘာချမ်းရှိမလဲကျွန်တော်စကြည့် draft ကလေးကပြောလေအဲ့သူတို့ရဲ့ game ဟို Dexy ရဲ့ Luna ရဲ့ game ပြောင်းနေတာ Blazer ရဲ့ Brewmaster ရဲ့ game ကို Dexy ရဲ့ Luna ထည့်ထားတာ game ကပြောင်းနေတာ That's fine with that feels like it passes. Luna Sterling စုတ်တိုင်းပြစ်လို့မရ Dexy ကလည်းသူ့ရဲ့ဒီ search တင်ပြီးပြေးနေတာတွေပါညာတွေအကုန်လုံးကဟို display လို့ရတယ် label တင်လို့ရတယ်လေဒီလားအဲ့မှာသူတို့နောက်ကလိုက်ပိတ်ပြီးအဲ့လိုကောင်းတာအမိကန်သူများကောင်းတာထောက်တာမဟုတ်သူတို့ကောင်းတာမိလိုက်အမိကန်အဲ့တော့သူက game ကခက်ကုန်တာအဲ့တော့ကမ်းမဲ့ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ Luna Divine နဲ့အမှ Sterling အဆုံးမခံအောင်နေပြီး Divine နဲ့တခါတည်းအကုန်လုံးပြစ်ချလိုက်မှာပဲရတော့သူတို့မှာ force set တွေတော့အရင်အားကောင်းနေတယ် Sterling ကတော့ Luna ဒုက္ခမပေးသေးဘူးဒါပေမဲ့ဗဒယ်မှာလည်းမြင်လိုက်တိုင်းပဲ Luna ပြစ်လို့မှမရတာမသိုံတမဲ Artemis ပြေးနေရတာ46မိနစ်ပြည့်နေ Luna I mean, these are very kind of game-changing items, these two blinks. Two cores suddenly having the ability to just jump တခုချင်းစီထိုးရင်တော့ရတယ်နော်တခုချင်းစီထိုးရတဲ့သူတွေကတော့ရတယ် mouse winner လေးကတော့ရတယ်အဲ့ဒါကတော့ကြွအောင်ကိုက combo လေးပဲကြိတ်ထားတော့လွယ်ဘူး game round လိုပဲကိုကဖြစ်တာ They are winning this next fight. Also, Nisha just completed the Lincolns. So Darkseer. အေးဟုတ်ပြီကိုသုံးအောင်လုံးမှာဘာမှမရှိဘူးငါရဲ့ sequence email လေးဖြစ်လာတော့မယ် support နဲ့ကောင်တော့ဘာမှမရှိဘူးကိုသုံးအောင်လုံးဘာမှမရှိဘူး Sure if they get some kills, a streak on the DK. ကိုသုံးအောင်လုံးဘာမှမရှိဘူး If Liquid I support နဲ့ကောင်မှာ item ဝယ်လိုက်ကွာရှုပ်လို့ That is it. over. Yes. This is what it's coming down to here. ဟာ Razor လို့မတန် Razor လို့မတန်နော် Liquid. It's so scary. Mid one. Is that the target? It is not. Oh, the entirety of Liquid saw him there. And they hold back. ရင်ကုန်စိတ်လို့ရှားစရာအခိုက်တက်နေ ကိုလီကြီးကဘာလဲမေဝမ်ကဖန်တီးနေတာ Once they've made their choice, there is no backing out. Once they're in, မေဝမ်တော့တည်တော့မှာပဲမေဝမ် we're တော့ going to find out who's winning this game. နော် Linkin နော် Disperser Linkin ပြီးတော့တည်တော့မတည်ပါဘူး By the Luna vision, they try to back into the arrow. Doesn't quite work out. Boost travel 2 coming out from Boom to help him join the party. Nullification out onto Ace as he's going to get stunned up. Might be dead here. They need his spells. They need him alive. They need Ace to be able to get the turnaround here, but he's not going to be able to. ဘာမှမရှိတော့အောင်တည်ပါဘူး That is their team fight. အဲ့ကောင်နဲ့ဘာမှတည်နေကွာအဲ့ကောင်နဲ့တည်တယ်ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးချက်တည်
as mentioned, he's got the MKB. He can tear through Mickey with ease. Mickey is. ရိုက်လိုက်ပါလားကွာ GG ရိုက်လိုက်ပါလား GG ရိုက်လိုက်ပါလား GG ရိုက်လိုက်ပါ40ခွန်ရိုက်လိုက်ပါလားဘာမှလည်းမရှိရိုက်လိုက်ပါလား GG ရိုက်လိုက်ပါ please come on GG come on type GG come on type GG please GG congrats လေ bro ကိုသုံးအောင်လုံးဘာမှမရှိဘူးလေ bro ဟောကွာဘာမှတော့နေသေးတယ်ကွာစောက်ယူနာကန်ကွာစောက်ယူနာကန်ဘာမှတော့နေသေးတယ်ကွာ And it all comes from misinitiation. come on GG ရိုက်ပေးပါ please It doesn't work out. အဲ့တော့တာဝါရိုက်တော့ကွာ40ရောရှိ GG yes မတတ်နဲ့တော့ please မတတ်ပါနဲ့မတတ်ပါနဲ့လေးသားကတော့မတတ်ပါနဲ့မတတ်ပါနဲ့လို့ nice guys I told you guys ဗါလေငါ့ကိုယုံသမ်းပါငါ့ကိုယုံသမ်းပါအဲ့အောင်လေငါ့ကိုယုံလေးသားကတော့ကွက်တိနဲ့ထပ်ပြီးတယ်ကြိုက်လား The way that they played though, ကြိုက်လား it is just refreshing, right? It's aggressive, See? it's annoying, it's got layers of different like yeah, coaching prod. In one game, Chrysalis will be the star on a DK. ကြိုက်လား Another game, ကြိုက်လိုက်လို့မှန်သွားလိုက်အောင်ထပ်ပြီးကြိုက်လိုက်လို့ထပ်မှန်သွားလိုက်အောင်နှစ်ပွဲသွားလိုက်ကြိုက်လိုက် finding these No? entries and just being this. Just okay throwing ကွာ those 40ကတော့ okay ကွာစူတောင်းခုနကသူပြောရလဲကိုကဲလို့စူတောင်းနေဘာဖြစ်တယ်လို့ညာဖြစ်တယ်ဟဲ့အောင် liquid. စူတောင်းတက်ဖို့လိုတယ်နော်ကိုကောင်ဟိုလိုလိုဒီကောင်ဒီလိုလိုပြီးအဲ့ကောင်အဲ့လိုဖြစ်အဲ့ကောင်အဲ့လိုဖြစ်ပြီးဒီလိုလေးဖြစ်လိုက်ရင်ငါနိုင်သေးတယ်အဲ okay ကြိုက်လား For them, but again, MOUZ. Okay, well no? deserved. They စူတောင်းတော့ okay နော်စူတောင်းရင်ကြမ်းဖို့ပဲလိုတာ Two series which have gone. အိုက်ကိုသုံးကောင်ဘာမှမရှိရင်အိုက်ကိုသုံးကောင်ဘာမှမရှိဘူးအိုက်ကိုသုံးကောင်တင်ရပြီနော်တကယ်လဲရသွားတယ် okay ကွာ nice and they won game one in both. Woohoo! That's the worst thing. They were one game away from Manu. getting ESL on Birmingham twice. It wasn't as if they. Yeah. အာ it's မ not လေး as- လေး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  It's not as if they'd won Oh, game man, two, li- you li- li- know, guji, like, guji, ooh, guji. they're coming back into it. You know, like they entered the series, Ah. they win the first game. It's like yes. ဒီဘောင်းသက်လာကြီးကဘိုင်မကြီးထွက်လာသေးတာငါဟွာရင်တွေပါပန်းတွေတုံသွားတာပဲ Game three, MOUZ. တကောင်ကိုတကောင်သာဘိုင်မရှိရင်သိလားအဲ့ဒါဟိုကောင်နေ Heartbreak for Liquid, but for ဘိုင်ညာ MOUZ, တော့မဟုတ် so သိရမလားဘယ်ညာရဟီးရိုးနှစ်ကောင်ထွက်လာရင်ပြန်ပြီးတော့နောက်ဆုံးရင်ဆုတ်သွားမှာ with ဒါ their ပေမဲ့ကိုသုံးကောင်က strategy, တကောင်မှဘိုင်မထွက်မလာတဲ့ခါကျတော့ကောင်နေတိသွားတာဟာအအောင်နေဒီကောင်နေအောင်းရင်နာတာအအောင်နေချသွားပြီးသရုံးရိုက်လိုက်တယ်နောက်ဆုံးကျတော့ကောင်နေတိသွားတယ်အအောင်နေမထူးတဲ့စပိုးနှစ်ကောင်နဲ့ဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဘူးလေရိုက်လိုက်ပါတော့ကြီးပေးလိုက်တာ But တော်သေးတော့ကွာ MOUZ, they have an identity. They ချက် hold ဥပိ true တ to တူ it ကို no matter ကြည် what. ဘူးဟိုသူမနေ့ပြန်တော့တူသွားမှာသူငါ့ကိုပြတာတယ်မှာ They really. Why are. tattoo are you- They- why tattoo are they- you- they you- will Nga- nibble away at you and Nga say eh. that you are nothing. Di They ma, get into kaya your na games, yeji they da. get into your pantry. MOUZ are just all over the place. ကဲ okay အားလုံးစင်ပြေမယ်နဲ့တူပါတယ်နော် game 1တော့ကျွန်တော်ပြောတာမှားခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့ game 2 game 3နှစ်ပွဲလုံးပြန်မှန်တယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့အားလုံးစင်ပြေမှာပါနော်အဲ့တော့ exact style. ဒါကြည့်ပေးခဲ့ကြတဲ့ညီကိုတွေအားလုံးတယောက်ချင်းတယောက်ချင်းလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခဏနေနောက်15မိနစ်လောက်နေပြန်နိုင်ဝက်လောက်နေပြန်စမယ်နေကမာနဲ့နာပြီးပွဲကြရင်လည်းကျွန်တော်ပြန်တွေ့ကြပါအောင်မယ်နော်အဲ့ဒါလေးပြောရနေဒီလိုက်ဆွေးနွေးမှလာကြည့်ခဲ့ကြတယောက်ချင်းစီတိုင်း တယောက်ချင်းစီတိုင်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဘိုင်ဘိုင်ပါထမင်းလေးပါလေးစားရေလေးပါလေးချိုးနောက်ဖုန်းလေးပါလေးပြောတာချင်းပြောတာ9နိုင်ခွန်မှာပြန်တွေ့မယ်နော် Proving it again and again and again. And against a team as formidable as Liquid, you know, you've got to give them full credit. They're going to be terrifying coming into ESL 1 Birmingham.